Tere tulemast füüsika, keemia ja materjaliteaduse tutvustuspäevale hüpotees katse edu. Mina olen Ilmar ning ma olen tänaseks teie päevajuht. Ma usun, et nii osalejaid kui ka korraldusmeeskonda täna inspireerib see väge võhkond ning mõtted siin. Mul on ka hea meel näha nii palju osalejaid siin. Natukene statistikat. Mullu oli FKM või siis füüsika, keemia ja materjaliteaduse tutvustuspäeval osalejaid 26. Ning nendest 9 tulid FKM-i sügisel ka õppima. See tähendab, et kuna meie tänasele üritusele on registreerunud 73, siis ma ootan, et ma näen vähemalt 24 siinset osalejat sügisel FKM-is õppimas. Me küsisime ka nende 73 inimese erialaelistusi. Kui sa astuksid füüsika, keemia ja materjaliteaduse õppekavale, siis mis suuna sa valiksid? Küsimusele vastati järgnevalt. 18 inimest teadis raud kindlalt, et nad tahavad õppida füüsikat. 21 registreerunud olid veendunud, et nad valivad keemia. 10 osalejat tahtsid saada materjaliteadlasteks. Ja ülejäänud 24 inimest veel ei osanud öelda, millise suuna nad valiksid. Enne kui läheme edasi, käime ka paar etiketi punkti läbi või reeglit siis tänas osas. Osalejatele. Hoia mikrofon mute peal ning video väljas. Et osalejate tähelepanu läheks esinejatele. Kui on küsimus esinejatele või korraldusmeeskonnale, siis kirjuta see chati, maakeelises vestlusaknasse ja varsti sellele vastatakse. Et te näeksite esinejad paremini, siis oma kaamera vaates või gallery views seal Zoom appis, siis tehke parem klik, Macil tavaline klik ning vajutage show non-video participants. Hide non-video participants. Aga mis ma ikka muulan? Alustame päeva, eks ju? Et juba hommikul oleks piisavalt teadusmeelel, siis me vaatame ühiselt teadusbussi tervitust siinsetele osalejatele. Ma soovin meile kõigile vägevat ning inspiratsioonirikkast tutvustuspäeva. No, astuge edasi, oleme siin mõnda aega juba oodanud teid. Tere, minu nimi on Annabel. Ja mina olen Egert. Ja meie õpime mõlemat Tartu Ülikoolis materjaliteadust. Ning lisaks sellele oleme ka teadusbussis. Nii, aga väga tore tõdeda, et te olete kõik enasti meie FKME promopäevale kohale jõudnud. Ja mis on täna meie ülesanne, ongi see, et me juhatame selle päeva sisse. Ja selleks me teemegi ühe vahva tutvustuspäeva avavaugu. Ja järgnevad 10 minutit oletegi te nüüd meie kätes. Ja meie kätes sõna otseses mõttes selles toredas GoPros siin. Aga meie kätes olemise juures on sellised paar toredat asja, et me saame siin juttu rääkida ja teil ei ole mitte kuhugi põgeneda. Ja... Nii et ükskõik, mis udu juttu ma siin ka ei aja. Peate selle kõik lihtsalt ära kannatama. Aga olgu, hakkame pihta. Ma arvan, et esimese asjana võiks teha ühe sellise kiire toreda katse, mis sa arvad, Annabel. Minugi poolest oli piisavalt kiire. Liiga kiire isegi. Kas äkki saaks ühe korra veel ja natukene rahulikumalt? Hea küll, ma näitan ükskord veel, sest võib-olla teie jõudnud ka kõik tähele panna. Aga see kord natuke teises formaadis. Mul on siin kaks samasugust vatihunnikut. Nimelt see, mis mul käe peal oli, oli ka siis tegelikult vett. Ja mis ma nüüd teen, on see, et ma panen need vatihunnikud põlema. Ja vaatame, mis saab. Wow, tundub, et need vatihunnikud siiski vist päris samasugused ei olnud. Sest et esimene ikka veel põleb, kuid teisest ei ole enam haisugi. Või jah, natuke ikkagi on tunda. Aga mis ma siis tegelikult tegin või mille poolest see vatt erines, oli siis see, et seda vatti ma immutasin kahe tugeva happesegus. Ja selle käigus selle vatti struktuur muutus sedasi, et seal olevad OH-rühmad asendusid nitrorühmadega. Ehk siis seda vatti tegelikult kutsutaksegi nitrovatiks. Ehk siis nitrorühmad, nitrovatt ja see põleb väga-väga kiiresti, nagu te just nägite. Aga sellega, et see ühel pool, siis ma arvan, et liigume edasi ja me näitame teile, mis on meil teile järgmises kohas ettevalmistatud. Loodetavasti katsed. Okei,
kohe selline küsimus, et kas sina kuulasid raadiot enne? Ei, kindlasti mitte, aga kas me palun võiks selle välja lülitada? Jaa, kohe saaks, kohe. Nii, palju parem. Sobib. Tegelikult seda on ikka veel kuulda. Olg, tekitame täieliku vaikuse siin ruumis. Ma arvan küll, et nii on ikka palju parem. Ma tooda, et vaatajad nõustuvad. Nii, aga vastusena siis küsimusele, mida kõik küsivad on, mis ma siin teen, on... Ma tõmban selle kuklialuse vaakumisse, selle vaakumpumbaga siin. Nüüd kohe järgmine küsimus, miks ma seda teen, selle vastus on isegi veel lihtsam. Vaikus. Raadiot just kui ei ole enam kuulda. Aga mis must kunstiga siin siis tegemist on? Ei ole must kunsti siin, siin on ainult teadus. Ehk siis heli levimiseks on meil vaja mingit sellist keskkonda, kus heli saaks levida. Et meie ümber siin igal pool on õhk ja läbi õhu saab heli väga edukalt levida läbi õhuosakeste, mis põrkavad üksteisega kokku. Ja siis see heli levib sellise omamoodi ahelreaktsioonina. Aga kui meil siin kupli all on vaakum, siis siin ei ole õhuosakesi, mis saaksid seda heli edasi kanda ja seega heli ei pääse siit kuplist välja. Egelt see on kõik nagu väga tore, aga kas me ei võiks seda raadiot palun lihtsalt välja lülitada nii nagu normaalsed inimesed teeks, kui nad vaikus soovivad? No, eks ikka saame. Saame, saame. Kas nüüd on sobilik? Jaa, nüüd on vaikus olemas. Aga ma arvan, et siit on paslik edasi liikuda järgmise katse juurde. Aga selle järgmise katse jaoks ma arvan, et ma istutan teid siia kenasti tooli peale. Siis on teil parem vaade asjast. Nii. Nii, Annabel, aga... Me näeme, et meil on siin mingi plaust kolmises, täiesti tundmatu. Ja siis on mingi kollase värvusega vedelik. Ja ausalt öeldes mina ei tea, mis need on. Mis arvad, kuidas üks õige FKM-ikas võiks sellise probleemi lahendada? No, mina arvan, et mul on see vedelik number 1 ja vedelik number 2 ja mida mina teeks on, et ma kallan need kokku. Aga laseme käi ja proovime järele. Oota, kas teie olete ka valmis? Väga hea. Nii. Oi. See... Ma ei tea, mis on, aga saurab. Ma näitan teile ka lähemalt. Asa, movie magic. Nii, aga võibolla ma siiski räägin, mis siin taga peitus. Nimelt selles kolvis oli meil sees vesinikperoksid. Lisaks lisasin siia ka hästi palju seepi ja ka toiduvärve, et sellel vahul oleks värvi. Ja selles silindris oli kaalium jodiidilahus. Ja mis siin katses tegelikult toimus, oligi see, et jodiidioon käitus katalüsaatorina. Ja mida see tähendab? See tähendab seda, et ta kiirendas vesinikperoksidi lagunemist veeks ja hapnikuks. Ja mis meil seda siin seda hambapasta efekti tegelikult põhjustab, ongi see hapnik. Ja üks asja selle katse juures on veel, et see on väga eksotermiline. Ehk siis see vaht siin on väga kuum. Ja lisaks eraldub ka natuke auru. Võibolla kaamerast ei ole nii hästi näha. Ma arvan, et tegelikult võikski nüüd need asjad natuke maha jahutada ja läheks see jõue edasi. Mulle tundub see väga hea plaanina, aga enne kui me uue lähme, tuleb meenutada sellist tarkust, mis minu vanaisa mul lõpetas nimelt. Müts pähe, muidu ei lähe. Ja seega ongi mul siin üks väga sobiv müts võtta. Paneme pähe ja kohtume uues. Nii, oleme meiegi mütsid pähe saanud ja tulnud siia õue, et veel natuke teadust teiega teha. Meie järgnev katse nimelt näitabki, et mis saab siis, kui kokku lasta FKM tudeng ja teadus. Selleks aga tulge minuga kaasa. Selle katse tarvis on meil vaja kahte ainet. Esiteks kaaliumkloraat, mis on selline küllaltki valge ja malbe aine.
Meie katsus sümboliseerib ta FKM tudengid. Teisena kasutasime punast fosforit, mis sümboliseerib teadust. Eraldi on nad sellised väga rahulikud. Kui need aga ära segada ja kokku lasta, on tegu vägagi plahvatusohtliku kooslusega. Ja seda ma ka teile kohe näitan. Nii, nüüd tuleb siis see kohustuslik osa, kus tuleb visiir ette panna, kõrvaklapid pähe, termokinnas kätte, et kogu katse siis ohutult ja plaanipäraselt sujuks. Nii. No nii, katse põhimõte on nüüd selge, aga ütlen, et meil on siia selja taha veidi suuremas mastaabis see sama asi ette valmistatud. Ja nüüd vaatame siis järele, mis juhtub, kui võtta FKM tudeng, teadus ja need korralikult kokku panna. Ma loodan, et te olete kõik valmis. Mina ega taas olen. Sellisel juhul 3, 2, 1. Proovime uuesti! Oota! 3, 2, 1! Nii! Aga nüüd! Eelneva 10 minuti jooksul olete te näinud nii vahtu kui tuld. Aga praegu on kätte jõudnud see kaua oodatud hetk, mille me näitame teile ühte õiget avapauku. Meil on selle aja jooksul teiega väga-väga tore olnud. Ma loodan, et teile ka meeldis. Ja ma soovime teile edukat promopäeva. Ja meie olime teadusbussist. Nii, visiirid ette ja näeme teisel pool. Suured tänud teadusbussile selle vägeva hommikuäratuse eest. Teen neile ühe virtuaalse aplausiga. Nüüd aga läheme edasi meie edukate vilistlaste loengutega ning täna me alustame Joana Jõpjalaga. Joana on Tartu Ülikooli teaduskooli, Hugo Treffneri gümnaasiumi ja Veeriku kooli keemiaõpetaja, e-kursuse praktiline kodukeemia looja ning õpetaja elukutse aktiivne populariseerija alates 2017. aastast. Paar huvitavat fakti ka veel. Joana on valitud loodus- ja täppisteaduste aastatäheks aastal 2019. Joana on aasta alustav õpetaja 2018 ning ka Urmas Kokassaare stipendiumi laureaat 2019. Joana, tavan sinu pärast. Näeme 10 minuti pärast. Ja mina olen Joana ja ma räägin sulle sellest natukene, kuidas ühes neius, kes enda arvates läks peale gümnaasiumit õppima keemiat, on tänaseks päevaks tegelikult saanud hoopis õpetaja. Nüüd, kui me alustame päris algusest, siis pisikesena ei olnud minu unistus absoluutselt saada ei keemikuks ega õpetajaks, vaid pisike Joana tahtis saada kõigepealt arstiks ja siis, kui tal tuli natukene mõistus pähe, siis ma tahtsin saada päriselt MacGyveriks. See viis selleni, et ma käisin MacGyveriga mööda koduringi ja parandasin kõik oksa kohad ära, mis puitmööblil olid. Aga mis mulle MacGyveri puhul eriti meeldis või sümpatiseeris, oli see, et lahendas olukordasi mega mõnusalt ja tema jaoks ei olnud ühtegi olukorda, millel ei oleks olnud väljapääsu ja ta leiutas lihtsalt kogu aeg. Ehk siis see mentaliteet, et kõik on võimalik, on minuga juba lapsepõlvest kaasas käinud. Nüüd, kui mul natukene mõistus juba pähe tuli ja pidin gümnaasiumit hakkama valima, siis kuna loodusained, eelkõige keemia ja ka matemaatika on olnud väga minu teema, siis ma potsatasin ennast Treffneri loodusklassi gümnaasiumisse, kus minu jaoks oli väga oluline see, et meil oli väga mõnusalt praktilisi osasi. Ehk siis suviti saime paar päeva olla
olla looduses, korjata taimi ja samal ajal tegelikult lugeda 10 aasta taguseid uudiseid. Ja mis mulle eriti meeldis või mis jätis mulle väga suure jälje, oli keemikumis toimunud orgaanilise sünteesi praktikum. Ja sealt ma saingi aru, et keemia on see valdkond, millega mulle meeldib tegeleda, mis on see, mis on mulle südame lähedane. Ja kui 12. peale tutipäeva läksime vastu eksamitele, siis mina juba teadsin, et ma lähen keemiat õppima ja eelkõige siis suunitlusega enda arvates alguses neuro või siis biokeemia poole peale. Et see tundus mulle piisavalt huvitav ja väljakutsuv. Ülikooli ajal mõtlesin ma siis, et hakkaks keemikuks, aga elu tegi jälle natukene korrektuure, ehk siis esimese aasta septembrikuus juba seal lõpupoole leidsin ma ennast teadusbussist. Ja teadusbuss tegelikult korraldas mu järgnevat 5 aastat ülikoolis väga mõnuselt. Lisaks sellele, et ma teadusbussiga tegelesin ma paralleelselt ka keemiaõpikodadega. Ja need mõlemad said minu jaoks väga määravaks. Ehk siis teadusbuss on mulle andnud absoluutselt kogu mu julguse. Gümnaasiumi ajal ei saanud minu käest ka rühma ettekannetel sõnasid välja ja siin ma olen täna. Ehk siis see esinemiskogemus, mis tuli teadusbussist, see ise tegemise võimalus, see, et sul esimese kursuse tudengile antaksegi kogu kemikaalide kappi öeldakse kaasa sõnad, et ennast ei tohi vigastada, aga kõik ained on kasutatavad, pani mõnuselt silmad särama. Sealt edasi liikusin ma keemiaõpikodadesse ja keemiaõpikodade siis alguses tegemise või siis ise juhendamise ja pärast ka koordineerimise raames hakkas minu arusaamisse tulema väga palju seda, et milline olukord on päriselt keemial Eesti koolides. Ja kui ma keemia baka lõpetasin, siis tegelikult oli mul juba olemas mõttekene, et peale keemia magistrit, kuhu ma edasi astusin, hakkan ma ilmselt tegelema haridussüsteemis millegagi, aga ma tahtsin keemia magistri kindlasti enne ära teha, et erialased teadmised saaks mõnuseks. Nüüd keemia magistri raames tegin ma natukene rohkem teadust kui teadusbussi ja tegelesin selliste asjadega nagu orgaaniliste leedide arendamise ja siis nende iseloomustamisega. Ehk siis orgaanilised leedid on sellised pisikesed ühendid, mida saab kasutada erinevate kõverate ekraanide valmistamisel, sest võrreldes tavapärase leediga on tal siis mõõtmed natukene väiksemad ja sellega saab neid kumerusi mõnusalt teha. Lisaks sellele keemia magistri raames otsatasin ma üks hetk ühte sellisesse toredasse ettevõttesse nagu Tuul, mis teeb meeste kosmeetikat ja tegelesin seal tootearendusega. Sellel ajal tegutses Tuul veel täiesti koduköögis ja tänaseks päevaks on siis ettevõtte tootmise saanud Madara alla, ehk siis Madara toodab meile erinevaid hambapastad, kättepesuseepi, šampooni ja meie siis tegeleme millegi muuga. Eelkõige tänasel päeval aitan ma Tuulel teha erinevaid töötubasi gruppidele. Ja nüüd, kui mulle keemia magister sai otsa, siis mulle päriselt kogu selle plötsertamise ja chillimise eest, mis ma ülikoolis magistris tegin, anti mulle ka diplom kätte. Ja selle keemia magistri järgselt mul oli juba väga kindel plaan, et ma lähen edasi õpetajaks, aga ma tahtsin seda teha natukene õigemini kui lihtsalt see, et ma lõpetan keemia magistri ja astun sisse mõnda kooli. Ja sellest tulenevalt sama aasta, kui ma lõpetasin keemia magistri, avas haridusteaduskond uue õppekava, õpetaja hariduse magister, mis ongi mõeldud nendele üliõpilastele, kellel juba on see erialane teadmiste pagas olemas. Ehk siis ta on natukene lühem õppevorm ja sa saadki lihtsalt teha selle pedagoogilise sinna peale. Aga klausel minu puhul oli see, et mul oli vaja ka kõrvale töökohta koolis, nii et 3 aastat tagasi
jõudsin ma lisaks sellele, et olin ikka veel üliõpilane astuda õpetajaks Tartu Veeriku kooli. Valisin põhikooli kohe väga, väga kindla suunitlusega, et teha natukene põhikooli õpet ümber, teha seda natukene rohkem eksperimentaalseks, sest et õpikodade kogemus oli mulle näidanud, kuidas enamus Eestit õpib keemiat paperi peal, kuigi me tahaks öelda keemia kohta, et tegemist on eksperimentaalteadusega. Ja sellest tulenevalt olen ma 3 aasta jooksul tõesti niivõrd palju, kui kooli õppekava seda lubab põhikoolis, tegelenud sellega, et õpilased saaksid päriselt teha siis katseid keemias. Lisaks sellele, nii nagu Ilmar ütles, siis mu maailma parandamise missioon on tegeleda ka teaduskooliga ja teaduskooli all haldan ma 3. hooaega juba enda loodud kodukeemia kursust, ehk siis taaskord proovin õpilastele süstida seda mõtet, et meil on kodus ka piisavalt kemikaale ja me saame kodus ka teha keemiakatseid ja need tegelikult toetavad meie kooliõpinguid. Nii et juba 3. aasta järjest umbes 100 õpilast üle kogu Eesti tegeleb minu juhendamise all keemia praktilise osaga. Enam vähem terve kooliaasta vältel. Ja mul on tunne, et see läheb veel päris kaua aega edasi, sest et kodukeemia kursusele tuleb järgmisel aastal ka järg, mis on juba gümnaasiumiõpilastele mõeldud. Ja kogu oma ülikooli aja lõpetasin ma eelmise aasta juunis, ehk siis õpetaja hariduse magister sai ka mul selja taha. Ja eelmise aasta juunis oli üks selline pisikene ja piisavalt mõnus tööpakkumine ühe kooli kodulehel üleval. Ehk siis selle aasta õppeaasta algusest alates olen ma tagasi Treffneris, nüüd küll enam mitte õpilase, vaid õpetajana. Õpetan humanitaaridele keemiat ja loodusklassiga teen keemiapraktikume. Ja miks loodusklasside keemiapraktikum on eriti armas minu arvates, on see, et see sama orgaanilise sünteesi praktikum, mis mulle omal ajal avaldas väga suurt mõju selle jaoks, et minna keemiat õppima, on see praktikum, mida nüüd mina juhendan, ehk siis ma olen ikka totaalselt ringiga tagasi, aga veits vanem ja veits targem antud hetkel. Ja nüüd me jõuame igasuguste mikside juurde, ehk siis miks ma otsustasin selle kasuks, et ma teen keemia magistri lõpuni ja siis hakkan pedagoogilist peale tegema, on see, et minu jaoks on väga oluline, et mul oleks erialane taust korralik. Ja see oli tõesti ainuõige otsus. Väga oluline minu töös praegu on see, et teaduskursist ja õpikodades sain ma ülimalt toredad praktilised oskused, mida ma proovin õpilastele edasi ka anda, et ma loodan, et ma võin väita, et mu õpilased ei karda klaasi käes hoida ja tikku tõmbamisega saavad ka juba hakkama. Nüüd, miks ma olen õpetaja, on selle sama MacGyveri efekti pärast, et siis mulle hullult meeldib leiutada. Eelkõige leiutada selle poole pealt, et kui mul ei ole mingeid kemikaale, aga ma tahan seda katset ikkagi teha, mis on mu alternatiivid, kuidas ma saan katseseadmeid ise vahepeal ehitada. Ja leiutamine eelkõige ka selle poole pealt, et kuidas seda mõnusat keemiamaailma natukene loogilisemaks teha. Ehk siis orgaanika sulamistemperatuure läbi makaronide pakkimise karpi seletada on päris tore juba tänaseks päevaks. Ja hästi oluline mulle on see enese areng ja ma saan tõesti öelda, et õpetajana õpid sa iga päev midagi uut. Ja kuna meil praegu on selline tore distantsõppeperiood, siis siin käib õppimine juba iga tunniga. Ja mulle hullult meeldivad mu õpilased selles mõttes, et ma olen väga inimeste inimene ja need säravad silmapaarid, kes siin klassis vaatavad ja kellega sa saad koostööd teha, on tegelikult see põhipõhjus, miks ma olen õpetaja. Et tõesti see emotsioon, mis seal taga on meeletult lahe. Aga minu poolt ongi see kõik
Nii et aitäh ja nagu ma aru saan, siis ma ootaksin nüüd su küsimusi natukene. Aplaus, aplaus. Super, aitäh, Joana. Saan aru, et sul on vägev selline nagu üliõpilaskarjäär on taga ja nüüd ka nagu õpetajakarjäär, et laiendad seda. Muide, osalejatele, kui teil on küsimusi, siis te võite esine ja esitluse ajal need chati panna ja siis me esitluse lõpus siis töötame need läbi. Kui teil on praegu ka Joanal küsimus, siis te võite vabalt need siia kirja panna. Joana, kui ma tohin küsida, kas sul on mingisugune asi, mida sa võibolla muudaksid enda ülikooli tee jooksul? Ma võibolla, kui ma tagasi mõtlen, see ilmselt ei ole mega hea soovitus, aga ma olin pakas, mul on tunne liiga korralik üliõpilane, selles mõttes, et ma käisin kõik loengud kohal, kõik seminarid ja praktikumid on olulised, aga magistriajal ma juba sain aru, mis loengute materjali oskan ma ise lugeda raamatust, et see võibolla ei ole kõige parem soovitus, aga see, et sa tähtsustaksid oma aega natukene, on vahepeal oluline. Oma aega peab küll tähtsustama, jah, ma olen nõus. Kuidas on distantsõppe sul läinud siia maani? Sellega on niimoodi, et kui mu väärtus on väga olulisel määral see, et õpilased saaksid katseid teha, siis minu köögist on saanud poolenisti keemialabor antud hetkel, et nad ei saa füüsilisel kujul mul katseid teha, aga erinevate elektrolüüsikatsete sellised järelduste tegemine siis videote põhjal. Et ma olen mega palju saanud aru, kuidas ma ei oska asju teha, aga nagu YouTube aitab päris mõnusalt. Nii et nagu tegemist on olnud küll. See pigem, see distantsõppe on sul koormus pigem tõstnud, jah? Ta alguses oli natukene keerulisem, aga nüüd kuna süsteemid tegelikult toimivad piisavalt hästi juba, siis on päris hea. Päris hea. Ma saan aru, et meil on mõni küsimus ka korraldaja meeskonna poolt. Kenneth, äkki soovid küsida? Oled sa siin, Kenneth? Ei, vist ei ole ka. Aga ma usun, et me praegu viigume edasi. Ja aitäh, Joana, selle suurepärase esitluse, et kui meil on veel küsimus, siis ma usun, et sa oled siin natuke aega veel, et me saame sul mingi küsimus esitada, sa saame endale chatis vastata. Jah, saab tehtud. Super. Aitäh, Joana. Tšau. Tšau, tšau. Nii. Aga edaspidi, ma näen Joonat ikka veel just ekraani, edasi me läheme tegelikult oma loengupidaja füüsikuga, Tarvoga. Tarvo on väga mitmekesise portfooliga mees. Ta on tegelenud teadusega, loomekunstiga, ettevõtlusega ning ka impromaleva korraldamisega. Lisaks kõigele muule on ta ka vägev koorilaulja. Kuidas saab küll füüsik olla nii erinevate tahkudega? Tarvo räägib vähemalt. Tarvo, oled sa siin? Jah, kas mind on kuulda? Mind on kuulda. Väga hea. Igastas mul pilti ei ole, sest et hommike nii. Aga küll, aga kas sa saad mu ekraani jagada? Kas mina saan sinu ekraani jagada? Sa pead seda suurt rollist nuppuse ajal ise võitama minu mäletamist mööda. Aha, just nii. Jah. No nii. Said seda näha. Jah. Okei, tavai, edu sulle. Näeme 10 minuti pärast. Jaa, näeme 10 minuti pärast. Nii, aga tere hommikust. Mina olen siis Tarvo ja nagu Ilmar rääkis, siis läbisin füüsika ja lõpetasin füüsikamagistri juba 2015. aastal. Ja mis seal muud, kui vaatame, et mis siis on saanud õpingute ajal ja mis on saanud pärast seda. Aga kõige usaldusväärsem allikas kindlasti töömaastikul on just CV ja allikad on üldse teadusest tähtsad, nii et vaatame siis selle paksu teksti otsa. Nagu näha, olen õppinud kunstigümnaasiumis, olen õppinud samamoodi koos Joanaga Hugo Treffnerisse, aga
oli tore enda kooliõde kuulda. Ja samuti siis olen olnud nii teadusbussis kui ka erinevates ettevõtetes, aga see slaid on igav, nii et ma liigun edasi. Palju huvitavam on kindlasti teised allikad, nagu seda on Factbook ja Instagram, mis siis hõlmavad endas väga olulisi andmeid meie igapäeva elu jaoks, eriti tänases hetkes. Seega, kui te sinna lähete, võite näha erinevaid toredaid pilte lõpetamistest, siis presidendiga koosolemistest, esinemistest, siis taukariga koos, mis iganes suured troonid, raamatud, värgid, särgid. Väga-väga põnev, aju jahti puha, aga mitte sellest ma ei tahtnud rääkida. Ehk siis tegelikult, kui me vaatame erinevate inimeste edusid, me vaatame Elon Muski, me vaatame üksispuha keda, siis hästi palju jääb varjatuks. Ehk siis kui te vaatate Facebooki, vaatate Instagrami, siis te tegelikult ei näe seda, mis töö ja vaev kõik seal taga on. Samamoodi nagu Joana siin rääkis enda kursusest, siis kursus on lõpptulemus, aga see, mis tööd ja vaevade pidi sinna alla panema, et sinna välja jõuda, oli kindlasti hulganisti suurem. Aga kõik see, mida te nägite, on selline möödunud. Aga lisaks sellele, et ülikoolis ei õpitud füüsikat, kas ainult õppeainete läbimisest piisab? Samamoodi nagu Joana, kenasti siin pildi peal, on näha, et ka mina olen olnud teadusbussis ning mul on tunnet üldse tänaseid esineid ühendab teadusbuss ikka väga-väga tugevasti. Täpselt samamoodi nagu ka Joana, kui ma pidin tegema gümnaasiumis ettekandeid, siis ma ikka kokkutasin meeletult palju, aga teadusbuss tänu just nendele inspireerivatele inimestele siin keskel ja ka kaasesinejatele, nagu näiteks Joana näol, on seda julgust tekkinud ülikooli ajal palju rohkem. Samamoodi siis nagu Ilmar siin korra mainis, olen tegelenud laulmisega, aga olen tegelenud ka siis natukest viisi harrastusnäitlemisega ja täpselt samamoodi need on olnud ülikooli ajal palju rohkem sellist esinemisjulgust, just nii, jällegi keskel sellised inspireerivad näod. Ja nii samuti siis lisaks füüsikaõpingutele olen tegelenud ka väikest viisi kritseldamisega, fotondusega, videondusega, ehk siis kõige muuga ka peale füüsika. Ja nagu näha, siis loonud ka sellise ürituse nagu improfilmi Malev, kus siis inimesed saavad kokku ja teevad koos lühifilme. Nüüd aga rääkisin sellest hästi palju, et kõik, mis toimub väljaspool füüsikat, et miks ma sellest nii palju räägin, on see tõttu, et üks asi on õppida selle jaoks, et kätte saada diplom. Aga diplom tegelikult ei ole see, mis teie elu otsustab või mis teie valikuid teie ees teeb. Seega, kui te saate diplomi kätte, te ei saa jääda ootama, et no nii, nüüd mul on diplom käes, nüüd kõik hakkab tulema, vaid tähtis ongi teha ka kõiki neid muid asju, katsetada kõike muid valdkondasid, et aru saada, et millest olete hea ja mis teile juurde annab. Seega, kui ma sain diplomi kätte, ma mitte ei läinud kuhugile laborisse tööle, vaid hoopiski sõitsin Austraaliasse ja ära sai käidud ka Uus-Meremaal, kuna mul oli seni kogu aeg plaanis, et võiks ju õpingute ajal kuskil välismaal käia õppimas, aga selleni ei jõudnud, siis oli nüüd aeg käia pikemalt aeg välismaal ja see oli meeletult hea kogemus, väga soovitan. Kui ma tulin Austraalias tagasi, siis esimene töö ei läinud laborisse, vaid endale üllatuslikul kombel olin ma lühikest aega täiesti palgaline YouTuber. Ehk siis tegin erinevaid uudisvideosid, panin need kokku ja üllataval kombel sain sellest ka palka. Aga siis 2016 sattus minu ette suurepärane võimalus, kui üks vanem kaasfüüsik ütles, et kuule,
Tartusse tahetakse teha avaliku töökoda, aga ta üksi ei julge nagu seda päris teha ja tal ei ole nii palju aega, et äkki me üritaks koos seda vedada. Ja nii saigi alguse siis Spark Maker Lab, mis kesklinnas asub. Ja see oli koht, kus kõik need eelnevad kogemused, millest ma just teile rääkisin, lisaks siis füüsika õpingutele tuli selles töökojas kasu nii esinemisest, kui pidid seletama teistele inimestele, mis kohaga on tegu või promoma kellelegi, et miks siia tulla. Nii samuti oli vaja siis kunstioskusi selleks, et teha erinevaid promoreklaame, samamoodi videosid oli vaja täpselt samal põhjusel, et seletada, et mis kohaga on tegu, mida seal teha saab. Nii et kõik need oskused jooksid kokku ja mis Spark Maker Lab just, mis oligi Spark Maker Labi põhiline mõte, oli see, et teadust ja inseneeri huviharidust edasi anda koha peal ühes kohas, just siis Tartu kesklinnas. Aga siiski, kuigi tegu oli ääretult lahede ja suure projektiga, olen ma sealt edasi liikunud nüüd sellises ettevõttes nagu Bergmann, mis tegeleb nutika linna infrastruktuuriga. Ja milles on põhjus? Põhjus on üsnagi pragmaatiline. Nimelt on see, et MTÜ-ga tegutsemine, mis siis Spark Maker Lab on ääretult lahe, inimestele meeldib, kõik on tore. Aga meeletult raske on rahaliselt toime tulla. Ja nii nagu siin Joana rääkis, et tal on tore distantsõppe ja et on põnev väljakutse õpetajatel ja kõik toimib nüüd kenasti, siis kahetsusväärsel kombel, nii nagu ma enne ütlesin, tegelikult kõik sellised raskused ja ebaõnnestumised jäävad tihti varjatuks, siis samamoodi nüüd Spark Maker Lab, mis ilusasti on tegutsenud, kahjuks arvatavasti enam ei tegutse, kuna koolid on ju kinni olnud, õpilased ei ole saanud töökotta tulla ja nii ta on, elu läheb edasi. Aga Bergmannis siis tõepoolest tegutsen siis selliste tehnoloogiliste lahenduste väljatöötamisega ja kui te saatute Tartus näiteks Tiigi ja Pepleri tänava risti, siis te seal võite näha ühte sellist nutikat ülekegurada. Nüüd väike disclaimer, need nutikad ülekegurajad, mis on Pikal tänaval või Fortuna tänava nurga peal, ei ole minu tehtud nii, et kui nad tee peale karjuvad, ärge tulge mind süüdistama. Aitäh! Aga kuna mul on ikkagi inseneeri ja teaduse populariseerimine olnud väga hingelähedane, siis olen ka hobikorras tegelenud siin ühe lauamängu arendamisega, mis on pakkunud meeletult palju põnevaid kogemusi. Nii, igastas vuristasin nüüd täiega läbi kogu sellest pinnapealsest asjast, mida ma olen enda füüsikaharidusega teinud ja nagu te näete, siis ma ei maininud eriti palju laboreid. See on ka see tõttu, et ma olen teinud koostööd erinevate füüsikutega ja füüsikud kipuvad vahepeal. Need, kes ei lähe õpetajaks, need lähevad tihti peale just insenerideks. Et mul on paar head sõpra, kes on ka füüsikat õppinud ja nemad töötavad elektroonika inseneridena. Aga miks siis ikkagi füüsikat õppida ja mitte kohe elektroonika inseneerijat? Nagu siin slaidilgi näha, siis kõik, mis Jaana ütles, et see teeb kogu maailmapilti laiemaks. Sa oskad näha selliseid detaile, mida varem ei osanud näha, sa saad aru, kuidas maailm töötab ja eriti äge on see, kui sa oskad seda seletada kellelegi teisele ja tal hakkavad silmad särama ja ta saab ka aru, et niimoodi käib see asi. Nii siis selle läbivuratud teksti kokkuvõte on see, et üks asi on see, mis erialade valita. Aga ärge unustage enda iseloomu, ehk siis kui teil on mingid hobid, ärge mõelge sellest niimoodi, et kui te nüüd lähete mingit reaalainet õppima, et jumala eest, siis ma ei saa muusikaga ju tegeleda ja siis ma ei tegele ju kunstiga ja et need on mul hästi hingelähedased, täiesti vastupidi. Tegelikult kogu reaalteadus seal kõrval annab teile nii palju juurde,
et te mõtlete näiteks muusikas sellel peale, et kuidas tekivad erinevad resonantsid, mis asjad on üldse ülemhelid, miks need ülemhelid tekivad ja nii edasi, rääkimata kunstist ja kõigest muust. Nii et see on ainult midagi, mis rikastab. Nii et mõtled sellest, mida sa tahad enda elu jaoks ja nii see saab olema. Aitäh! Super esitust, Arvo. Aitäh! Ma publikul natuke seletan ka, et Tarvo on minu vana koorivend pikemat aega ja siis ma olen tema jaoks töötanud ka Sparkmaker Labis. Tarvate on üheks suurimaks eeskujuks FKM elus ja noh, kahju oli kuulda Sparkmaker Labi kohta, et distantsõppe pärast on sellised juhud. Aga mul tekis vahepeal küsimus, et kui sa tegelesid, noh, ütleme, fotograafiga, impromalevaga, oma blogiga, oma igapäevase blogiga, kuidas sul jäi aega füüsika kõrvalt nendega tegeleda? No jah, selles suhtes, kui Jaana siin ütles, et ta oli enda õpingute ajal vahest ehk liigi tubli tudeng, siis ka mul on ehk selline halb soovitus anda, et mina olin liiga korralik tudeng selle võrra, et mul ei olnud eriti sotsiaalelu. Ehk siis käisin koolis, tulin koju, tegin oma õpingud ära ja siis tegelesingi kõige selle muuga. Et ma ei saanud eriti palju inimestega kokku. Et sotsiaalelu tekiski alles siis, kui ma enda jaoks eestuudio noortekoori leidsin. Et ma soovitan teistel tegelikult ka sotsialiseeruda juba ülikooli jooksul, sest et see samamoodi annab väga palju rohkem juurde kui puhtalt õpingud. Super vastus. Ma vaatan, et chatis on küsitud, Kenetool on küsinud, kas sul on ka kahetsusi seoses õpingute või eriala valikuga? Oleks võinud midagi rohkem või muud teha? Ma vaatan, et sul oli magister seal mingi väike seik, et teete üks ka. Jaa, väga, väga hea tähelepanek, et fun fact on tõesti see, et ma esialgu planeerisin õppima minna filmindust, üllatus, mis oleks toimunud siis Suurbritannias, aga kuna ma olin selle võrra vähekene laisk, et see on ju nii kaugel, see nõuab nii palju raha, siis ma mõtlesin, et okei, jään Eestisse, äkki läheks Tallinnasse, aga ma ei tea, Tallinnas on veits kahtlane, Tartu Ülikool on ikkagi hea ja siis ma jäingi siia füüsikat õppima. Ja tuleb tunnistada, et tegelikult kuskil teise kolmanda aasta jooksul, kui ma füüsikat õppisin, mul oli selline vähekene õpingute identiteedi kriis, et kas füüsika on ikka minu jaoks ja mul meeldib ikkagi kunsti ja loomega niivõrd palju tegeleda, aga ma võtsin siis pool aastat akadeemilist pausi ja ma sain aru, et tegelikult see füüsika ikkagi väga palju aitab täiendada kõike seda ülejäänud ja samamoodi soovitan kuulata Richard Feynmani arvamust selle kohta, et kuidas füüsika aitab teie elu muuta palju põnevamaks, et ta pidas ühe vestluse kunstnikuga, kes arvas, et füüsika rikub kogu maailma ära, aga tegelikult mitte. Igastas tulles selle küsimuse juurde tagasi, siis tõesti käisin vahepeal korra Tallinnas õppimas TalTechis siis nüüd puidu- ja plastitehnoloogiat ja tootedisaini. Aga TalTechi õppe, ma nüüd ei taha kellegi arvamus siin kohe maha laetada, kui te just ei lähe ehitust õppima. TalTechis keegi ei ütle sulle seda, et põhiline õppimine käib selle läbi, et sa käid tööl. Seal sa õpidki ainult selle läbi, et sa käid tööl ja siis aeg-ajalt käid ülikoolis. Aga kui sa käid Tartu ülikoolis, siis siit sa saad nii tugevat õpet, et see on tõesti maailma tasemel. Et ma olen võrrelnud nii Tallinna õpet kui ka Tartu õpet ja Tartu õpe on lihtsalt väga, väga, väga tugev. Et selles asjus ma ei kahetse. Aitäh. Küsitakse veel chatist. Oled liikunud erinevate projektide ja ettevõtmiste vahel. Kas on olnud kunagi ka hirmu, et ei õnnestu leida järgmist töökohta? Aitäh, Kenneth. Ei, just see tõttu, et ma nii erinevate tegemistega olen, asjadega olen tegelenud,
Just tänu sellele ma eriti ei karda, et ma ei leiaks järgmist kohta, kui seda peaks vaja minema. Aga just ongi tähtis see, et ei tohiks tegeleda just kui kõikide asjadega korraga, vaid kõiki neid erinevaid asju saab erineval ajal teha ja katsetada, et fokuseerida ühel ajal ühel asjale. Et ei, seda hirmunud pigem ei ole. Ma arvan ka, ei tasu muret seda. Õpilane on küsinud, kui tunnen, et füüsika on gümnaasiumis kõige huvitavam, aga ei soovi saada inseneriks ega õpetajaks, siis millised võimalused mul füüsikas on? Ma vastan sellele esiteks ise, sest arvan, sa võid lisada. Meil on vilistlaste statistika olemas Facebooki üritusel. Seda kindlasti tasub vaadata, seal on loetelu ametitest või kohtades, kus praegused füüsika vilistlased töötavad ning millega nad on tegelenud. Ning on palju võimalusi peale siis inseneeria ja õpetamise. Tarvo, tahad midagi lisada? Kus juures füüsika oli minu jaoks gümnaasiumis kõige keerulisem aine ja see oli peale kunstiajaloo muidugi. Kõik trefneristid saavad aru miks. Ehk siis füüsika oli tõesti üks keerukumaid aineid ja just see tõttu ma leidsin, et seda on mõtteks õppida. Aga nüüd, kui ei soovi inseneriks ja ka õpetajaks saada, siis alati saab minna teadlaseks, üllatus, saab laboris teha erinevaid põnevaid katseid täiesti erinevatest valdkondadest. Ehk siis ma enda bakalaureuse ajal olin näiteks keskkonnalaboris ja uurisin seda, et kuidas nanoosakesed liiguvad, kaasa arvatud, kuidas nad liiguvad läbi näomaskide. Ehk siis siin on väga hiljuti aktuaalne teema olnud, et kui hästi näomaskid hoiavad, siis erinevaid haiguse tekitajaid ära. Ja ma uurisin ühest küljest seda, aga magistris näiteks tegelesin absoluutselt kogu füüsikaga arvutidega, ehk siis tegelesin simulatsiooni füüsikaga. Ja see tõttu on ka paljud füüsikad tegelikult läinud näiteks programmeerimisega tegelema. Et just kogu see loogiline mõtteviis seostatud siis päris maailmaga annab väga palju oskusi. Programmeerijateks on päris palju läinud küll. Aitäh ja võtame viimase küsimuse veel enne, kui me liigume Lauritsi juurde. Kas välismaal käies tekis vahepeal hirm ka, et tagasi tulles erialast tööd ei leia? Ütleks, et eriti seda mõtet ei tekinud, et kus juures suurema osa ajast ma olen tööd teinud vabatahtlikult, nii et siis ma ei mõelnudki eriti selle peale, et peaks tööd leidma, aga jah, pigem seda hirma ei teki, et välismaal käimine ikkagi aitab väga palju lisakogemusi anda. Ma vaatan, ma kiirelt vastan selle Toomase küsimuse ka selle ära. Ühe lausega. Proovi. Pigem doktor, punkt. sest et pakkaga kipub olema see, et kui sa lähed kohe pakkat välismaale õppima, siis sa ilmselt tahad olla nagu Erasmuslane ja hakkad kohe pidu panema ja ei saa seda tugevat põhja alla. Aga kui sa lähed doktorit õppima, siis sa lähed väga kindlasse laborisse, nii nagu näiteks mul üks tuttav läks Tesla akkudega töötama doktorantuuri ja enne, et ta seda ei saaks teha pakas, ei saa niisama Tesla akkudele ligi. Nii et pigem magister või doktor. Põhimõtteliselt loeb ühe lausena. Aitäh, Tarvo. Super esitlus ja super küsimustele vastame. Aitäh. Lähme nüüd edasi meie materjaliteadlase juurde. Praegu on Laurits Puust, kes on insener Tartu Ülikooli Füüsika Instituudis. Laurits on Füüsika Instituudis lausa üks suurimaid tudengite sõpru. Näed, Lauritsat näete ka nüüd siin. Tema vaakum ja kreotehnika õppeaine on üks soovitatumaid õppeaineid FKM-ikate seas. Nii tundub, et Laurits on oma ülikooli tee jooksul nii paljud erinevate loodusteadustega tegelenud ja see sümboliseerib omakorda tema materjali teadlase staatust. Laurits, oled sa siin? Olen. Super. Nüüd on kuulda. Jaa, sind on kuulda. Siis. See on roheline nupeks. Big green button ja minek. Okei. Edu. Aitäh. Ma korra veel ühe hetki. Aha, nii et ma ennast ka näen, siis ma kujutan ette, et kus ma istun. Korra.
Mina olen nüüd, ma ei tea, kas just no, kurvuse tunnistab, ma olen nüüd see kombo lõhkuja. Mina ei ole teadusbussis no, olnud kunagi nagu tegelane. Aga loodan, et ehk see ei ole kõige hullema asi. Olen natuke oma ajast tagasi, kui ma olin teie kingades, kes enamus siin seda üritust kuulavad ja vaatavad, siis füüsika oli aine, mis kõige rohkem huvitas kindlasti. Aga keemia oli see aine, mis mul looduse poolest oli nagu kuidagi antud ja ma tean, ma oskasin seda nagu paremi kui teisi asju. Ja siis oli noh, võrdlemisi raske valik, ka siis õppida füüsikat ja keemiat. Õnneks too aeg ei pidanud seda valikut tegema, sest et Tartu Ülikool pakkus sellist head eriala nagu materjaliteadus. No siia mõni pakub, et ühendas mõlemad asjad sobis täpselt minu jaoks. Ja no muidugi nüüd teie puhul on see veel lihtsam, ma teeb isegi seda valikut veel tegema. Et kui te tulete õppima FKM-ile, siis te saate vaadata, kuhu poole siis tuul teid puhub, eks? Et mis saad ikkagi tegelikult rohkem huvitab. Et niimoodi imesi ei pea enam seda valikut tegema. Ega see materjaliteadus on, see võib öelda nagu mälumängur. Et mälumängur ei tea mitte millestki kõik, aga ta teab kõigest midagi. Et see on selline asja, mis just mulle on alati imponeerinud. Kui ma siis tulin ülikooli, mida õppilised ikka teevad, teised ettekandjadega rääkinud juba, et õppida tuleb, õppilise töö on õppida. Ma õppisin ka, hirmsat moodi õppisin. Ma olin suhteliselt tubi tudeng. Ma keskmine hinne küll ei väljendanud seda. 3,31 oli minu keskmine hinne, mis siiski ma tunnistan, see oli üle keskmise. Nii, aga kui nüüd ma hakkasin nüüd bakalaureuse lõppu jõudma, siis tuleb teha lõputööd. Oma lõputööd ma tegin laserspektroskoopia laboris ja ma tegelesin erinevate järele leenduvate materjalidega. Sellised huvitavad materjalid, mis suudavad valgusenergiat salvestuda. Ehk siis ütleme, siin allpool on eeldatud ühte Hollandis on üks teejupikene, mis siis päeva jooksul neelab päikese valgus, mis õhtu viimeldas kirjab seda välja. Selline valguse patare. Üsna hea lihtne loogilisel asi, et jõuda koju ilma energiate. Ülemine variant on siis selline, noh, sellega saab teha filmitrikke edasi, aga et mingisuguse laskemoonale on taga on sama materjal, see pannakse lambi ajal valgust täis. Kui see tulistada, siis ta läheb kuumaks ja hakkab ka seda valgust välja ajama. Saab sellised huvitavaid efekte. Ja see oli see, et kus ma hakkasin rohkem aru saama, et miks ja mida ma õpin. Kui ma alguses, ma kardan, et ma lihtsalt liiga palju tegelesin just õppimisega, aga ma ei suutnud seda suurt pilti nagu kokku panna. Et kui ma jah, lõpuks seda lõputööd hakkasin tegema, siis ma hakkasin aru saama asjast. Aga noh, selleks oleks see keskmine juba natukene käest läinud. Kui magistrisse läksin, siis ma sattusin ka tööle. Kus sattusin? Mingil ma värvati tööle, see üks firmas on Click & Grow. Ehk mõni on kuulnud, mõni on näinud. Kui ei ole, siis ma kiire sõnaga olen rääkida, et see on üks Eestis firma, kes toodab selliseid mitte lillepotte, vaid taimekasvatusmasinaid siis. Ja siin on ka tegelikult teadust rohkem küll, et kogu see substraat, kus see taim kasvab, see on materjaliteaduse tipp tegelikult, et kuidas see on kõik tehtud, kuidas seal, et see apnik ikkagi juurde liiguks ja kuidas vesi sinna sisse läheb. Kõik selline hea asi. Ja samuti on see valgustusosa. See on asi just kogemused, mis ma laserspektroskoopia laboris sain, et kuidas valgusega manipuleerida. Ja siis mina töötsin seda lampidega, et just anda seda kõige paremat valgust nende taimed, et kõige kiiremini ja kõige maitsvamaks kasvaksid. Ja nüüd võib nagu mõelda, et mis siis sai magistris minu keskmisest indest, kui ma hakkasin kooli kõrvalt kõvasti tööd ka tegema. Võib öelda, et töödegi ahvest inimese minust ka. Kumb laudega suutsin lõpetada, et mida varem nagu saada sellest aru, miks sa õpid ja mida, siis seda peab enda jooks selgeksida. Minul läks võib natuke kaua aega selle asjaga. Aga noh, lõptulemus ma väidaks, et on viisavalt hea ikkagi. Aga see on selline pool värske asi veel, et jaanuarikuus see sama toode ja see lamp oli Jimmy Falloni saates ka. Ta on küll arvatavasti Amerika õhtu saate juhtidest minu võib-olla kõige vähem lemmik, aga noh, see selleks. Ütleme, et tore ikkagi. Aga magistris muidugi, noh, ma tegin ka teadustööd edasi. Ma tegelesin samade materjalidega edasi, selliste noh, nende valgust neelavate materjalidega. Ja mitte enam kasutada neid niisama, ütleme, noh, eks see selendavad teed on head asjad ja toredad asjad, aga ka see päriselt nagu ikka väga vaja on.
Aga mida meil on vaja oleks seda meditsiinis, kui me tahame näha inimesi sisse. Et nii mina mul meid nägu näha, aga et kui ma riidid ära võtan, siis kui ma läbi ikka ei paista. Lihti peal oleks vaja inimesi sisse vaadata. Ja nüüd see hiir siin demonstreerib just inimest. Ja me võtame selle materjali, paneme ta valgust täis, see on see HV. Paneme valgust täis, viime sisse ja siis pärast ma saan vaadata selle hiire sisse. Just saame vaadata neid piirkondi, mis meid huvitavad. See on siis see, mis ma millega magistris rohkem tegelesin. Ja siis nagu kõik läkski juba üha põnevamaks ja hakkasin asjast rohkem aru saama ja siis oli üsna loomulik käik, et ma lähen ka doktorantuuri edasi. Jätkesin enam sama asjadega, aga siis hakkas tekkima üha rohkem kõrvale selliseid muid huvisid, aga lihtsalt mingid võimalusi. Ja siis sain kokku ühed arstiteaduskonna tudengitega, kellel oli ka aval plaan, et vererõhku mõõta on tegelikult mitte väga keeruline, aga see aparaat on kohati keeruline, et kõiki te arvatest, et kõigi vererõhku on mõõdetud selle suure kärakaga, mis sul ümber käe läheb, mis siis pigistab selle käe kinni, nii et vaatab paha hakkab. See töötab, näitab õiged asju, aga see on selge, et see meetod väga kohma. Kas ma olen ainuke, kes ei näe Laurit, et ta vis katkes ära? Ei, ta täitsa katkes ära, jah. Punkt, punkt, punkt. Oi, jah. Laurit, seal on vist internetiga mured. Ma ei tea, mis temast on saanud. Ma ei tea, mis me teeme ka nüüd. Ootame võibolla minutikese, kuni Laurit tuleb tagasi, aga nii kaua võibolla vastan süvitsi mõnele küsimusele, mis meil on tegelikult olnud chatis, et mida saab füüsik siis teha oma haridusega. Ja muide, ma soovitan, et kuni Laurit tagasi tuleb, et siis te panete mingisuguse küsimuse kirja, et me saame nendele võimalikult hästi vastata ka, ta saab ennast valmistada ette ka. Kui vaadata seal Facebooki üritusel Facebooki postitust, siis seal on olemas vilistlaste statistika, mis näitab ära, kus füüsikud töötavad. Paljud töötavad siis tarkvara arendajatena, ettevõtte juhina. Siin on kirjas ka, et kes on bakalaureusekraadi, kes on magistrikraadiga. Mõni on diplomaatisse täitsa ära läinud. Laurits, kas oled meiega? Olen. Oled? Juhei. Mina olin kogu aeg siin, ma ei tea, kui teie kadusite. Õigus. Kas keegi mäletab või teab öelda, kus Laurits kinni jäi, et ta saab sealt edasi minna? Mul hetkel ei meenu. Biokuvamine 2. Biokuvamine 2. Võtad. Selge, kõigelt me läheme tagasi ekraani jagamisse. Nii nüüd keegi ei vaata. Paned silmad kinni, kui nüüd kaks slaidi tagasi lähen. Jah, seda minutit kahte katkestust ei ole olnud. Loodan ka, et kui sa salvestateks, sa pead seda pärast ära monteerima. Ma pean kattima lihtsalt. Ma vaatan, et ilm on ilus, aga paar vihma pilve on. Igast tõest. Jah. Nii, nüüd sa panin tõest kinni. Siis ma jätkan. Selge. Ohtini peo kuunama igaks juks algan, siis see päris otsast peale. Et see tee tuli tudengite poolt, kes olid meditsiiniteaduskonnas. Nendel oli idee, kuidas saaks veresonte pulseerimise järgi öelda vererõhku. Ja see on väga tähtis, kuna tänased vererõhu mõõtmisaparaadid on väga kohmakad, nagu näitavad väga täpsed numbreid, aga inimesi, kes need peavad kogu aeg kasutama, isegi mitte korda päevas, see kogu see protsess ikkagi ei ole nende jaoks mugav. Ja kui mul on käepeal kell, mis mõõdab pulssi kogu aeg, siis miks mul võiks olla käepeal kella, mis mõõdab ka minu vererõhku kogu aeg? Nii et ma ise ei pea seda nagu tegema. Mis me seda tegimegi, minu ülesanne oli siis teha mingisugune aparaat, mis suudaks nüüd veresondi näha. Nüüd on minu näpp on siin mul näha. Seal põhimõttes asi isegi töötab, aga ütleme, see lõppvärk on veel lõpetamise järgmisel see asi. Ja siin on teatavad probleemid, mis me loobalt ette tõid, millega me siis veel tegeleme, et seda asja paremaks saada. Siis asi, millega ma tegelesin, siia ma ei tegelen, see oli 2 aastat tagasi.
hakati rääkima üha rohkem, et Euroopa Liidus keelatakse ära ühekordsed joogitopsid tavalikel üritustel. Ja siis mul heal sõbral oli mõte, et peaks siis tegema mingisuguse masina, mis topse peseks ürituste peal. Et noh, on seda topsi rent ja pantan, eks ole, aga päris hea oleks, kui saaksid vahemlikku oma topsi pesta ka. Ja siis ma ehitasin masinat alguses kuiva jääga, et siis saaks eriti puhteks. Et küll see aasta avalik üritusi võibolla väga palju ei tule, aga see eest selline hügieen ja asjade puhastamine ikkagi väga aktuaalne, nii et ma arvan, et see asi veel küllaltki elujõuline. Ja siis on veel, lähme uuesti tagasi põrgatama seda palli, et käisime vahepeal siin ütleme eraettevõttes, tuleme tagasi veel teaduse poole, et mida me praegu uurime. Et millega mina olen seotud, on valguse muundurid. Ehk siis sellised materjalid, mis samamoodi on nagu ennegi, et neelavad valgust, aga nüüd annavad mingisugust teist valgust välja. Ehk siis mida sa kasutada LED-materjalides, teha LED-ud paremaks. Igal pool mujal, kus on vaja mingisugust ühte valgust muuta teiseks. See on peenike naisivik põimolekute spektroskoop ja kvantarvutite jaoks. Et kvantarvutid täna on täiesti olemas, küll väga väikse arvutusvõimsusega täitsa olemas. Ja meie uurime nüüd veel versioon, et kuidas saaks ütleme, kvantarvutid veel teha erinevaid võimalusi. Võibolla saaks need mingil määral paremaks teha. Siis suureks küll just tegelikult praegu märtsi, mitte praegu märtsi kogutu, märtsi kus lõppes, ma panin teda praegu siia sisse, et ma tegin, ma arendasin siis efektiivsemaid, odavamaid, painduvaid päiksepaneele. Ehk on olemas efektiivsed paneelid, on olemas painduvad paneelid, olemas odavad paneelid, et kuidas me saaks teha efektiivse, odava, painduva paneeli. Et sellega me tegelesime, et võimalik, et me hakkame jätkuprojekti ka tegema. Ja siis on veel biomarkerid, et me natuke rääkisin, eks ole, et me tahame panna inimese sisse midagi, et saad läbi vaadata. Et üks asi, mis on veel vajalik, et me saaks temperatuuri ka mõõta. Et ma ei hakka nimes nimetama, aga üks maailma juht president ütles, et tuleks, tema võibolla soovitakse, et neela termometer alla, mis elab õbe sees on, siis sa näed, mis temperatuur on keha sees. Aga meie seda nagu ei soovitaks. Pigem me teeme sellised markerid nanosuuruses teemantites me neid teeme, mis saad ka keha sisse viia, mis saad väga, väga täpse resolutsiooniga, saad näha, kus kohas su kehas, mis temperatuur on, mis on ka vägagi tähtis. Ja tema tõin siia sellepärast välja, et näidata, et kui nüüd mingi eriala või valdkond valida, et see ei tähenda, et sa nüüd tegeled see ühe ja sama asjaga kõik need järgnevad aastad nii kaua, kui sa ülikoolis oled. Et need projekte asju muutub ja liigub väga palju, et mul praegu järgmiseks hooajaks vist tuleb kohe viis tükki tuleb kohe meelde, aga võibolla on kuus projekti, kus ma olen ka mingil määral osaline, et eks me näe, et mis neist vastu võetakse, aga ütleme sellist väga vaheldusrikas on kogu see tegevus. Aga siis arvestas, et mul vahepeal kadus internet ka ära, siis ma arvan, et ma olen selle aja küll juba ära kasutanud, mis mul on antud. Aitäh! Aitäh, Laurits! Super. Sa võibolla kasutasid aja ära, jah? Aga see, äkki see interneti katkemine oli sul juba plaanis niimoodi sujuv. Mul on jah, laua olen üks pedaal, millega ma saan kohe nagu. Absoluutselt. Kui teil on küsimusi, Laurit, siis kirjutage need sinna alla chati ikka, aga ma alustan võibolla selle otsegi siis. Laurits, ma vaatsin, et sa oled Füüsika Instituudis tiitliga insener ja mitte teadur ega lektor. Miks insener? Kuidas nii? Sest, et mul on teaduril on sellepärast, et mul on lõpetamise järgust doktori töö praegu veel. Aga noorem teadur saaks olla ju? Jah, see just kui on võimalus, aga et tegelikult ega ma hinges, ma ei ole ka kunagi päris teadlane olnud. Ma olen alati olnud nagu ma olen alati olnud teadmis himuline, aga see ei ole alati olnud minu jaoks kõige tähtsam, et ma pean ise midagi välja mõtlema. Tähtsam on midagi teada saada, aga ma ei pea ise tegema, aga ma olen selles suhtes tunnen ennast hea meelega sellise töömesilasena, arvatavasti paremini. Töömesilane, jah. Meil on väga agar küsija, Kenneth Tuul ikka chatis. Loen tal ette. Sina oled, koma erinevalt eelmisest kahest esinejast, ikka veel otseselt ülikoolis tegutsemas. Miks nii? Saurits.
Miks nii? No ma ei tea, võibolla üks asja on see, et mul ei ole põhjust kusagile mujale nagu minna. Et ma olen küll käinud, sest et ma olen alati suutnud põrgatada mitut asja korraga, et kui ma olen Click & Cross teinud asju siia vani, noh, mingil määral teen, eks ole, et siis ma olen suutnud seda teha. Ja ülikooli kõrvalt ja kõike muid asju ka, et kui me mingi sõpradega mingi projekte teeme, siis see, ma olen leidnud selle aja enda jaoks, me ei ole pidanud selle ülikoolist loobuma. Ja on üsna hea kindel koht, kus olla ka. Üsna hea kindel koht, jah. Sa oled erasektoris tegelenud ka, aga sul on nagu side ülikooliga olemas, nii et see on nagu alati... Just tõrselt, et alati ma ei ole ise, kui ma üsna suure koormusega mujal on teinud, siis ma ikka on üritanud mingi side ma alati hoida, et ma saan alati tulla tagasi pöördud, nagu ütleme, võimalikult valutult. Ma küsiks võibolla niimoodi ka, et mis on kõige suurem nagu lesson learned, mis sa materjali teaduse bakalaureuses said? Et mis oli see kõige suurem asja, mis sa õppisid seal? Pakas, jah. Jah, et nagu sa ütlesid, et töö tegi abist inimese, et see oli noh, sul magistri jooksul tehtud tööga, aga pakas ka midagi õppisid, eks ju? Ei, õppisin ikka, siin ma õppisingi, vaata. Et selles, et siis ma õppisingi seda, et ma sain hiljem aru, et ma oleks pean pakas ka pigem varem endale suutma sellise mingisuguse pildi moodust. See oli mu enda asi, et ma nagu... Ma võibolla ei mõelnudki tulevikule eriti. Ma lihtsalt nagu tegin seda, elasin hetkes ja õppisin täpselt igat ainet iga päev, eks ole, aga ma kuidagi ei suutnud asju kokku viia. Ja see on tagantjärele tarkus, siis ma ei õppinud seda siis koha peal. Sellised küsimused sa peaksid esinejatele ette saatma, et sa saaksid seda välja mõelda. Võtan märkusena. See filosoofilise küsimus ja nendele vastata on päris keeruline. Selle ammu aga tagasi ka juba. Aga Kennethil on jälle pragmaatiline küsimus ka. Kas materjali teadlasena tunned, et füüsikas või keemias oled teistest nõrgem? Niivõrd kõõrd, ma jällegi juhan sinna mälumängur juttu tagasi, et ta ei tea mitte millegist kõike ja kõigest midagi. Ja ma ajatan, üks hetk laboris oli meil, olin mina, siis oli üks füüsik, ütleme nime aga Kaarel Kalve, siis ta saab pärast seda vaadata, näeb, et on eriline. Ja siis keemik Erda Keevend oli. Ja siis oma vahel olid, nad käisid koos Neoreaalgümnaasiumis ja siis mingi, et nad seal nagu ütleme ärplesid oma vahel seal, et Kaarel näitas, näe vaata, siin on see laser, mis teeb mingid siuksed asju ja siis noh, lihtsalt targutades Kerda ei teadnud eriti midagi. Siis Kerda rääkis oma sünteesidest ja noh, Kaarel ei saanud midagi aru. Mina asisin seal, ma sain aru ühes, ma sain aru teises, ma sain ühele teisele seletada, mis esimene rääkis ja nii edasi. Ma tundsin just vastu pidi ja väga targalt võinsin. Materjali teadlane vahepeal särab oma tarkuse ja selle mälumänguri teadmisega. Nagu just. Võtame selle viimase küsimuse ka, sest meil on tegelikult ajakava nagu suht nihkund juba muudest tegevustes ka. Kas sul on nippe, kuidas seda tervikpilti, mida oled maininud, et õppimise loogilisemaks teeb varem kokku panna? Ongi, ütleme sellest, et üks asi on kindlasti aitab see, et mida varem hakata oma lõputööd tegema, see avardab, aga siis sa hakkad reaalselt tegema mingit konkreetset asja ja sa näed, et seal on mingid elemente, mida sa laenad asjadest, mida sa oled varem õppinud või õppid paraleelselt mingis teises aines. Aga kui sa õppid üks päev, tõesti täna õppid keemiat, füüsikalist keemiat, homme õppid mingisugust kvantmehaanikat, siis neid on raske kokku panna. Aga kui sa teed mingisugustki teadustööd ise reaalselt samal ajal, siis need asjad nagu haakud. Väga hästi ma olen üks aita. Mida varem, pakka töötaja, seda parem. Mida varem pakka töötaja, seda parem. FKM-is on see võimalus juba esimesest aastast tegelikult olemas. Sellest räägime pärast. Aitäh, Laurits, oma esitluse ja interneti katkestuse eest. Super. Seda ikka saab. Seda ikka saab. Ja. Okay. Aitäh, Laurits. Liigume edasi nüüd järgmise esine juurde ka materjali teadlane. Ka nii-öelda Jack of all trades, but a master of none. See on Mikk Mihkel Vaabel, kes on hetkel arenduse tiimijuht. Jaa, Mikk on siin. Kas me kuuleme sind? Hello. Ciao. Ciao. Sul on lausa animeeritud taust. Jaa, ma vaatasin, et mulle nagu irmalised meeldivad, et ma olen siis midagi nagu teemakohast taustaks. Aga ma võin selle ära võtta, et selles mõttes tegelikult on üks tiiv on. Ma teen sulle sisse tutustuse, siis lähme. Gümnaasiumi ajal tegeles Mikk Usinalt teadusteatriga ning andis juba siis oma teaduspisikut noortele edasi. Ta on MTÜ Teeme Keemiat tegev juht
ülikooli jõudes viista aga teadusteatri uuele tasemele, seda lausa stratosfäärini või virmalisteni, nagu tal siin oli just, lennutades sinna heliumpalle. Materjali teadlasest on nüüdseks saanud Cleveron AS-i arenduse tiimijuht. Mikk, lavan sinu. Aitäh! Püüan siis lühidalt teha, et ütleme, mul on nagu üks minut ettekandeks jäänud, et teeme selle minutiga selle asja ära siis. Ma loodan, et mu ekraani on näha, aga kui sa Ilmar saad täpsustada, kas te näete seda, siis oleks juba hästi. Veel ma ei näe. Mul on tunne, et siin on väike bugi, aga... Nüüd näen. Väga hea. Nii siis, nüüd peaks vist olema ilusti näha. Igatahes olen Mikk ja olen teie juures virmaliste juurest või siis tegelikult Viljandist oma sauna tiivanit. Et ma hakkan oma looga natuke kaugemalt pihta. Olin selline väike päda nagu pildi peal on näha ja päris pikka aega olin selline ja mulle hullult meeldis fotograafia. Ma tegelikult ei mäleta, kas see oli aala 12-aastased või 13-aastased, kui sõike fotohuvi tekis ja ma lihtsalt võtsin sellest kinni. Ma röövisin oma vanaisa peegelkaamerat, mis tollal oli üsna sõike peen asi ja hakkasin pildistama maal siis ma ei tea, loodust vist alguses. Ma jõudsin kähku selleni, et mul ei ole Viljandis elades väga palju loodust siin linnas selles pildistada. Selle hetkel autohilube ei olnud. Igatahes see kõik jõudis sinna paika välja, et ma ülepäeval olin Delfis Lõuna-Eesti vabakutseline fotograaf. Enne seda ma jõudsin maakonnalehes Sakalast teha natuke tööd ja ma olin nagu täiesti veendunud ja ütlesin kõik minu ümber olid täiesti veendunud, et minus saab professionaalne fotograaf, ma lähen sellega lõpuni välja. Siin ei ole nagu, siin ei saa olla mitte mingisugust muud teed. Tegelikuses ma sain võibolla nagu 4 aastaga, kui ma pilt olin teinud aru, et okei, pilt võib teha, see kõik on äge ja ma võin videoid teha, see on ka äge ja ma oskan monteerida, aga et see vist ei ole nagu see, millega ma väga pikalt viitsin tegeleda. Jätke see lause meelde, ma jõuan selle sama lause veel päris palju. Tuli siis kätte aeg, kui asusin gümnaasiumi õpingutele ja Viljandis oli käimus just gümnaasiumite reform. Nii siis ma tegelikult õppisin 3 aasta jooksul 2 erinevas koolis ja 3 erinevas hoones. Ja tegelikult võibolla see aeg oli juba nagu 9. klassi lõpust alates erialavalikud kõige enam suunavam. Ehk siis vasakpoolne pilt. Minu esitlus üldse on piltidele üles ehitatud põhimõtteliselt seetõttu, et fotograafia lihtsalt on südamelähedane ja mul on väga lihtne lugusid nagu piltide pealt selgitada, sest mul lihtsalt on neid Google Fotoses unnikutes. Et vasakpoolse pildil on siis näha, et ülejäänud klass oli meil tavalises keemiatunnis, mille jooksul meie tegime universaalindikaatorid, sest õpetajal oli praktikumi tarvis otsa saanud. Ja need olid nagu tagantjärgi mõeldes väga juhuslikud ja sellised ootamatud asjad, aga tõsi, me tegime kusagil seal 10. klassi keskpaigas oma esimese etenduste seeria algklassidele ja siis selle paremal pool oleva kambaga me hakkasime trippima ringi, et vaikselt siis 11. klassi keskpaigas olid meil autojuhiload ja kuidagi see, ma ütleks, et võibolla selle hetkel ma sain aru, et nagu selline publikuga suhtlus ja võibolla see sama julgus, millest siin osad on rääkinud läbi teaduspussi, et see julgus nagu publikuga suhelda ja esineda, see tuli vist ka minuni siis teadusteatri kaudu, aga ise nokitsedes. Kuna me nokitsesime ise, siis tegelikult oli ka vaja igasugust projektijuhtimist, rahade hankimist ja raamatupidamiseni välja teha. Eks siis sealt sai alge midagi, milleni ma jõuan nüüd selle looga kaugemalt. Inseneeriga tegelikult ei ole üldse minu teema olnud. Siin piltidel on näha, kuidas ma hakkasin ehitama siis vesiniku generaatorit ja et paukaasi saada õhupalli sisse. Ja see vasakpoolne pilt oli siis esimene proto toimis, parempoolne pilt oli siis nii-öelda tööversioon, millega me täitsime ka ilusti palle.
praktikas ma kasutasin seda vist 4 korda ja kõik ülejäänud teadusteatri tegijad ei saanud aru, mis pagane asi see on, et miks me lihtsalt ei võiks balloonis kaasi osta, et see tuleb nagu kõvasti lihtsamalt meile kätte. Aga ilmselt mul oli mingi selline nagu nokitsemisvajadus ja noh, ma arvan, see ilmestab võibolla hästi fakt, et ma olen 2 korda oma vasaku käe pöidla otsa lõiganud maha ja seda nokitsedes. Ehk siis noad ja mina nokitsemas gümnaasiumi ajal ei, see ei olnud üldse hea plaan. Ehk siis ma püsisin teadusega ja need pildid on tehtud Joana läbi viidud õpikojas Viljandi gümnaasiumis, kus me olime väga enesekindlad siis Jaagupiga, minu pinginaabriga, kellega me teadusteatud tegime, et me oleme sellest tšikist ikkagi kõvasti targemad. Ja siis me ei ülbitsenud seal, me ilusti kuulasime ja me tegime neid katseid ja ma mäletan seda, et vist, ma arvan, see oli esimene kord, kui ma vanaga kohtusin, ma küsisin talt mingisugust kemikaali peale seda töötuba ja ta oli nagu, okei, mis sa sellega teed? Põhjandasime ja siis ta võttis kohvrist midagi, pani meile kuhugi ja siis me tegime sellega katseid. Ja see oli see, kuidas ma Joanaga tutvuks sain ja okei, siis me jõuame veel teadusteatri pilte vaadata. Igatahes teadusbussi ma jõudsin just kui nagu aastake enne ülikooli minekut üldse. Ehk siis oli selline põnev episood, kus minu sõber Mats Mikkor ja Mari Kass, kes siis paremal pildil on näha ja tegid sel hetkel teadusbussilt, esinesid samas koolis meist siis vist 3 või 4 tunnise vahega. Nii et meie tegime oma etenduse hommikul, me läksime Viljandisse tagasi ja nad sõitsid Viljandi kaudu. Kuidagi sattusime lobisema, läksime kaasa ja see vist oli esimene teadusbussi etendus, kus me mingit rolli mängisime. Kuidas ma üldse materjali teaduse, kui erialani jõudsin, nagu ma ütlesin, teemad vaheldusid, oli fotograafi ja siis tuli keemia. Ja ma olin keemia katsete osas küll üsna enesekindel, et ma tean, mis ma teen, aga kõik see teooria, mida tegelikult tunnis õpiti, selle osas ma olin nõrk. Ja ma ei saa nagu mööda faktist, et Peter Purgi ütleme sissejuhatavad ained, mis tegelikult olid enamusele väga lihtsad, siis ma tundsin, et okei. See on nagu see asi, mis mul ei tegemata see tõttu, et ma samal ajal tegin kas kuskil etendust või ma ei olnud tunnis või ühesõnaga need asjad kuidagi rullusid kokku. Kuidas ma materjaliteadust õppima jõudsin, oli see, et Agnes, kes on pildil paremal, lihtsalt ütles mulle avatuduste päeval, et see on see eriala, kus sa tuled õppima. Esimese aasta lõpus sa oled laboris ja sa teenid raha. Ja tegelikult see raha fakt ei olnud üldse oluline, aga ma tundsin, et peale seda avatuduste päeva ma tundsin, et ma olen praktikas tugev, teoorias nõrk ja fakt on, et kui ma olen keemiat õppima, siis ma lihtsalt hävin seal teooria mitte pädevused. Igatahes tundus siuke äge valik kesktee lähme. 2014 aasta septembri algus, see on teadusbussi kamp ja meie esimene etendus teadusbussiga oli juba vist 15. kui me promosime Rakett 69. Joana on pildil, nagu te tähele mõnete. Edasi igasugused Tartu Ülikooli promosündmused, väga palju plahvatusi, väga põnevad projektid ülikooliga, näiteks ülikooli siis füüsikumi ilmajaama avamisel oli vaja üks õhupall, heliumiga täidetud õhupall stratosfääri saata. Ja me juhuslikult olime pool aastat sellise teemaga tegelenud, et üks oma salaprojekt vaikselt valmis saada ja teele saata ja ülikooli õppejõud olid seda kuulnud, võtsid ühendust. Lõpuks oli see, et see oli meie esimene pall, mis me teele saatsime ja meil oli mega palju nagu lõbusaid mälestusi, mida me tegelikult tänaseni meenutame. Meie projekt oli see, et me soovisime teha maailma esimese teadusteatri etenduse nii-öelda kosmoses, aga tegelikult siis stratosfääris. Ja see õnnestus meil teisel katsel. Väga õnnelikud inimesed. Kui juba Instagram teemaks oli, siis viskasin siia kõhe välja võtta. Ja kui me nüüd jõuame tagasi materjaliteaduse pakkani, et oli väga selliseid vauhetki, nagu tehnoloogilisi vauhetki, nagu näiteks esimene aerogeeli tükk, mida ma näpude vahel sain katsuda ja see tundub nii väike ja olematu asi, aga kuidagi, ma ei tea, minu jaoks oli vau.
Ma ütleks, et õpingute ajal ma pühendusin võibolla 75% kõigele muule ja 25% sellele tegelikule õppesisule, mida pakuti. Ehk siis tagantjärele oleks võinud rohkem võibolla loengutes käia. Aga see lihtsalt füüsiliselt ei olnud võimalik, sest me samal ajal andsime kuskil koolides etendus ja oli see siis teadusbussi või teemegeemiat teadusteatriga. Ja ma ütleks, et võibolla tehnoloogiliselt läksid nagu asjad põnevaks siis, kui ma tahtsin Eestcube'i kambaga liituda ja seal ei olnud, mul ei olnud nagu piisavalt tarkvaralist pärjavust, et midagi seal teha. Mul ei leitud seal tiimis kohta, aga oli teada, et ühel hetkel oleks tarvis seda satelliiti siis testida ja seal võiks minu kogemused ja ütleme, et võiks minust kasu olla. Jõudsin siis tegelikult Tõravere, ehitsin ühe termosüsteemi ja katsetasime leedukate teist CubeSati, mis sai ilusti teele saadetud ja toimetab siiani. Et see oli nagu teaduslikus mõttes minu jaoks üks selline vägev kogemus, kus tõesti sai teadlastega koos midagi üliägedat testitud. See protsess oli ütleme 2-3 kuud pikk. Mõned pildid siis kosmose piirilt ja tuleme tagasi ülikooli. Ehk siis tegelikult oli ju vaja teha ka lõputööd. Tegelikult oli vaja ju kuskile natukene just kui spetsialiseeruda ja minu jaoks koht oli pigem orgaaniline keemia kui midagi tehnilist või inseneerivalt konuma. Ja lõputöö tegin puhtalt keemia instituudis jällegi täiesti teine maailm. Täiesti uued tehnoloogiad minu jaoks ja selline vette hüppamise kogemus once again. Paber käes, täielik teadmatus jälle. Mida nüüd? Läheks tööle, aga samas ma sain aru, et ma ei ole see labori inimene, kes 10 aastat suudab laboris istuda. Teadusteatriga teemegeemiat tuli lisaks kõigele sellele argunnimise poolele ka sellist suhtlust, pressi, konverents, üleüldist sellist turundust teha. Oli jällegi selline valdkond, kus ma olin koolikõrvalt tegutsenud, sest see oli lihtsalt vajalik. Ja siis ühel päeval sa lõpetad Bosnia televisiooni hommikustuudias ja õhtul oled kirvega taamikõrval kuskil mäenõlval ja mõtled, et päris äge, aga täiesti random sündmuste kokku sattumus. Ja kuidas need sündmused nagu kokku sattusid, minu jaoks oli tegelikult inimestega suhtlus ja täiesti juhuslik ja suvalik inimestega suhtlus. Ma töötasin kutsekoolis õpetajana, tegelikult siis asendusõpetajana. See kuu aega väga intensiivset õpetamist tegi mulle selgeks, et Mikk, sa ei lähe kooli praegu tööle, sest ma lihtsalt, mul ei olnud seda püsivust. Ma ei suutnud, ma võisin õpetada, see oli äge, aga ma õpetasin mitte väga praktilise aineid ja see ei olnud selle hetkel üldse äge. Igatahes, kuu aega asendusõpetaja tööd selja taga, Viljandi ettevõtte Cleveron vajas töötajaid, kandideerisin ostutiimi, võeti tööle arendustiimi ja siin pildil paremal on näha üks tänane eelkõneleja Tarvo, kellega me kohtusime Barcelonas, täiesti juhuslikult lihtsalt messistendid. Üli palju asju on Cleveroni ajast rääkida, ma olen juba natukene üle jooksnud oma ajast, et see teekond, kuidas ma jõudsin tegelikult tehnoloogia ettevõttesse, kus tänaseks ma juhin arendustiimi, see on olnud väga suurte selliste taust kokkusattumuste, taust tööga ja ma ütleks, et suures osas juhustega seotud. Ehk siis üks selline takeaway, et suhelge, sotsialiseeruge, ülikooli ajal saadud tutvused, need tulevad teil ühel või teisel hetkel, te ei tea millal, te ei tea kus, aga need inimesed satuvad lihtsalt täiesti random hetkedel sinu ette ja teil võib neid vaja minna. Et ma olen täna 25 ja mul on viimase 3 aasta jooksul need episood olnud ikkagi N+1. Siis jah, selle kõige randomi selgitamiseks ma panin siia mõned pildid, et
Et ma lõpetasin eelmine aasta oma jaanipäeva Hiinas, kuhu kutsus meid üks tegelikult EAS-i kaudu jõudis see kontakt ja me oleme Hiinas ja me saame tuttavaks Peter Westerbrockaga, mis on jällegi täiesti random sündmus, täiesti random kohas ja kuidas sellised asjad nagu juhtusid, ega seal ei olnud väga nagu mingisugust peale tükivad sellist proaktiivset suhtlust või me olime kohal, me olime Eestist, me olime tehnoloogia ettevõttest ja päev enne mul küsitakse, kas oled nõus konverentsil hommikul rääkima. Järgmine hommik ma istun Alibaba vicepresidenti, tõsi küll selleks hetkeks juba aasta aega tagasi lahkunud vicepresidenti kõrval. Me räägime 10 minutit juttu, ma pean oma kõne, see tõlgitakse Hiina keelde, mul ei ole aimugi, mis minu tekstis tegelikult tõlgiti. Ja ma ei tea, miks ma seal täpselt olin. Aga tegelikkuses taust on see, et konverentsi korraldajal kukkus keegi ära. Tal oli sinna inimest vaja ja ma aitasin teda. Et sellised juhtumised, mis need on tegelikult ebameeldivad olukorrad, sa ei taha sellised, sa tunned ennast ebapädevalt, sa ei taha seal tegelikult laval olla, sellepärast, et võibolla teema ei ole täpselt sinu jaoks ja ma ütleks, et kui sa sellega kaasa lähed, sa ei valeta, sa räägid oma täies aus, sa räägid kõike väga ausalt ja mingitel hetkedel tunnistadki, et ma ei tea seda, aga sa tead paraleeli tuua mingist teisest valdkonnast, siis tegelikult on inimestel, kes kuulavad ka midagi kaasa võtta ja päeva lõpuks ma ütleks, et selleni on nagu viinud see nii teaduspoole peal tegutsemine, fotograafia, kui siis nüüd tehnoloogia, no ütleme see inseneeria pool, jah, ma teadsin, kuidas mutreid keerata, ma teadsin mutrivõtmete suuruseid ja ma olin näppu lõiganud, aga ma ei olnud ehitanud roboteid või iseliikuvaid sõidukeid ja ma pean nüüd kokku tõmbama oma esitluse. YouTube'is võite leida Cleveroni videotes mind laomehena. Ma igapäevaselt seda ei tee, küll aga jällegi hea paralleel tuua. Selleks, et sa arendustegevuseks mingit kaupa laost kätte saad, see ladu, mis pildil paistab, on meie väiksem soeruum. Sul on vaja kiirelt midagi sellest suurest külmast laost kätte saada. Sa lähed kohale, roklaga, palud kellegil tõstukiga tõsta selle kauba või alus endale rokla peale, sa viid selle inseneridele ja need asjad juhtuvad palju kiiremini. Ehk siis teine nõuan on see, et võta ikkagi mis iganes võimalus sulle ette tuleb, võta sellest kinni, tee väike peatus, mõtle, kas see on mulle kasulik, mis ma nüüd peaksin stopile panema, et ütleme juhtuks seda, et ülikooli ajal ma 70% ajast veitsingi mujal, tegin muid asju, mida ma tegelikult kahetsesin, seased fookus ja tegutse. Teemakohane siis väike reklaampilt ja üks slaid vist oli veel ja fotograafia. Ma alustasin sellega, ma lõpetan sellega. Aasta oli 2014, kui ma käisin oma esimest laulu tantsupidu pildistamas fotograafina Delfile ja Eesti Päevalehele. Vägev kogemus. Ma olen ütleme, 4 laulupeol kaarel laulnud fotograafina ja kunagi ka tegelikult kooris laulnud, aga lihtsalt see foto oli vägevam. Aastat mööduvad, eelmise aasta suvilisel laulupeol ma tulen Hiinast tagasi, on üks nädal väga intensiivset ettevalmistavad tööd ja ma juhtisin laulu- ja tantsupeo pressi- ja kommunikatsioonitiimis siis kogu pressi, kes tuli välismaalt, kes tuli Eestist, et fotograafid ei jääks kaamerale, et fotograafid oleks õigel ajal õiges kohas, et nad üldse teavad, kus nad olla võivad ja siis kõige selle väga juhusliku lõpetamiseks sa oled peale laulupeo tule kustumist tuletornis, vaatud alla ja mõtled, et vau, üli äge oli. Ja see on juhus. Mängige nende juhustega õigesti, mis teile kätte tulevad ja ma võtan nüüd küsimusi oma pikale läinud esitluse lõpus. Aitäh! Suur aplaus. Väga väga. Eriti Hiinast ja kõikides nendest juustest kuulda. Ma lisan enda loo ka siia, kus juures esialgu planeerituna pidin siin promopäeval mina rääkima Mikku asemel, aga siis Mikk Mihkel siin registreeris ennast üritusele ja kirjutas,
head teadusteatrit ja tuttavaid nägusid pidi nägema, et miks ka mitte. Nii et võtsime temaga ühendust ja siin ta on teie ees. Eks? Ta pidi esialgu lihtsalt osale olema. Tegelikult aga... siin taustaks head sellist kvaliteetset, noh, natuke huumorit ja teadusjuttu, et igapäevane töö kulgeks. Sest nagu öeldud, need on highlightid ja igapäevase töö juures on väga palju ka negatiivset, aga ma ütleks, et sellele positiivsele keskendumine aitab nagu emotsiooni üleval hoida ja aga igatahes küsimused, ma võin küll lobisime jääda muidu. Yeah. Kenneth Agar küsija on küsinud, miks võiks materjali teadus olla hea startiplatvorm taolisele seiklus rohkele teekonnale, kui on üldse? Absoluutselt on. On võibolla selle valdkonna nagu jaotuse tõttu, et sa ei ole lukustatud keemikute, noh, ütleme, keegi ei ole lukustatud ja kui sa oled selline sotsiaalne inimene, siis sa suhtled ilmselt kõigiga. Küll aga ma ei olnud tegelikult nii sotsiaalne inimene ja see, et siin sunnitakse ühel hetkel keemikute ainesse, järgmisel hetkel füüsikute ainesse, noh, sunnitakse ehk siis õppekava osa, et see viib siin kokku väga erinevate inimestega, natuke sunnitud kujul ja ütleme sotsiaalsest aspektist, see on üks väga suur pluss minu vaates. Kui me nüüd jõuame materjaliteaduse sellise tehnoloogilise mõistmise poole peale, siis ma ütleks, et täna Cleveronis keemikuna oleks mul keeruline hakkama saada, sest me teeme riistvaratooteid ja samas on sul alati tükikene keemiat või sellist üldist know-howd, et me vahel just kui arenduste algusjärgus hakkame võitlema füüsikaseaduste vastu, siis mina materjaliteaduse taustaga saan tuua mingid konkreetseid, no, kas nagu fakte või siis otsida vähemalt need faktid täna välja kuskilt artiklitest ja kui ma esitan neid artikleid, teadusartikleid, siis mind kuulatakse kindlasti veidi enam. Et ma ütleks selline lai silmaring on igal pool pluss ja materjaliteadus annaks erialana kindlasti seda laia silmaringi, aga täna ütleme FKM-i siis ülesehitus minu mõelest on veel suurem pluss ja oleks, ütleme, kui mina täna õppima asuks, ma ei teaks, mida ma teha tahaks ja ma ilmselt näeks esimese aasta jooksul ära, et keemia ja ma oleks läinud keemiat õppima. Aga mis siis saanud oleks, no, see on jälle nagu määramatus, et neid miks see on alati. FKM sellest ülesehitusest räägime pärast veel. Ma toksin välja võibolla selle, et sina oled esinejatest hetkel ainuke, kellel on bakakraad, teistel on magistrikraadid. Et kas sa tunned, et sinu elutee tähendab viib kunagi sind ülikooli tagasi ja kuidas sa oled hakkama saanud selle bakakraadiga? On väga hea küsimus. Mõttetöö on sinna jõudnud viimalt, ütleme, 10 või tähendab natuke enam 12 tundi tagasi, et eile õhtul just sai sel teemal räägitud ühe vana hea sõbraga, kes oma töö on muusikasse leidnud ja ma ei välista seda. Ma isegi, ütleme, välisriigis elamise puhul kaaluksin täiesti seda, aga siin on natuke nagu Need random juhtumised on tekitanud selle, et hästi keeruline on tegelikult leida nüüd seda ühte spetsiifilist ja magistri õpingutes me räägime ikkagi üsna spetsiifilisest suunast, et leida nüüd seda spetsiifilist suunda, kus ei teki mingisugust kõrvalatraktiivsust, et tegeleks tegelikult samal ajal ka sellega, et täielikult peaksin mina keskenduma õpingutele selleks, et ma uuesti kooli läheks. Ehk siis see eriala peaks kõitma oma reklaamkampaaniaga või ma peaks leidma lihtsalt otsingute käigus. Et ma üldse ei välista seda, aga ma täna olen näinud seda, et minu tiimiliikmetest enamus on magistriraadiga insenerid ja samas kui IT-osakonnas näiteks meil on bakalõpetajaid päris palju, meil on ka täiesti kõrghariduseta inimesi. Aga ma ütleks, et tänapäeva ühiskonnas silmaring ja ütleme, kui see, kuidas sa ennast müüd tööandjale, ei ole mitte ainult sinu CV. CV on loomulikult esimene pilk sinusse, aga kui sa inimesena oled midagi enamat, siis tegelikult see haridus ei ole
takistus. Haridus on sul lihtsalt eeldus, et sa oma, oma tööd teeksid väga, väga hästi. Ehk siis ma pigem võiksin öelda seda, et teadusalases töös oleks mul kindlasti teadmistest vajaka, nagu teiste eelkõneleja ette kõrval. Et võibolla see on see koht, kus, aga ma ütleks, et kui sul on pealehakkamist, kui sa võtad nendest võimalustest kinni, mis sul ette tulevad, löödki jala ka ukse eest lahti ja lähed siis ütled, tere, ma nüüd, ma ei tea, ma arvan, et see pealehakkamine mängib. Ma lihtsalt olen värbamiste käigus näinud seda, et inimese CV ei peegelda inimest enamasti. Eesti ülikooli lõpetajad ei ole väga filigraansete CV-d ja koostajad samuti. Ja sellist julgust võib, ütleme, sa pead vahel inimesele värbamise käigus süstima, et müü ennast. Nagu sa soovid tööle saada, mina soovin tööle võtta inimest. Ja kui sa ennast piisavalt hästi täna müüd, sul on aega tõestamiseks. Sa 4 kuud tõestad. Kui meie teed ei ole ühised, siis lähme lahku ja sa leiad selle uue tee. Et lihtsalt enesekindlus peale hakkamine. Ma ütleks, et see võibolla teeb minu puhul nagu tasa selle poole, mis hariduses puud on. Super. Nii et ma vaatan Kennethi küsimusele, et kas pakka on poolik kõrgharidus, sa ütleksid suure ei. Ma ütleks suure ei. Suure ei. Super. Kas meil on veel küsimus? Ma hetkel neid chatis ei näe. Aga Mikk, ma küsiksin võibolla viimase küsimus on siis, kui publikul ei ole rohkem neid. Et, mis on sinu jaoks mingi asja, mida sa teeksid oma ülikoolide jooksul erinevalt? See on filosoofiline küsimus, mis laarits ütlesid. Teeme nüüd mõttepausi 5 minutit ja siis ettekande 10 minutit. Et, neid asju on kindlasti palju. Ma arvan, et see, ma olin nagu piisavalt teadmatusest, et sõna otseses mõttes see valik osutus, see valik sai tehtud siis, kui ma käisin avatuduste päeval. Ma nägin, et see tundub legit nagu, võiks proovida, eks ju. Ja sellised kõhklusi ja kahtlusi oli hästi palju, aga kuna ma keskendusin, võibolla ma nagu, ma ütleks, et see oli hobi ikkagi, et teadusteater oli väga, väga kõva hobi, mis viis ja aitas mind sellel teel edasi, et ma arvan, et mingil hetkel, jah, teaduspussiga loomulikult, aga ilmselt oleks kas või kosmosetehnoloogia laboris Tõraveres saanud veel nagu palju suuremaid ja vägemamaid asju teha ja võibolla ma oleks lõpetanud seal laboris üldse insenerina töötades, et need on jälle need miksid, et jah, võib filosoofiliselt küsida, võib lühida vastuse anda, tegelikult peaks ilmselt 3-4 inimest sellest valk, või ütleme, kes on täna seal insenerina tööl, siis mina ja me peaksime sellise 2-tunnise vestluse maha ja siis võibolla lõppkokkuvõttes saame aru, et näed, kui selles kohas oleks teinud nii, siis on suurem tõenäosus, et oleks juhtunud naa. Eks, et kas midagi tagantjärgi nagu soovitada saab, siis ma arvan see fookuse seadmine. Segadust on palju, te teete oma valiku, segadust on ikka palju, lähete õppima, et siis mitte midagi võibolla aru. See on jumalast normaalne ja tegelikult, kui sa lõpetad kooli, on see siis pakka või see on magister. Ma olen kõrvalt näinud enda puhul siis pakka pealt ja oma kaasüliõpilaste magistri lõppu, et see segadus, see lihtsalt nagu ühel hetkel lendab sulle sisse. Ja you know when it kicks in, nagu see magistri lõpus tulev segadus, aga mis nüüd? See on nagu skaalal minu mõelest isegi suurem kui see, mis on õpingud alustades. Ehk siis ma ei tea, kus ma nüüd selle filosoofiaga lõppu jõudsin. Segadust on palju igal juhul. Segadust on palju nii, et naa, eks ju. Ja võibolla, kui sa oled nagu parem sellise fookuse või näed, ma panen paika. See on minu hobi, see võtab nii palju aega. See ilmselt aitab sul keskenduda, kui sa soovid keskenduda sellele õpingule, tõesti. Et minu puhul hobi võttis rohkem aega. Ma ei saa öelda, et see halb valik oli. Küll aga, jah, kool kannatas. Ja keskmisest indest rääkides, et see oli ka mingil hetkel, ütleme 2,6-2,5. Ma sain isegi stippi, sest lihtsalt materjalteadus sel hetkel oli nagu mitte nii populaarne. Ja ma ei tundnud, et ma peaks seda mingil põhjusel üldse saama. Aga
Aga siis sa lähed kaitsed oma lõputöö, saad A ja sul öeldakse, et vau, wow, et nice, need ei ole väga palju. et nagu see tõstab su keskmist ja siis, midagi see vähemalt lõpus nagu keskendatud ja hästi tehtud. Aga see oli asi, mis meeldis. Asi, mis oli nagu, kus oli fookus. Ja. Super. Küsimus. Aga ma arvan, et meie publikuga nüüd suurepäraselt tänam sind virtuaalse aplausiga muidugi. Aitäh, Miks selle vägeva ettekande ja arutelu eest. Ja ma arvan, et nüüd on meil tegelikult pausi aeg, et esialgse plaani järgi... Mik ikka jääb oma ekraani. Mik? Aata. Kas ma saan? Jah, okei. Okay. Aitäh, Mik. Meil pidi esialgu olema paus 11.15 kuni 11.30, aga see on nüüd juba pool tundi tagasi. Ehk praegu on 11.45, teeme pausi vähemalt kelle 12. Kell 12 lähme edasi FKM elu aruteluga ning ma loodan, et võtate selle 15 minutit, teete endale tasikese teed või kohvi, võtate mingit snäkki ja mõtlete ka selle üle, mida need esinejad on meile siin täna rääkinud. Vähemalt meil korraldusmeeskonnaga on väga-väga põnev olnud jälgida nende esinejate elukäiku ja tegemisi. Tõesti, aitäh. Aga ma arvan, et nüüd on meil aeg tegelikult siis minna pausile ja tulla tagasi kell 12. Näeme siis. No nii. Me oleme pausid tagasi ja loodetavasti saite endale mingisuguse mõnusu snäki võtta, mõnusu teetassikese, natuke ka suurem siia. Ja edasi me läheme tegelikult FKM elu aruteluga. Me räägime sellest, mida üldse tähendab olla füüsika, keemia ja materjaliteaduse õppekaval, kuidas on vaba ajaga, missugune see õppimine seal on. Sellest esiteks ma räägin teile sellest pigemalt, siis pärast seda esitust, mis ma teen teile kohe, on panelistide arutelu, kus te saate kõikidele oma küsimustele vastused, kuidas on õppida tegelikult FKM-is ning kas nad kahetsevad oma eluvalikuid või mitte. Ma loodan, et mitte. Aga ma küsin teilt võib-olla seda, et kas teil on olnud kunagi tunne, et nagu mingi konkreetne aeg teie elus oleks olnud väga põnev ja üks parimaid seike teie elus? Minul on see tunne FKM-iga, et minul on see tunne FKM-is olnud ajaga ning sellepärast ma seda nii entusiastlikult täna promongi. Nii, ma lasen oma ekraani teile ette ja siis me loodetavasti saame... Nii. Kas te näete minu ekraani ja kuulete mind ka? Ja. Kes iganes ütles selle, aitäh, sa oled super inimene. Räägin teile siis FKM elust ja tema tudengite vangerdusest veidike. Esiteks siis, alustame sellest pildist, mida ma usun, et teie ise olete ka näinud. Et kõik räägivad Tartu ülikoolist ning kui sulle tundub matemaatika huvitav, siis sa tõenäoliselt vaatad kohe esimese asjana siis just nimelt nagu meditsiiniteaduste ja loodustäppisteaduste suunas. Ma vaatan korra, kas ma olen ilusti nähtaval. Jah, olen. Okei. Okay. Nii, ja eriala ning ülikooli valik on tegelikult elus üks keerulisemaid otsuseid. Ning mingit mõjutust saad sa sõprade ning peregäest. Võib-olla tavateaduslikult mõjutada sind õppima mingit eriala, mida sa tegelikult ei taha. Ning hetkel on Tartu Ülikooli populaarsemad valikud siis arstiteadus ning IT. Arusaadavalt on ju see stabiilsed töökohad, palka on kena. Aga keegi väga ei vali seda, mida mina valisin füüsika, keemia ja materjaliteaduse õppekava. Miks ma üldse seda tegin? Ma olen pidanud ka selle peale mõtlema päris pikalt. Kuidas ma endale seda põhjendan ja kuidas ma endale seda sõpradele ja perele põhjendan, on see, et esiteks ma mõtlesin, et okei, et füüsika, keemia ja materjaliteadus, et teadus on ju põnev küsimärk, eks ju,
Et seda oleks lahe teha, füüsika ja keemia. Et gümnaasiumis mulle füüsika ja keemia meeldis, et nii et miks ka mitte. Aga tegelikult, kui ma mõtlesin nagu pikemalt selle üle, et miks ma tegelikult FKM-i läksin, siis esiteks ma ei tahanud puhtalt ID-d õppida. See tundus igav, et istuda kogu aeg arvuti taga ja nokitseda mingi asja kallal. Ma ei tea, see tollel hetkel ei tundunud üldse põnev olevat ja ma tahtsin midagi rohkem reaalelulis teha. Et teha kas või füüsika keemi laboris mingisugused katseid ja saada aru, kuidas nagu universum toimib. Ütlesi, see näitab ka seda, et füüsika ja keemia on tegelikult puhas maag. Ja? Et kui ma 3 aastat olen seda nüüd õppinud, siis ma hakkan aru saama, et ma ei saa tegelikult mitte milleski aru ja aina rohkem tuleb füüsikat ja keemiat õppida. Sellepärast, et kui sa mõistad füüsikat ja keemiat ja sa räägid inimesega, kes pigem ei jagamatsu, siis tema jaoks sa tundud vedike selline võlur olevat, kes oskab nagu seletada sellised asja. Kõige parem näide on võib-olla see, et kui te olete kunagi vanemad, tal on laps, eks ju, siis laps küsib, et miks on taevas sinine? Kui sa oled õppinud füüsika keemia materjaliteaduse õppekaval, siis sa oskad vastata talle, miks on taevas sinine. See on reile hajumine. See on puhas maagia. Seletad talle ära, kuidas universum toimib. Teine asja on ka see, et ma tahaks füüsika meemidest rohkem aru saada, et see kommuun, mis seal taga on tegelikult päris kõva. Ning füüsika ja keemia materjaliteadusega on see keis ka, et on palju erinevaid suundi, kuhu võib minna. Nagu me nägime ka tänastest esinejatest, et nad ei õpi ühte konkreetset ametit, nad ei õpi ainult teadmiseks, nad ei õpi ainult õpetajaks, nad ei õpi ainult inseneriks ja ka programmeerijaks ja ka midagi muud, vaid kõik eluteed on valla pärast füüsika, keemia ja materjaliteaduse bakal õpetamis siis. Väga palju erinevaid vilistasi on erinevates valdkondades siis. Ja viimaseks, tegelikult me ei peagi kõik teadusesse minema. On väga palju edukaid inimesi, kes ei ole üldse teadusega olnud seotud ja on nüüd täiesti teistes eluvaldkondas, kes on selle valdkonna vilistlased siis. Nii, aga võib-olla ma kummutan veidike neid müüte, mis on tegelikult seotud selle õppekavaga. Nimelt ma usun, et te olete mingil määral näinud sellist pilti. See on siis Tartu Ülikooli õppe infosüsteemis see füüsika, keemia ja materjaliteaduse õppekava. Ning te näete siin on füüsika, keemia ja materjaliteadus 180 EAP, see on siis Euroopa standardite järgi ainepunkte. Ja seal on siis alusmoodulid, suunamoodulid, mingi sellised asjad, millest inimene, kes ei ole ülikoolis veel käinud, seda ei pruugi aru saada. See ei ole intuitiivne süsteem siin. Aga ma võib-olla natukene seletaksin teile, et kummutada müüte ja võtta vähemaks seda hirmu sellise õppekavas. Nimelt viskame pilgu peale siis alusmoodulitele, mida on 48 EAP-d. Meil on alusmoodulites on 2 blokki. Meil on alusmoodul 1, 24 EAP-d ja alusmoodul 2, 24 EAP-d. Ja mida see tegelikult tähendab? Mida tähendab alusmoodul? See tähendab seda, et kõik selle õppekava inimesed peavad need alusmoodulid läbima. See tähendab, et kõik saavad vähemalt 6 EAP-d füüsikat, see on see füüsikaline maailm pilt seal, 6 EAP-d keemet, siis 6 EAP-d materjaliteadust, mis on see materjaliteaduse ülevaatekursus, 6 EAP-d praktikume, 3 EAP-d siis füüsikapraktikume, 3 EAP-d keemiapraktikume, see on need laboritöö praktikumid siis, ja 6 EAP-d programmeerimist, ja 18 EAP-d matemaatikat, millest 6 on see tõenäosus teoria ja matemaatiline statistika. See on baas, mille peale ehitatakse teie FKM haridus. Kui sa oled keemik, siis sa pead õppima vähemalt või ainult 6 EAP-d füüsikat. Kui sa oled füüsik, siis sa pead õppima ainult või vähemalt 6 EAP-d keemiat. Kui te vaatate eriala nimetus füüsika, keemia ja materjaliteadus, siis võib tekkida hirm, et okei, ma lähen nagu seda õppima 3 aastaks, aga mis siis juhtub, kui ma olen huvitatud näiteks ainult keemiast, aga füüsikat ma nagu tõsiselt kardan, siis on hea meel tõdeda tegelikult, et kui sa oled keemik ja kardad füüsikat, siis sul ongi ainult üks aine siin, see füüsika on maailmpilt, mis viib sind
kurssi sellise füüsika baasleveliga, ütleme, et sa võtad gümnaasiumi füüsika läbi ja natuke veel peale ja pärast seda sa ei pea rohkem füüsikaga tegema. Ei pea. Kui sa oled füüsikoviline keemia ei tundu üldse põnev olevat, siis on sama lugu. Sul on see kuuse õpet keemiat ja rohkem ei pea sa seda tegema. Tõesti ei pea. Nii et ma siin kohal tahaksingi välja tuua selle, et kui sa oled füüsik ja kardad keemiat, siis siin õppekaval on ainult nii vähe seda, et see ei ole mingi põhjus mitte tulla siia. Ja sama on siis ka, kui sa oled keemik ja kardad füüsikat. Erinev lugu on muidugi siis, kui sa oled materjali teadnud, siis see peab mõlemad süvitsi õppima. Aga, no, ja kui sa oled need alusmootorid läbinud, siis tegelikult toimub spetsialiseerumine vastavalt sinu suunale. Minul oli see suund siis materjali teadus. Mina siis õppisin nii füüsikat kui keemat ja siis neid eraldi seisvaid materjali teadus aineid. Räägime nendest siis natuke. Toome näite siis FKM tudengi esimese semestri tunniplaanist. See on siis sügissemester, üldse esimene aasta ja te näete, et siin on hästi palju siis üldained. Ongi need samad keemialused, füüsikaine maailmapilt, matemaatikat ja kuna siin see inimene, kelle tunniplaani ma võtsin, ta on ka materjaliteadlane, siis ta enda või pärast võttis siis orgaanilist keemiat ja võttis ka sissejuhatus materjaliteadusesse. Aga need ei ole koostukad aine füüsikule näiteks. Ja mida te näete siit on see, et siin tegelikult on aega planeerida oma tegevusi. Kui võrreldis gümnaasiumiga, kus sa istud, ma ei tea, kella 8 hommikul, kella 4 õhtul nagu kooliseks, siis siin on väga mõnusalt aega planeerida täpselt seda, millal sa õpid ja kuidas sa loengutus käid, millal sa, ma ei tea, sööd lõunat või midagi. Ja see on sinu enda teha, mis on tekitab vabadustunde. Ja esimese aastal on muidugi see hirm, et üldained võivad tunduda igavana, eriti kui sa tahad õppida kohe konkreetselt ainult keemiat süvitsi, aga sa pead ikka õppima nagu füüsikat ka, siis see võib tunduda sinu jaoks igavane no, sellise koostusena, et mis sa pead nagu läbi tegema, et saada nii-öelda magustoidini oma nagu erialani konkreetselt. Et sellest ei tasu ennast lasta heidutada. Tegelikult on vaheldusrikas tunniplaan hästi põnev. Ja esimene aasta on tõesti lõpus, kus kõik füüsikud, keemikud, materjaliteadlased õpivad ühtesid ja samasid asju peaaegu. Niimoodi, et see kuuluvustunne ja ühtsustunne on laes siis. Aga pärast esimest semestrit, esimest aastat on spetsialiseerumine. Siin on näide nende suunamoodulitest, mis on õppekavas. Näiteks füüsikal on suunamoodulitest elektromagnetism, mehaanika soojuse õpetus ja nii edasi. Keemes on mingisugused analüütilised keemiad, anorgaanilised ja orgaanilised ja kõik muud sellised keemiad. Ja materjaliteaduses nad üritavad kahte suunamoodulit siis niimoodi kokku panna, et materjaliteadlane õpiks nii keemiad kui ka füüsikat. Ning pärast materjaliteadus on ka eraldi seisvad materjaliteadusained, mida ei pea õppima ei füüsikud ega keemikud, vaid materjaliteadused üksi. Ja siis sellest tulebki selline materjaliteaduse õppekava. Nagu Laurits ja Mikken ütlesid, et materjaliteadlane on selline no, mälumängur, et ja jack of all trades, but master of none. Et sa tead väga palju. Laurits sõnastas selle paremini, ma jätan selle talle. Ma toon näite siis teise aasta keemikutunni plaanist. See siin on juba sel ajal, kus sa saad väga hästi spetsialiseeruda sellele alale, mida sa tegelikult tahadki teha. On see inimene, siin on konkreetselt huvitatud füüsikalise keemist niimoodi. Ja kui te vaatate selle tunniplaani, siis tundub nagu ei oleks üldse ainult, mida füüsikud või materjaliteadused võtaksid. Eks ju? Et siin, kui sa tahad keemiat õppida, siis teisel aastal sa konkreetselt juba oledki täielikult keemias sees ja sul on hästi palju praktikume. Ma tahaks kummutada jälle ühe müüdi, et öeldakse, et Tartu ülikool on hästi teoreetiline ülikool ja ei ole üldse nagu sellist praktilist õpet. Ma ütleksin, et see on väga vähe. Et tegelikult Tartu ülikoolis pakutakse ülimalt palju praktikume ja juba esimesel aastal on võimalus töötada laboris päris teadustööga, päris teadustöötajatega. Et välismaal on see pigem harv nähtus, isegi välismaal on bakalaureuse lõputöö kaitsmised pigem sellised väiksed nagu projektid. Need ei ole sellised teadustööd, mida saab teadusartikliks kirjutada. Et Tartu ülikoolis on see arukordne võimalus teha tööd laborites saada selles raha ka, kui sa oled pädev. Ning
teisel aastal on juba pigem kerge planeerida muid tegevusi, näiteks reeded on vabad. Nii. Ja siin on näite ka kolmanda aasta õppekavast. Nii ma vaatan, kas igaks juks kõik on korras. Ja Laurits kommenteeris Jack of all trades, but Jack of all trades, master of none. But often times better than master of one. Ja, aitäh, Laurits. See on siis näide kolmanda aasta keemiku kevadisest tunniplaanist, kus nagu te näete, siin on üpriski vähe õppeaineid. Et teisipäev on vaba, kolmapäev mingil määral vaba, neljapäev mingil määral vaba, võetakse saksa keel ka ja keskendutakse täpselt nendele teemadele, mille sa keskendud oma lõputöö. Ja sa keskendud lõpetamisel tegelikult. Et viimesel semestril ongi siis vähem õppeaineid ja noh, võiks arvata, et siin on vaba aega, aga tegelikult reaalsus on rohkem midagi sellist, eks ju. Noh, see on muidugi liialdatuna, aga tihti peale juhtub niimoodi, et lõputöö on meil päris mahukas värk ja see õpetab nii palju, et sa pühendud ka sellele hästi palju aega. Aga mis ma ikka siin õpetöös ma olen? Räägime õppehoonest. See on füüsikum. Tõenäoliselt olete seda juba näinud, aga FKM-ikate jaoks kujuneb siis nii-öelda teiseks koduks üle aja. No tegelikult no, see pilt füüsikumist on kena muidugi, ma ise tegin selle, aga mulle meeldib see rohkem siis, kui selle füüsikumi juures on inimesi ka. Need on entusiastikud rebased siis oma ristimisel. Et tegelikult ongi põnev näha, millega inimesed tegelevad ja üldse inimesi näha siin ongi tore. Meil on FKM-is väga palju entusiastlike tudengid ja nendest tudengitest ilmneb selline paradoks, et mida rohkem sa teed, seda rohkem sa ka jõuad. Ja see paradoks ilmneb selles, et meil on väga palju FKM tudengid ja võiks arvata, et füüsika, keemia ja materjalteadus on selline uuga reaalteaduse ala, mis on ülimalt aega nõudleb ja väga keeruline, mida ta tihti peal on, aga sellest hoolimata jõuavad meie inimesed tegeleda näiteks rahvatantsuga, kooriga, tööga, laboriga, tudengiseltsidega, erinevate organisatsioonidega ja jõuda ikka lõpetada, ma ei tea, cum laudega või väga hea keskmisindega. Meil on ikka veel sotsiaalelu. Nagu teised esinejad on juba öelnud, ei tohi unustada oma hobisid, sellepärast, et hobidega sa saadki endale need tutvused ja sa saadki endale mingisuguse baasi, mille pealt töökeskkonda edasi minna. Ja FKM-is on ka võimalik sotsiaalelu säilitada ning jätkata oma põnevate tegevustega väljaspool kooliga. Kool ei ole sinu ainuke prioriteet, ei pea olema. Ja meil siin FKM-is on tõepoolest see mõnus ja kokkuhoidev kommuun, eks ju. Meil toimuvad iga-aastaselt sügiskoolid, iga-aastaselt jalkamatsid keemikud rebaste vahel. Siis on ka muidugi unustamatu kevadpidu, mis on teadagi kevadel. Hästi suured rapamatsid tulevad sinna. Ja siis on siin ka pilt keemikute pulmast, mis on kus juures minu pulm, te näete, mina istun siin. Mind valiti seal peigmeheks ja siis jah, juhtus selline asi nagu lennu või kursuse pulm. Väga mõnus üritus, seda peetakse keemikumis ja kui te tööte FKM, siis on kindlasti üritus, millest ei tohi ilma jääda. Omakorda veel ütles seda, et FKM tiir, siis see teeb tudengi ikka palju tugevamaks. See kolm aastat, mis inimene keskmiselt veedab siis füüsikakeemia materjalteaduses, esiteks ta annab mulle hands-on kogemuse, nagu te näete, pildil on käed peal, see on hands-on. See annab töökogemuse, seal hulgas ka õpetamise kogemuse. Minul isiklikult ma töötasin näiteks Tarvo ettevõttes seal Spark Maker Labis ringijuhendajana ning ma õpetasin ka FKM-i tudengitele, või mitte ainult FKM-i tudengitele, vaid ka teistele Tartu Ülikooli tudengitele kaks aastat keemiat. Andsin keemialuste konsultatsiooni ja väga palju õppisin sellest ja väga suur asi, mis ma, väga suur pluss omadus, mis ma sain seal, on tegelikult oskus majandada inimestega, oskus suhelda inimestega ning
neid hallata ka, kui meil on mingisugune projekt käimas, et siis ma tean, kuidas inimesed töötavad enam ja ma saan nendega hakkama. FKM-is on mul ka võime taluda kantseliiti. Ehk kui mingi selline ülikeeruline sõnastus, siis ma ei pea kartma, ma saan sellest jagu. Ning mul on ka tutvused tulevaste Eesti tegijatega, sellepärast, et Tartu Ülikoolist tõenäoliselt sirguvad järgmised Eesti poliitikud, järgmised Eesti suured ettevõtjad ja tegijad ja kõik muud valdkonnaspetsialistid ka. Ja siit ma sain nendega tuttavaks. Selle üle ma olen väga tänulik. Ja kuna ma olin materja teadlane, siis ma sain ka aru saama füüsika ja keemia erinevatest valdkondadest ja nende ristumisest. Kuid tuleb tõdeda, et vahepeal on see kõik väga-väga keeruline. Selle jaoks meil on omad coping mechanismid. Ehk siis väike shoutout meie FKM-meemide Instagramile, kus tudengitel on selline veidike morbiidne huumor, eks ju. Et vahepeal peab lihtsalt ennast välja laskma ja ütlema, et päris keeruline on see kõik, aga see on ikka väga okei, et see on keeruline tegelikult. Sellepärast, et kui ülikool ei oleks keeruline, siis sa ei õpiks ka midagi sellest. Et sul peab natukene raskusi olema, et sa üldse areneksid inimesena. Sellepärast, et kui kõik on kerge, siis sa lähed lihtsalt kergema vastupanu teed. Ja sa ei õpi sellest mitte midagi ülikool oleks sinu jaoks siis kasutu. Aga Tartu Ülikoolis pakutakse väljakutseid ja see ongi see, mille pealt inimene areneb. Ja kui ma olin oma need 3 aastat ära teinud, siis sain paperi. Siin on pilt minust ja meie materjaliteadlaste said siis lõpetamisel. Aga kui me sellele järele mõtlen, siis võin öelda, et mida FKM-i vilistlasel üldse on. FKM-i vilistlasel on minu meelest inseneri type. Tal on müügimehe karismaatilisus, projektiivi täpsus ja dielektriku pingetaluvus. Muidugi, see on kõige tähtsam. Ja titaani tugevus purssida läbi probleemide. Et FKM-i vilistlane on tõepoolest see inimene, kes näeb mingisugust probleemi ja ta ei anna alla seda probleemi nähes. Ta näeb aeba, tegeleb sellega ja saab sellest probleemist jagu mingi hetk. See raskustes olemine, mida FKM tihti annab, see karastab inimest ja teeb ta lihtsalt palju-palju tugevamaks ja valmistab teda järgnevaks eluks palju-palju paremini ette. Ja nagu Laurits ütles, see on Jack of all trades siis niimoodi oskuste pagas, mis see annab. Aga mis edasi? Mina ise lõpetasin füüsika keemia ja materjaliteaduse peaaegu aasta tagasi nüüd. Ma olin selles esimeses lennus, mis oli füüsika keemia ja materjaliteadusega. Enne olid need õppekavad lahus, aga me olime esine kursus siis, kes sai seda ühendatud õppega vaha. Mida mina siis edasi tegin? Eluvalikute tegemine kahjuks ei lõpte pakkaga, nii et pärast pakkat pidin mõtlema ikka päris pikalt, mida ma edasi teen. Ootused olid see, et ma lähen materjaliteaduse magistrisse, võibolla teen vahe aasta välismaaläki, midagi sinna kanti, siis mingi aja pärast ma lõpetan magistrikraadi, ka. Ja siis olen lihtsalt edukas kuidagi ja igavesti õnnelik, absoluutselt, et rohkem muresid ei ole. Aga mingi hetk tuli reaalsus sisse, eks ju. Ja siis mis juhtus päriselt oli see, et ma läksin materjaliteaduse magistrisse, aga mul tekis sellega päris suur segadus, ei kriis, et kas ma tahan seda niimoodi edasi õppida, et tahaks natukene juba tööd teha, siis ma tean, et väga palju küsisid, et kas FKM-ist on võimelik edasi minna IT-se, siis võin vastata, et jah, on. Ma töötasin tükka aega IT-projekti juhina, aga see keskkond mulle seal ei istunud kuidagi, nii et ma läksin natukene aega pärast seda tagasi täiskohaga tudengiks ja siis ma pärast sain tööd andmeteadlasena, kus ma töötan siiamaani. Ma loodan, et kas teie ka kuulete need Facebooki notificationid? Jah, see on minu viga siis. Aga siia maani töötan andmeteadlasena, kus siis ma olen väga-väga õnnelik. Ja praegu vähemalt olen õnnelik. Vaatab seda, mida edasi saab. Ja sügisel olen ma uuel andmeteaduse magistriõppega val. Et minul on selline üleminek pigem FKM-ist sellise semi-IT ja statistika valdkonna peale. Aga see on väga-väga loomulik üleminek ja seda on võimalik igal FKM-i vilistusel teha.
ja tuleb tõdeda, et noh, on küsimus, et mida saab FKM-i vilistlane üldse teha, et arvatakse, et see on ainult teadus, arvatakse, et see on ainult õpetamine või midagi. Tõepoolest, need on võimalused. Akadeemia ja teadus on võimalused. On ka võimalus minna nagu tarvates tööstusesse, inseneeriasse, IT-se, haridus, minna õpetajaks. Aga pangandus väga ootab loodustäppisteaduste vilistlasi, siis ka poliitika ootab väga neid vilistlasi. Noh, meie kunagi peaminister, eks ju, Andrus Ansip, ta on tegelikult magistrikraadiga keemik, kes töötas tükka aega keemiinstituudis. Soodatakse ka kunstisse ja disaini inimesi, nagu me üks tänastest esinetest Tarvo on siis teinud oma loomenge, oma loomeblogi, Mikk Mihkel tegi ka, tegeles ka fotograafiga siis ja väga palju on sellised inimesed ka ärinduses ja ettevõtluses. Tegelikult sa ei pea täna teadma, millega sa 5 aasta pärast tegeled. FKM ongi selline koht, kus sa saad kätte oma mingisuguse suunitluse. Isegi kui see 3 aastat bakalaureuse õpet lõpeb, siis sa ei pea teadma, mida sa tahad teha. Vaid hoopis juhtub niimoodi, et ajapikku, nagu Mikk Mihkel ütles, et juhusega kõik asjad lihtsalt loksuvad paika. Ja rohkem muresid ei ole. Ma arvan, et see on hetkel minu poolt kõik ja me nüüd sooviksime rääkida FKM elust ka FKM tudengitega, praeguste ja endiste tudengitega. Ma loodan, et meil on kohal sellised inimesed nagu Uku Kert, Merili, Kertu ja Kenneth. Kui teil on mingisugused küsimusi, siis nüüd on hea aeg neid esitada, sellepärast, et me alustame kohe paneeliga. Ma samal ajal panen oma Facebooki kinni. Meil on siin Kenneth, Merili. Oleme see. Nii, kas sa saate öelda tere ka, et me vaadata, kas teisi kuulevad teilt? Tere! Tere! Super! Ütleme hea kõik samal ajal, siis on hea aru saada. Ja, kõik samal ajal. Okei, aga me oleme jõudnud selle promopäeva lõppfaasi. Me oleme jõudnud siis paneeli tegemisse. Millest me sellel paneelil arutame või millest me sellel paneelil räägime siis on see, kuidas FKM elu toimib, kuidas meie ise oleme FKM-iga rahul ja natuke endast ja enda taustast, enda praegustest tegemistest. Alustakski võib-olla niimoodi, et tutvustab ennast esimesena see agar osaleja, kes küsis nii palju küsimusi. Kenneth, palun räägi endast. Sotsuke. Tere päevast, siis ma olen see, olete mind siin natukene nendes chatis ja küsimustes juba näinud. Miks ma küsin on nii palju on see, et tegelikult mina olin Ilmari rollis mullu ja noh, pean, ma loodan, et kui ma küsin mõne küsimuse, siis see võib-olla annab ideid ja mõtteid või paneb lihtsalt palli veelema, et teil tekib neid ka. Aga mina olen siis esimese FKM lennu vilistlane, Ilmari kursavend. Materjaliteaduses. Nüüd olen esimese aasta materjaliteaduse magistrant. Ja veel lisaks töötan ülikoolis 2 töökohal. Ma olen füüsikalise keemia õppetoolis, olen keemik, ehk siis kus ma teen oma teadustööd. Mina uurin oma teadustöö raames materjale vesiniku salvestamiseks, selleks, et me saaksime minna üle fossiilsetelt kütustelt taastuvale energeetikale. Ja lisaks olen ma ka ühe Euroopa Liidu rahastatud projektijuht füüsikainstituudis. Ja nende aastate jooksul olen ma veel olnud päris palju asju. Olete juba oma jagu kuulnud mängite piltidelt ka, et olen teaduspussis. Alles nüüd hiljuti lõpetasin teaduspussi projektijuhina pärast mitut aastat. Olen olnud ka ühe selle korraldava organisatsiooni Eesti Füüsika üliõpilaste seltsi juhatuse esimees. Ja olen vabal ajal olen väga aktiivne mälumängur, nii mängija kui mälumängu koostaja ja ka väitsin rahva tantsu. Ma igaks juhuks mainin, et ei oleks segadust, siis kõik need tudengid, kes on täna siin, need on kas värskelt FKM-i lõpetanud või endiselt FKM-i õppimas. Et Kenneth, kes on siin hästi pikka CV-ga, on tegelikult ainult
lõpetas aasta tagasi vaid FKM-i, eks ju? Mm-hmm. Ah, ja mina olin ka seal. Jah, ja, ja, me oleme kõige, selles mõttes, et meie ja Kertu siin ka, me oleme siis see kõige esimene FKM-i lend, et siis kõik, eks siis inimesed, kes on kogu kolm aastat algusest lõpuni läbi teinud. Aga selge. Võtame järgmise, kes on minul ekraanil. Merili, kas sa saad endast rääkida? Jah. Tere, mina olen siis Merili ja mina õpin FKM-i teisel kursusel keemiat. Ise olen analüütilise keemia laboris ja mina uurin siis selliste kahefaasiliste süsteemide selles mõõdetud siis happete tugevust ja aluste tugevust. Ja lisaks olen olnud siis füüsikaüliõpilaste seltsi juhatuses meediahaldur ja praegu olen keemiaüliõpilaste seltsi juhatuses meediahaldur. Ja lisaks ülikoolile tegelen siis rahvatantsuga. Neid rahvatantsijad on siin päris, päris palju. Ma sain aru, et sa oled teise aasta keemiatudeng ja sa oled juba laboris, ne? Jah. Võt, nii et juba teisel aastal tegeletakse oma nagu selle spetsialiteedi leidmisega ja nagu te oma teadustööga, mida päris paljudes välismaa ülikoolides tegelikult ei pakuta. Ja, mina juba tegelikult hakkasin esimese aasta lõpupoole tegelema selle labori teemaga ja suvel juba käisin ka, aga nüüd selles laboris olen ja nagu sügisest. Võimas. Okei, okay. Nägev. Lähme meie esimese aasta tudengi juurde. Füüsik Uku. Uku, räägi endast. Tervist, mina olen Uku. Olen esimese aasta füüsika tudeng, kõige värskem FKM-i tudeng sellest satsis siit. Lõpetasin 2018 keskkooli, tegin aasta kaitsevaga ja siis tulin siia. Ja ma veel kuskil laboris ei ole, et ma alles tegelen nende alusmoodulitega, et kõikide matemaatikate ja materjaliteadustega. Ja jah, võtan kõrvale natuke proge. Kas, küsin igaks just, kas sa mõtled ka kõrvale erialana programmeerimist? Ja? Ei, ma otsin, et programmeerimist kõrvale ei tahaks, aga ma mõtlen aktiivselt proge arvuti tehniku peale kõrvale võtta. Mm-hmm. Sõike tehnika poole rohkem valduda. See, see on muidu hästi, hästi populaarne kombinatsioon, et sa võtad oma pea erialaks siis füüsikat ja kõrval erialaks võtad arvuti tehnikat ja see on, suunabki sind rohkem sinna inseneeria peale või siis elektriinseneeria peale, nagu Tarva enne ütles. See on hästi, hästi levinud otsus. Okei, okay, aitäh. Ja meil on viimaseks ka veel praegu füüsika magistrant, tähefüüsik Kertu. Räägi endast. Just. Mina siis FKM-i vilistlane, ka siis esimesest lennust. Ja olen siis füüsika peal. Oma bakalaureuse töö tegin Tõravere observatooriumis. Ehk siis saangi astrofüüsika valdkonda nii-öelda jääda. Ja praegu olen siis samuti Tartu Ülikoolis füüsika magistris. Proovin oma magistri tööd teha. Ja ma ei tea, kooliväliselt töötan tähetornis. Nii et kui te Tartu saatute ja tahate tähetorne külastama tulla, siis ma võin, võite minuga kohtuda seal. Ja muidu tegelen ka rahvatantsuga ja olen olnud enne Kennetit, olin füüsika üliõpetuse seltsi juhatuse esimees ja teadusbussi liiga samuti, praeguseks siis teadusbussi seminaride juhendaja. Eks kui te soovite teadusbussi kunagi liituda, siis mina olen see, kellega te siis esmakordselt siis terve semestri jooksul võite kokku puutuda, kellega siis, kellega te saate peamised nii-öelda õpetused, kuidas teadusteatrit teha. Ma ütlen, et meil on siin võimsalt reklaaminud teadusbussi kasuks ikka. Aga noh, tore, ongi sügisel seal rohkem inimesi. Kertu on meil täna ka siin sellepärast, et meil on või Tartu Ülikooli lahtistuste päeval ilmnes väga-väga suur huvi tähefüüsika vastu. Kertu, kas sa oskad kohe öelda, millal sul tekis huvi tähefüüsika vastu ja kuidas sa tähefüüsikuks said? Minul üldse tegelikult tähefüüsik huvi, üldse nii-öelda kosmose universumi huvi, oli juba gimnaasiumis, et kuidas see üldse kõik seal üleval pool töötab ja mis seal üldse toimub ja aga kuidas minust tähefüüsik sai, oli siis just sellepärast, et millised nii-öelda osakonnad Tõravere observatooriumis olid.
tegelikult mind rohkem huvitavad isegi planeedid, nende teke ja nende olemasolu. Aga kuna meil nii-öelda planeetide osakonda ei ole, siis tähed on need nii-öelda kõige rohkem, mis siis on planeetidega nii-öelda kooskõlas või nii-öelda sisse juhatav teema siis planeetidele. Super. Ja kui meil on tutvustus tehtud ja meil on teema niikuinii natukene gümnaasiumi peale viidud, siis ma küsiksin panelistide käest natuke seda, et sümpatiseerime gümnaasisti perspektiiviga korraks. Millised olid teie valikud pärast gümnaasiumi ja kuidas tekis huvi loodusteaduste vastu ning miks just FKM? Lähme tagurpidi täpselt seal samast Uku. Ja, kuna mina olen kõige hilisemalt siis olnud abituriendi kingades, siis mina mõtlesin, miks ma füüsikat olin õppima, oli sellepärast, et see tundus minu jaoks kõige FKM õppekaval, et see on kõige nagu intelligentsem valik, natuke imelikult kõlada, aga mul oli väga palju erinevaid mõtteid, mida ma tahan õppida alates ajakirjanduses kuni mingi sotsioloogiani või mingi IT-ni või mis iganes. Isegi arstiteadus, kes korra mu mõtetest läbi, aga ma otsusin, et ma ei taha ja otsust nagu ennast õppida kuskile nurka kinni. Et ma õppin mingit väga kindlat asja, mis tähendab, et ma pean tulevikus tegema mingit väga kindlat tööd. Ja see mõte mul ka üldse ei meeldinud. Ja siis, kuna ma olin reaalteaduses koolis tugev ja mulle meeldisid matemaatikid ja füüsikid ja keemiat, siis tundus füüsika täpselt nagu rusikas silma auku, et nagu sõike ideaalne valik. Et kuna see ei ole otseselt minu jaoks nii ametisse lukustav aine, mida õppida, siis see sobis mulle ideaalselt. Ja kuna füüsikaga sa saad väga tugeva reaal tausta ja sa saad väga tugeva maailma pildi, mis on mind selle võrst kõige rohkem põlus, et sa saad, või noh, seal terve FKM õppekavaga, saad hakkad nagu maailmast paremini aru saama, sa saad nagu intelligentseks inimeseks, on see, mis mulle meeldib öelda selle kohta. Peamine point ongi see, et ma ei õppinud ennast lukku kuskile nurka, kus ma pärast enam välja ei saa. Ilmar, sa oled müüti peal vist. Just. Ja, et kolm aastat FKM-is ei ole minust teinud ikka tehnikapädevat inimest, äkki ma hakkan lihtsalt vanaks jääma. Ma tahtsin küsida, kellelgi tundus tark nägu peas olevat. Kenneth, sina tahtsid rääkida? No sa tahad kogu aeg rääkida, aga rääkida ja, praegu. Ja, just. Selles mõttes, et okei, ma võin siis juba kogu küsimuse vastata, lihtsalt ma mõtlesingi see mõte, et ma ei õpi ennast kuhugi lukku, on just see, mis nagu väga kõnetas. Ja nagu ongi, et mis minu valikud olid, mina olen ka reaal teadustes tugev. Samas nagu ma olen, mina lõpetasin keskkooli kuldmedaliga, minul oli siis uksed kõik valla. Ma olen Tallinna reaalkooli vilistlane. Ja minul oli variant, oli näiteks Suurbritanniasse, näiteks Imperial College London võttis vastu, King's College London võttis vastu, Edinburghisse Henry Checki tuimalt. Et ainult, ja siis Southampton ülikool võtsis ka vastu, aga see on mingi ainult 80. maailmas, see on suhtleid. Aga seal ma kandideerisin muidu tööstuskeemia suunale. Aga lõpuks mina otsustasin ikkagi, eriti kui ma läksin veel ajateenistusse ka, et mina tahaksin, tõsaga ma tahaksin kodumaal olla. Ma käisin ka Londonis intervjuul ja ma ei tea, nagu kõhutunne ütles, et see ei ole see, mida ma tahan. Ja siin ma pikalt mõtlesin, kas arstiteadus, minu vanaisa oli arst, või füüsika keemia materjaliteadus, aga tegelikult kui päris aus olla, siis arstiteadus oli, südames oli alati nagu teine valik. Et nagu see ei olnud nagu põhivalik. Ja kui küsida, siis ma lihtsalt tahtsingi materjaliteadus tegelikult. Et ma ei teadnud toona veel, kui ma läksin ajateenistus, siis oli viimast aastat veel õppekavad lahus tegelikult. Ja pärast selgus, et need on koos, siis ma olin nagu, ma ei peagi otsustama. Ja nii oligi, siis ma valisin selle. Miks materjaliteadus oli see, et kui ma keskkoolis olin, siis meil käidi tehti üks materjaliteadus nende ettekande. Ja siis, mis mul nagu ei kõrvu, igal ühele see võib põneb ei ole, aga seal oli see, et räägiti see üks asjast nagu aatomkiht sadestamine.
millest nüüd ma olen kuulnud kuskil siia maani, on ju, aga siis see oli täiesti uus. Ehk siis põhimõtteliselt räägiti sellest, et me saame aatomkihi kaupa sadestada pinnale materjali. Ja näiteks, et põhimõtteliselt näiteks sul on metallist lusikas, sa tahad teha seda korrosiooni kindlaks, siis sa paned sinna läbipaistva paari aatomkihi paksuse keraamilise katte peale ja siis sul on nagu korras. Sa ei näe, sa ei tunne seda, aga tegelikult see nagu pinda vahel. Ma olen nagu wow! Ja üldse see, kuidas nagu alusloodusteadused on nagu, noh, ongi, et need nagu annab mulle juurde, annab mulle nagu teatud mõttemallid või siuksed tööriistad, mida ma saan kasutada ükskõik kus. See on just see, mis on hästi ahvatlet minu jaoks. Et eks siis tulles algusesse tagasi seda, et ennast nagu nende lukkukugi ole, et selles mõttes, et füüsik võib ajakirjandus teha, aga ajakirjanik füüsikat nagu väga ei tee. Niimoodi. Ja kui ma juba siin selles mõttes, et ma nagu ei hakka salgama, et ma olen alati nagu nohkar olnud, et keskkool kuldmedali siis pakka ma lõpetasin kum laude, et siin oli üks küsimus, ma panin tähele, et mida annab kum laude. Ja ütlen seda, et mida annab nagu, noh, kuldmedal annab sulle kolm konkurentsipunkti ülikooli kandideerimise. Põhiliselt on kuldmedal ja kum laude on tegelikult eneseteostus. Sa nagu nägid vaevajalised eneseteostus, see ei ole mingi praktiline, sa saad CV-le seda panna, aga näiteks, kui ma ütlen, et noh, praegu ma olen magistrant, et ma võin selle ka cum laude teha, siis rohkem kui see cum laude loeb see MSC seal taga. Ja see on see, mida vaadatakse. Et kui ma ütleks, et selline, see on muidugi see on tore vaata, see hea eesmärk. Ja ma ütlen, et ja noh, muidugi cum laude on lihtne saada, et kui sa õpid, kui sa tahad stippi saada, sul peavad head hinded olema. Ja kui sa õpid piisavalt hästi, et saada stippi, siis sa tõenäoliselt saad ka cum laude. Mõni inimene üllatus viimasel semestril, et ta saab cum laude, sest ta lihtsalt stipi jaoks, nagu ta sai tindeid saada nägi vaeva. Et ma ütleks, et cum laude on tegelikult noh, rohkem selline asi, et üks päev, kui sa oled edukas, siis sa vaadatakse, on äete lõpetus Tartu Ülikooli cum laude. Aga jah, aga samas nagu, kui sa suudad ennast selle nimel motiveerida, pingutama, noh, sul on mingi konkreetne siht, mis motiveerib sind pingutama, siis see nagu aitab arendada sinust töökust ja pühendumust. Ja kui, no, kui mina näen, et kellelgi on cum laude, siis tõsi see nagu ei määratle seda inimest minu silmis, aga see on nagu väikese kastike, väike linnuke kastike, siis küll, et see inimene on vähemalt töökas ja nõus pingutama. Ja, sest et see ei ole midagi, mis tuleb, ah, et ma olen nii tark, vähemalt ülikoolis mitte. Keskkool oli suht laadne värk. Mul ongi tunne, et see cum laude on veidike nagu bragging rights selles mõttes, et... Jah, bragging rights on aus. See on täiega bragging rights. Ma ise napilt ilma sellest, siis ma olin nagu kurad, mis asja, et kõdus see võimalik on, aga... Noh, tegelikult sain aru, et väga vahet ei ole, et... See ongi enamasti selle jaoks, et sul CV-l on see linnuki kirjas, ah, cum laude, parim. Aga muidu... hinnetega vaadatakse keskmis mitte seda, et sul oleks cum laude. Cum laude muidu, kes ei tea, on see, et sul on keskmine hinne 4,6 keskmiselt ja sinu lõputöö hinne on aga. Et seda on nagu päris keeruline saavutada tegelikult. Aga meime oma teemaga pooleli. Merili, kust sina said inspiratsiooni tulla FKM üldse? Minu teekond tegelikult, kui ma olen mõelnud sellele, hakkas ikka päris tükka aega tagasi. Nimelt siis, kui ma olin millalgi algklassides, siis sellises lastesaates nagu Saame kokku Tommi juures käis mingisugune teadusteater ja nad tegid katseid ja see oli väga põnev minu jaoks ja ma hakkasin siis juba keemiatunde ootama. Ja kui keemiatunnid lõpuks kätte jõudsid, siis need olid nagu täitsa huvitavad minu jaoks ja mul nagu sain aru, mis seal toimus ja hakkasin siis juba 8. klassist olümpiaadidel käima. Et oli selline hea võimalus nagu juurde õppida ja rohkem tegeleda sellega. Ja mina tulen Pärnu Süttevaka humanitaargümnaasiumist. Ehk siis olen selline humanitaaria inimene ka, aga samamoodi lõpetasin kuldmedaliga. Ehk siis, noh, kõikides ainetes läks hästi ja kuigi ma teadsin, et ma tahaks väga teadust teha ja teadust õppida ja keeme oli selline kõige südamelähedasem, siis ikka oli nagu selliseid kahtluse hetki, et oligi, et,
et kui ma ei tea, keemiatunnis oli igav, siis ma mõtlesin, et kas ma ikka tahan seda õppida või kui ma ei tea, kui ma ei saanud mingist teemast aru, aga lõpuks ikka nagu FKM oli sõike kindel valik juba nagu ma ütleks gümnaasiumi ajal, aga jah, muidugi oli mul nagu kõik teised valikud ka, et kirjandus oli huvitav, keeled olid huvitavad, psühholoogia oli huvitav, aga lõpuks siis ikkagi jäin FKM juurde. Super. Aga nüüd, kui meil on need sellised alusküsimused läbitud, ma arvan, et hakkame progresseeruma niimoodi kronoloogiliselt nendes chati küsimustest ja kui need saavad otsa, siis ootame veel neid ja räägime mingis muust teemast. Kui me laudi küsimusele juba vastasime, on küsimus, suviti on ülikooli õpilaste päevad, mida need endast täpselt kujutavad? Kas keegi teist on käinud üliõpilaste suve, ma ei mäleta, mis see täpne nimetus on suvepäevadel, spordipäevadel? Ei. Keegi teist ei ole käinud. Okei, mina isiklikult sattusin üks aasta, see on, kui te panete otsingus seis asja nagu ülisport, siis see on lihtsalt suviti Eesti üliõpilaste niimoodi suvemängud. Ehk inimesed tulevad kokku, teevad sporti, vaadatakse, mis ülikoolis kõige vägevamad sportimehed ja naised on ja siis võisteldakse. Hästi lõbus aeg on, soovitan kindlasti käia. Moorits, meie üks agarosale jällegi, on küsinud, kas FKM-i tulemiseks ja hakkama saamiseks peabki olema nii tubli ja aktiivne? Kas kellegi tuleb mingi mõte kohe pähe sellega? Ma võin öelda, et põhimõtteliselt ei ole üldse vaja, et sa oleksid aktiivne või et sa oleksid, hakkaksid kohe seltsi juhatusse ennast kandideerima midagi tegema. Miks mina üldse teadusbussi läksin, oli sellepärast, et mu sõbranna ütles, et ta läheb, võtab sellest ainest osa, mis siis ongi, et teadusbussi üldse saada siis teadusaime loengutesse ainesse registreerida. Et ta läheb sinna, siis mõtlesin, okei, et ma lähen vaatan ka, et mikä see esimene seminar on. See seminar meeldis mulle ja siis mõtlesin, et okei, et vahva, et tehaks huvitavaid katsed, et ma hakkan ka siis tegelema sellega. Ja kuidas ma füüsis, siis Eesti füüsika üliõpilaste seltsis nii aktiivseks muutusin, oli siis peamiselt sellepärast, et selle, kuna füüsis, kui sa ülikooli tuled, siis ta annab sulle mentorid. Minu mentorid olid füüsis, olid väga-väga aktiivsed ka siis juhatuses. Ja siis nemad inspireerisid mind väga, aga muidu mina, kui ma ülikooli alguses tulin, siis ma ei olnud üldse aktiivne. Ma rahvatantsu läksin ka alles teisel aastal. Esimene aasta oli mul siuke alles nii-öelda ülikooliga tutvumine rahulikult, kõikide asjade vaatamine üldse, mis üldse kõik asjad endast kujutavad. Mul ongi tunne, et kohe kui sattud FKM, siis teisel või kolmandal aastal on sul tõenäosus liituda rahvatantsusatsiga nagu kohe suureneb. Neli panelisti viiest on hetkel rahvatantsuga kuidagi seotud. Aga Kenneth või Merilin, ma otsin, et teil oli kommentaar. Minul on. Kas sul, Merilin? Alusta sa. Okei. No mina tulengi nagu sellisest nii-öelda kogukonnast või suksest nagu koolist, kus on väga normaalne see, et sa teedki lisaks koolile, käid muusikakoolis või tantsid või teed mingit muud asja, et nagu minu jaoks oligi nagu loomulik olla siuke aktiivne ja teha natuke rohkem, aga samas vaadates oma kursuse inimesi, siis nagu kõik ei ole absoluutselt nagu siuksed, et nad kohe tulid ülikooli ja hakkasid kohe aktiivseks, et minu mõelest see FKM pigem nagu tekitab sellise nagu turvalise koha, kus siis, ma ei tea, katsetada mingi ürituse korraldamist, mida sa võib-olla varem ei ole saanud teha või proovidagi juhatusse kandideerimist või midagi sellist, et kui sa nagu enne ei ole, siis siin õppekaval on nagu väga palju võimalusi proovida aktiivselt siis tudengielu. Ma ütleks sinna veel lisaks, et ongi, et mind näiteks isiklikult mõjutab keskkonda inimesed, kes mind ümbritsevad väga palju ja siis kui sa oledki, noh, teed, kas võid astud esimese sammu, noh, näiteks lähed teadusbussi, teeme ikka jätkama selle reklaamiga, siis
see ongi see, et sa leiad ennast ümbritsetuna aktiivsetest ja huvitavatest inimestest ja siis need innustavad sind olema ka aktiivne ja huvitav. Et see on nagu selles mõttes, et see ei ole keegi, et nagu jah, et don't põe, ütlen selle peale. Sõnad läksid kaduma ja siis on don't põe, see alati yeah. Tõtub. Don't põe, see sobib igale poole. Jaa, yeah, absoluutselt. Okei. Okay. On küsitud, millised on variandid teha erialast tööd kooliajale veel bakat õppides? Ma alustan võibolla endast. Ma ise olen või ise pakka ajal tegin erialast tööd siis Spark Maker Labis, selles ettevõttes, mida Tarvo enne näitas. Olin seal ringi juhendaja ja õpetasin lastele inseneeriat, füüsikat ja keemiat. Ning ühtlasi ülikoolis olin ka siis no, õppeassistent. Õpetasin esmakursuslastele keemialuseid 2 aastat ja minu jaoks on need olnud mõlemad vägevad kogemused. Ja kindlasti annab ka laboris tööd teha, aga sellest jäävad täpsemalt teised rääkida. Ma olen siis esimene teine või? Jah, ole siis esimene teine. Nagu pakka ajal mina töötasin mitmel kohal. Üks nendest on see, et mind võeti laborisse tööle. Selles mõttes, et ma ei taha tekitada pette kujutelmi, et igal pool laborites ei saa raha. Ma ei julge, mul ei ole statistilise aluseid öelda, et kas see on pigem kumb on reegel ja kumb on erand, kas saab raha mitte. Veel enamjalt tudengitele, vähemalt pakkuma ta lateks siis tippi. Mind võeti päriselt palgale, selles mõttes mul on tööleping. Et seal on teatud erisused. Põhiline on see, et kui palju saab sama raha eest nii-öelda välja maksta, aga need on nüüd detailid, millest me hakka laskuma. Siis ma olen töötanud veel, ma olen tegelikult töötanud õpetajana Tartu erakoolis, õigemini nagu huvitunni juhendajana ametlikult. See oli võimalus, mis tuli teaduspuksi kaudu, et seal olid nagu teised inimesed, kes pakkusid. On tulnud ka teistest teadusteatritest pakkumisi ja nagu, et sellised erialased tööd. Ma pean tõdema, et ma ise, tegelikult ma ei ole ise üldse suur töövõtsi olnud. Ma arvan, et kõik töökohad, kuhu ma olen kunagi kandideerinud, kõik 3 või midagi, ma olen vist eitavad vastused saanud. Küll aga tuleb pakkumisi kogu aeg, aga lihtsalt bakalauruse kõrvalt ma ei jõudnud nii palju teha või see ei olnud nagu nii sinna auku, mida ma tahtsin teha. Ja kindlasti on nagu selles mõttes, et on olemas erinevate ettevõtete praktika võimalused, mis kõik veel. Mitte ainult niimoodi, et kandideerid praktikale, vaid kui sa tead inimesi, sa saad läbi rääkida ja sealt avanevad uued võimalused. Et väga oluline on kommunikatsioon ja suhtlus, et, nagu, et no, need tutvused, mida sa lood, on ka olulised, sest ikkagi alati on tõhusam rääkida inimesega näost näkku panna käppõlale ja vestelda ja niimoodi endale võimalusi avada. On võimalusi erinevaid teha ka erialast. Küsimus on selles, et kas et bakalauruse kraadiga, tähendab ilma bakakraadita, on võimalused kindlasti meie valdkonnas piiratumad kui koos bakakraadiga. Ja küsimus on selles, et kas sulle sobivad need valikud, mis sul on. Ma vastaksin niimoodi. Keegi julgib Kennethi pikka kommentaari kommenteerida ka. Ma ütlen selle kommentaariks, et vähemalt minu laboris siis on niimoodi, et pakka tudengid pigem ei saa stippi või ei saa nagu palgale, et see oleneb, et kui on mingi suuke projekt või suuke, mille jaoks on rahastus, et siis nagu on võimalik, aga pigem üldiselt jah, nagu pakka ajal on see pigem erand, et sa saad tööle laborisse. Füüsikatest ma tean nii palju, et teisest aastast sain ma 2 sõprased laborisse tööle või täpselt kõrsed on, aga need on teevad seal midagi laboris. Ja, aga füüsikutest on nii palju veel, et paljud lähevad IT-teed, teevad mingit kõrvalt mingit poole kohaga või veel läheme kohaga mingisugust tarkvaraarendust või mis iganes. Et kuna see natuke programmeerimist on ja kui sa natuke juurde võtad seda veel õppekava väliselt, siis füüsikuna on see, ütleme, see matemaatiline, see nagu see programmeerimisega läheb nagu paremini kokku, et see on väga võimalik, kui paljud ka seda teed lähevad.
Kertu, on sul midagi lisada? Ja minul väga lisada ei ole. Mina baka ajal tegelikult ka üldse tööd ei otsinud. Ma sain ka teaduskooli, erakooli, sain huvi Kodmose klubi juhendajaks. Aga see oli ka tutvuste kaudu, et mina baka ajal tahtsin ikkagi keskenduda rohkem õppimisel, et mina ise tundsin, et see koormus, mis meil oli, et mina ei oleks selle kõrval jõudnud tööd nii-öelda tasakaalustada. Ja seega keskendusin peamiselt õppimisele ja see töökoht oli ka mul viimasel aastal, kui mul oli vähem aineid. Cool. Ma loodan, et see või need vastused ammendavad seda küsimust. On küsitud, kas õppisime midagi bioloogiast? Ma võin enda kogemuses öelda, ei. Ja minu bioloogia oli kohutav, ma ei oleks tahtnud seda iial õppida enam ka. Aga ma tean ühte inimest, kes kombineeris keemia ja bioloogia ja nüüd tegeleb rohkem orgaanilise keemiga ja bioorgaanilise keemiga. Aga mina isiklikult ei ole bioloogit õppinud. Kuidas teile? Me nagu keemia õppekavas ongi siis bioorgaaniline keemia, kus on nagu see vähemalt minu jaoks bioloogiast kõige suke keerulisem ja samas ka ebahuvitavam osa. Et ongi nagu, kuidas nagu keemia tasemel bioloogia toimib, aga rohkem küll mitte. Kui sa just ise nagu endale sukseid kõrvalaineid ei võta või kõrval eriala. Siin kohal tasub välja tuua seda, et näiteks, et kui me räägime kursused ja kursukaaslased, siis tegelikult me räägime mingi nõukogude aegse terminoloogiaga. Et kursuse süsteem on ainult arsti teaduses, kus me nagu ongi see, et sul on vaja läbida eelmine kursus, et jõuda järgmisele kursusele nii edasi. Aga nüüd meie eriala ja vedamiserialadel on öeldakse ainete süsteem. Eks siis ongi, et meil on nagu, noh, tegelikult ma võin neid nii-öelda esimese aasta aineid läbida ka kolmandal aastal. Küsimus on, et sellest tihti lugu esimese aasta ained on eeldusained kolmanda aasta ainetele. Ja niimoodi, ja see tähendabki, et meil on valik ja vaba ained ja mina näiteks olen võtsin pakkas siuksed ained nagu sissejuhatus islamisse ja ka poliitilist ideoloogiad, väga ägedad ained mõlemad. Ehk siis nagu, kui sul tunni plaani mahub, sul huvi on, siis nagu saab vaba ainena, valik ainena alati seda sisse mahutada. Oli siin üks mõte, ja üks aine näiteks, mida mina võtsin, oli materjalide keemia 2, bioaktiivsete ühendite keemia. Olgugi, et me seal nii-öelda nii bioloogiat võibolla ei käsitlenud, aga küll aga seal on erinevad teemad nagu toidukeemia, ravimikeemia niimoodi, et küll saab amfetamiinist rääkida, aga ka õllest ja igasugus sellised asju, et väga vahvaid aineid on ka nii-öelda meie õppekavasse väga hästi sobivaid ka. Kuigi näiteks, et bioloogia, et siin on üldiselt, meie õppekaval on tavaline see, et valikaineks sobivad kõik loodus- ja täppisteaduste valdkonna aine. Et see lisamärkus. Ma võibolla laiendan seda kommentaari ka, et Kenneth rääkisin, kuidas enam ei kehtis kursussüsteem, vaid ainete süsteem ja ma pean tõdema, et mina ise ka, kuna ma üritasin vahepeal kõrval erialaga jännata, siis ma tegin ja lõpuks valisin materjaliteaduse täis eriala, siis ma tegin mõningaid teise aasta aineid, tegin enda kolmandal aastal, aga kõik sujus ja kõik tuli välja lõpuks. Võibolla tuleb see teemaks pärast. Uku Kertukastel on ka midagi bioloogia kohta öelda. Bioloogit ei ole õppinud ja igavatsega. Ja füüsikudega bioloogiga ei mingit moodi kokku ei puuta, aga jah, vaba ainetena saab võtta küll, kui ma koovi. On küsitud, millal on õige aeg laborisse minna? Millal on selleks viimane hetk? Kenne sina vastab viimasena? Küsime Merilt, millal on õige aeg laborisse minna? Ma ütleks küll, et nagu nii pea kui sa tunned, et sa tahaks ülikooli kõrval nagu mingit muud ägedat asja ka teha, et mul küll nagu, noh, ma jätsingi näiteks suve jätsin vabaks, et siis ma saaks nagu laboris käia natuke ja lisaks ongi teisel aastal, kui tulevad suksed keerulisemad ained ja väike eksistentsiaalkriis, et miks ma üldse õppin seda eriala, siis see on väga hea, kui sul on nagu labor, kus sa saad käia ja teha asja, mis on nagu huvitavam ja võibolla ei ole nagu enam nii raske ka. Et lisaks on ka teisel aastal vähemalt keemikutel, ma arvan, et teistel ka on sellised ained nagu kahes osas siis loodusteaduslike meetodite seminar,
esimeses osas peab tegema siis esitluse mingist artiklist või teadustööst ja see on juba väga hea, kui sa saadki nagu seostada seda esitlust enda selle labori teemaga. Ja teises osas on siis vähemalt meil selline projekt vaja teha juba. Et keemikutel küll ma ütleks, et teine aasta on juba selline väga hea aeg, millal minna. Ja praegu minu mõnest ongi kõik teise aasta keemikud on nüüdseks juba laboris. Nii et põhimõtteliselt, kui sa õpid keemiat, siis teisel aastal tavaliselt minnakse laborisse. Kertuku, kuidas on see tavaliselt füüsikute poole peal? No, ma täpselt ei oska öelda, millal kõige varasema aega oleks. Muidugi esimesel aastal, kui sa oled leidnud endale juba teema, millest sa tahaksid ka oma baka töö teha, siis eks ikka, et mida varem sa sinna laborisse lähed, seda süvid, siis sa saad rohkem selle teemaga tutvuda, sellest rohkem aru saada, sellega rohkem tegeleda. Aga ma nüüd korra pöörduks selle teise küsimuse poole, et millal kõige viimane aeg on minna laborisse. See on bakalaureuse kolmanda aasta teine semester, kui on aeg juba bakatöötaja. Ehk siis enne seda tegelikult sai pea minema teisel aastal, sõid minna alles kolmanda aasta alguses. Mina läksin kolmanda aasta alguses alles nii-öelda oma laborisse. Et sa ei pea kohe minema esimesel või teisel aastal, see ei ole vaja minna kohe paanikasse, kui sul ei ole teise aasta lõpuks veel laborit olemas. Et sa võid kolmanda aasta alguses ka selle endale alles otsida ja leida. Olen siis viimasena aue. Ma just mõtlesin, et see teine osa küsimust on täiega sinu teema. Ja on küll, sest et mina olen tõenäoliselt, ma ei saa öelda 100%, aga tõenäoliselt mina olen oma lennu kõige viimane inimene, kes spetsialiseerus. Ehk siis mina läksin kolmanda aasta oktoobri alguses. See oli reaalselt siis, kui tähtaeg oli ja pidi ütlema juhendaja ja tööteema. Miks nii läks? Tegelisin igasuguste asjadega ja mul oli see, et ma mõtlesin, et kõigepealt, kas ma leian midagi, mis mind nagu innustab. Aga rohkem oli see, et ma ei tahtnud minna laborisse enne, kui ma nagu mul on aega seal pühendada sellele, nagu teha seal ka midagi. Et mitte, et ma olen laboris, aga kohal ei käi, aga et ma nagu reaalselt saan seal käia. Lõpuks läks nii, et ma ütleksin seda, et nagu kõik läks hästi. Mina olen väga rahul, kus ma olen. Aga ja tegelikult see on ka see, et sa saad veel vähetada laborit. Inimesed on teinud ka seda, et vahetavad põhimõtteliselt mai kuus laborit ja ikka jõuavad bakalõpetatud ja teevad kaitsevad lõputöö aale. Et noh, et see on kõik nagu veel võimalik. Mis aga on see, et mina siis lõpuks käisin siin kõik laborit läbi päris stressirohket paar nädalat oli juurisin igalt poolt, mis teha saab. Ja siis lõpuks valisin, oli kahe vahel ja siis valisin selle, kus ma olen, füüsikaline keemia, mis on põhimõtteliselt materjali teaduse labor. Kindlasti võibolla mõni vaidleks vastu, aga ütleme, see on suht materjali teadus, mis seal tehakse. Ja ma ütlen ka seda, et üks nüants on küll, et natukene olin hilja peal. Sest et mõni juhendaja vaatab sul otsa, ütleb, et sa oled kolmanda aasta tudeng, sa tahad lõpetada see aasta. Ma ei saa sind juhendama võtta, sest ma ei jõua sinuga tegeleda. Et sa ei jõua valmis siis. Ja et minul olid valikud natuke kitsama. Eks siis see on siuke so-so. Noh, mida kauem teed, seda kvaliteetsem töö tuleb. Minu kabineti kaaslane oleks esimesel aastal, ta oleks põhimõtteliselt kohe peaaegu. Sest tal lihtsalt oli nagu teadus, mida tahab teha. Noh, tema on põhimõtteliselt nüüd varsti loodavasti saab artikli publitseeritud, teadusartikli, esimese aasta magistri tudengile oma pakkade põhjal. See on päris nagu korralik teadusartikli, see on päris võimas saavutus. Et nii ja naa. Siin korrakes tegelikult küsimus, et kuidas leida lõputöö teemasi ja see natuke haakub sellega ja ma ütlen seda, et selline labori otsingul päris oluline asja, mida ma tegin. Siin ei ole nagu mingit kindlat täpselt süsteemi. Keemia eri alal on olemas sissejuhatus keemiasse, kus laborid käivad ja teevad 20 minutit tutvustus ja mõnikord osad teevad ka seda, panedki slaidi, siin on pakatöö teemat, mis ma võiksin pakkuda. Kõige parem viis on tegelikult, ma ütleks, et on suhelda inimestega, rääkida magistrantide, võibolla vanemate pakatudengitega, veel parem, kui sa tunned doktorante, kes on kuskil laborites ja tegelikult on lihtsalt kauem tegutsenud, sest et mina ei soovita ainult füüsikalist keemiat, mina julgen soovitada ka teisi huvitavaid laborid ja tunnen inimesi ja ma tunnen inimesi, kes tunnevad inimesi, eks ma oskan niimoodi, et kõige parem on, mina ütlen, et alati
saab ausat infot, kui sa räägid tudengitega, kes on seal kuskil laboris ja sa teed niimoodi tutvust. Ja potentsiaalselt sa räägidki näiteks doktorandiga, kes on nõus, kes on see, kes reaalselt juhendaks sind, mitte labori võibolla juhataja, kes on tutvustab üldiseid teemasid. Et see doktorant räägib sulle tihti lugu, oskab võibolla rääkida rohkem sinu tasemel ka, et, sest et pakkatudeng veel ei tea väga paljust asja. Ma korra kommenteeriks ka seda lõputööde teema valimise asja. Et minul oli ka, et kuna enamasti kõik laborid, füüsikalaborid on meil siis füüsikumis, siis kuna mina tahtsin minna Tõravere ja Tõravere on Tartust 20 km eemal, siis nii-öelda Tõraveres labori leidmine ei olnud nii kerge. Siis ma pidin ka just see aine, mis Merile mainis varem, loodusteadusliku meetodite seminar. Seal siis pakuti ka üks variant nii-öelda Tõraverest nii-öelda pakutud juhendaja kaudu siis üks projekt teha. Ja siis ma kirjutsin sellele juhendajale ka eraldi siis, et sooviksin teha bakalaureuse tööd Tõraveres, et meid on tegelikult selle kursusel isegi rohkem, aga me ei ole täpselt kursis, et milliseid bakalaureuse tööd tegelikult nagu pakuta, et on mingi aegunud lehekülg, kus on mingid teemad olemas, aga me nagu ei ole kindlad, et kas need teemad veel kehtivad või mis teist nende küll see on, kas on olemas juhendajad nende teemade jaoks. Ja siis me korraldasimegi ekstra päeva, kus siis mingi sats meid baka füüsikuid läksime siis Tõraverre. Siis seal Tõraveres tehti meile slaidi esitlusi erinevate laborite kohta, milliseid töid nad pakuvad, mida nad üldse teevad seal. Ja siis vastavalt sellele, kellel mis huvi oli, siis saime omale pakatööd valitud. Väga hästi. No, saime mingil määral juba lõputöö teemadest räägitud, aga üks murelik Egert küsib muidugi, et kuidas leitakse see õige labor just enda jaoks. Kenes, sa juba natukene rääksid sellest, aga võibolla teised laiendaksid ka seda teemat, et kuidas nad jõudsid just täpselt sellesse laborisse ja Uku, mille põhjal sina teed oma labori otsuse? No ma olen mulle natuke raske rääkida, sest ma ei ole veel leidnud endale selle õiget laborit ja mul ei ole näemugi, mis ma teen oma baka lõputööks, kuna ma olen veel väga nagu füüsikaga kokku puutunud. Noh, natuke olen juba, aga ütleme, et esimesel aastal on see siiski pealiskaudne. Et kujutan ette, et ilmselt tuleb see labor sõprade ja vanemate kursuslaste soovitusele mulle, sest et kui vanemates kursusest paar head tuttavad on, kellega ma, kelle arvamusi ma väga usaldan ja ilmselt nende soovituse põhjal ma valin selle, aga jah, muud ma ei oska ajaks öelda, et esimesel aastal on sõike sisse vaatav põhimõtteliselt. No mitte sisse vaatav, aga ütleme, et ei ole väga, ma ei oskaks kuhugi laborisse veel tahta, et on see point füüsikas eritud. Keemikute ja materjali aastaga pole teine lugu, aga ma veel ei tea, kuhu ma minna tahan. Ja mina juba esimese aasta lõpus siis nagu mainitud hakkasin tegelema selle labori valikuga ja kuskilt tekkis mul kaks valikut, bioorganiline ja analüütiline keemia. Ja bioorganiline keemia lihtsalt sellepärast, et see nagu tundus juba põnev asi, millega tegelda. Ja siis ma uurisingi siis meie programmi juhilt natuke nende laborite kohta, mis seal üldse nagu teha saab ja kellega nagu huvikorral siis nagu ühendust võtta. Ja siis ma kirjutasin ja põhimõtteliselt bioorganilise keemia laborist tuli mul nagu kohe vastus. Analüütilise keemia laboriga läks nagu aega ja siis ma juba nagu veits otsustasin ära, et okei, ma lähen siis bioorganilisse. Ja siis eelmine suvi käisin seal, natuke vaatasin neid katseid, natuke aitasin, aga nagu väga midagi veel teha ei saanud. Ja siis sügisest otsustasin ma siis võtta bioorganilist keemiat ja lisaks hakkas mul ka analüütilise keemia kursus. Ja ma sain üsna kiiresti aru, et analüütiline keemia ikka huvitab mind rohkem. Ja noh, õppejõud oli ka siuke hästi entusiastlik ja oskas hästi huvitavalt rääkida. Ja kuidagi, kuna ma küsisin palju ja nägin siuke huvitatud välja, siis pärast ühte loengut see õppejõud põhimõtteliselt küsis mult, et kas mul lõputöö teema on olemas juba. Ja siis põhimõtteliselt ja otsustasin minna analüütilisse keemisse, et see
teema tundus palju arusaadavam juba nagu pärast esimest seletust selle teema kohta ja kuidagi tekis nagu parem klapp ka nende inimestega. Et põhimõtteliselt minu vastus lühidalt ongi see, et see on okei, kui sa alguses teed vale valiku ja see on okei, kui sa otsustad ümber. See ära ütlemine võib olla küll piinlik või selline raske asi, mida teha, aga lõppude lõpuks on ikkagi sinu pakkatöö ja sinu aeg, mis sa paned sinna. Ja sa saad ise aru, et kui sul on nagu, kui sa päriselt tahad minna laborisse ja sa tahad teha neid asju, et siis sa oled teinud õige valiku. On noogutav. See küsimus on vist ennast ammendanud. On ka küsitud chatis, millal on füüsikat õppides lootust saada erialast tööd ja kas ka pakakõrvad. See teema on meil varem läbi käinud, aga ma igaks juhuks mainin, et füüsikat õppides on suur küsimus, et mida tähendab erialane töö. Kas erialane töö tähendab siis teadustööd või see tähendab, et töötad kuskil elektriinsenerina, rakendad oma füüsikateadmisi või siis rakendad oma füüsikas õpitud nagu matemaatilist loogikat tarkvara arendajana. Et neid võimalusi on hästi palju ja pakakõrvalt on füüsikat õppides võimalik tööd ka teha ja saada tarkvara arendajana, nagu enne mainiti, ja elektriinsenerina. Ma korra viskan seda ka, et ma ise jälgin aktiivselt ka seda chatti, et kes muidu jälgivad ainult meie vestlust, et siin vahepeal nii meie kui teised vane tudengid, kes siin ka publikus nii-öelda on, et vastavad ka jooksud küsimustele, et kes veel seda ei tea, sest võite vahepeal ise ka chatti jälgida. Just, seal on ka sellel küsimusel vastatud. Aga meilt on samuti küsitud, kuidas on FKM kokkonnana? Kas kursused suhtlevad oma vahel ja kas üldiselt on tegemist kokkuhoidva satsiga? Alustame esmamuljetest. Uku? Jah, esmamulje oli väga hea, sest et kuna meil on kaks seltsi, meil on füüsika üliõpilaste selts ja keemia, see tüks, eks ole, keemia üliõpilaste selts. Ja need korraldavad väga palju üritusi, kus on väga suur generatsioonide lõimumine siis. Ehk sõnaga seltskond on väga tore, väga soojalt võeti vastu, väga abivalmid vastatakse kõigele. Alguses ilmselt valeta paljud, kes olete abiturendid, võib tunduda paljud asju nagu uuene ja natuke hirmsane, et uus linn ja kes ei ole Tartus siis, et kuskile esiseisvusse kohta kolimine või uus kool või et nüüd on täitsa nagu oma peal hakkama saamine, aga see kogukond kindlasti aitas väga palju, sest et enamus küsimusi, mis mul oli, see väga hästi vastatud. Ja ma ütleks, et see kogukond on ka väga, väga suur pluss selle õppekava juures. On just see, et need inimesed, kes õpivad FKM ja need, kes ka annavad FKM, on väga toredid ja väga mõistlikud. Ja sellega minul on väga hea esmamulje ja ma kindlasti tahaks seda esmamuljet ka tulevastele põlvedele edasi anda. Merili, kas teiseks aastaks on see esmamulje halvemaks jäänud? Kindlasti mitte. Ilmar juba rääkis oma ettekande ajal, et raske on. Ja minu meelest see nagu raskus ka kuidagi ühendab, et ongi, et kõigil on raske, aga sa tead, et sul on alati inimesed, kellele minna ja vinguda ja kes saavad aru ja samas ka motiveerivad ja ütlevad, et sa saad hakkama ja saadavad sulle meeme. Ja et väga vahva kogukond on ja kui mul esimesel aastal oli nii natuke kahtlusi, et kas ma ikka tulin nagu õigele õppekavale, siis nagu inimesed oli üks põhilisi põhjuseid, miks ma otsustasin ikkagi jääda. Ja see on väga vägev, mis FKM-is toimub. Ma kommentaarine mainin, et see meemide saatmine, see on nagu ülimalt kuidagi ühendav ja eriti see, et kui sul on kogu aeg süsteemis olnud mingisugused lollid füüsika või keemia nagu naljad või pannid, mida sa oled tahtnud teha, siis sa tuled nagu oma kursekaaste juurde ja sa saad selle nagu lolli teadusnalja teha ja nad kõik saavad aru ja naarevad sinu koos. See on nagu selline võimendav tunne kuidagi, mis arendab seda kogukonna tunnet. Aga Kenneth ja Kertu, mis teie mõtted on? Kertu ole esimene.
Kui kokku hoidev see FKM on, et meie esimesest lennust on siin praegu kolm tudengit, kes saavad oma väga hästi endiselt läbi. Ja et võib öelda, et on väga-väga kokkuhoidev nii esimesest lennust kuni ka siis praeguste lendudeni olnud. Ja just tänu nendele erinevatele üritustele, nagu kukku mainis. Nii et väga tore on ja et siit kursuselt olen saanud endale palju häid sõpru. Ja et kellega tahaks ka veel 10 aasta pärast koos piknikule minna ja rääkida kõikidest oma kogemustest, mis me teinud oleme. Ja et selles mõttes, et meil oli see veel esimene lend ka ja see tuli kukkus kuidagi kohe nagu eriti siuke äge ja nunnu välja, kus olid mingi ütte ja kellega me nagu, noh, siuke pere vaib tekis. Ja oledki, et noh, koos õpite, koos panete pidu, koos nutate, koos naerate ja nagu siia maani püüame nagu, noh, nüüd kui on lõpetatud, kes on nagu mõni on välismaal, mõni on ajateenistuses nagu ikka lõpetamistega, et kes abiturient ootab see ka ja siis natuke lähevad eluteed lahku, aga kõik pihavad ikkagi sidet pidada ja mis kõik veel. Ja siis ma võib-olla lisaks veel, vaatan, kas mul õnnestab mõnki üks meem siia panna ka, see vist tegelikult Zoomi gruppi chati luba seda, see üks hea meem, aga muidugi FK meemid, selles mõttes, et seal on päris palju, me räägime oma raskustest, aga tegelikult siin on tore ka, et ilma juba tegi reklaami, aga ma nagu siuke disclaimer on, et kannatused põhjustavad paremaid meeme. Aga kui rääkida sellest nagu seltskonna värki, siis ma arvan, et kõige parem võtab kokku üks nagu soovitus, mis ma taaselt annan. Ma küsitakse näiteks, et kui tõenäosusteoorium siuke ja matemaatilise statistika siuke aine, mida loetakse nii sügisel kui kevadel. Ja siis küsitakse, et millal on parem? Kas see lektor on parem, see vastutav õppejõud või on, kuidas ajaliselt parem on? Ja mina ise ütlen seda, et vähemalt minu oma kursakatega oli nii, et noh, see mängib rolli, ajaplaneerimine ja vastutav õppejõud, aga minu jaoks põhiline asja on see, et vahet ei ole, millal sa võtad ja asjad sa võtad teistega koos. Et koos on ikka kergem ja koos on parem. Et ma arvan, et nii hästi mul ülikooliõpingud ei oleks kohe innasti läinud, kui mul ei oleks sellised kursused kaasased nagu Ilmar, Kertu ja shoutoutu Kaarel Siimut kohane kohtsada. Ja ma Kennetile veel lisaks seda, et nagu absoluutselt kõik veavad kõiki läbi, et ongi, noh, ma ei tea, proke näiteks, mul ei oleks elu sees nii hästi läinud, kui mul ei oleks olnud kursakad, kes oleks mind aidanud sellega. Ja ma ei tea, tõenäolisus statistika samamoodi, et olid kisugused kaaskannatajad ja kui eksam sai tehtud, siis me läksime veini oma parki, nii et see on nagu väga hea motivaator, kui sul on nagu inimesi, kellega koos teha seda. Ma võib-olla kommentaarina lisaks seda ka, et esimesel aastal on hästi palju sellised üldaineid koos, aga teisel kolmandal aastal, kuna toimub selline spetsialiseerumine, siis füüsikud, keemikud näiteks nii palju üksteist enam ei näe, kuigi õppehoonetes füüsikumis ja keemikumis näevad ikka üksteist päris tihti ja kooli välisel ka erinevatel, ma ei tea, istumistel või rahvatantsus nagu alati, aga nad õppe sees üksteist väga tihti ei näe just. Materjaliteadlased muidugi võtavad nii füüsikat kui ka keemikud, nii et nad on nagu see jõud, mis hoiab füüsikuid ja keemikuid nagu koos nii-öelda, see liim. Okei. Meil on küsitud, minult on konkreetselt küsitud, mida minu rolli andmeteadlasena täpsemalt tähendab ja kuidas FKM haridus toetab seda. Käpelt aastan sellele ka. Minu rolli andmeteadlasena on teha andmestruktuuri toetavaks, koguda andmeid piisavalt, teha nendest analüüse ning seal, kus ma praegu töötan, ettevõtte nimega Positium, me tegeleme mobiilpositsioneerimise andmetega, mis tähendab, et näiteks kui Eesti valitsus ütleb, et võt, Eesti linnades on nii palju inimesi liikunud eri olukorra ajal, et liikuvus on olnud nii suur, siis meie oleme aidanud seda nagu statistikat ja seda analüüsi teha. Ütlesi ka me praegu Afrika riikides juurutame seda, et nad saavad oma
mobiilsete andmete põhjal mingisugust liikumistatistikat teha, et kui palju keegi eri olukorra liigub ja üldiselt vaatamegi seda, et me saame mingisugust turismistatistikat teha, kohuda andmeid, töödelda neid ning kõike seda sama teha niimoodi, et need andmed oleksid turvaliselt ja privaatselt krüpteeritud ja keegi ei saaks üksikult niimoodi neid jälitada. Aga sellest võib-olla kunagi hiljem. Teistel ka küsimus, kas on lootust, et ülikooli kõrvalt jääb aega nii tööks kui ka hobiks? Ma märkan, et meil okay, neli inimesid viiest on rahvatantsuga seotud. Uku, mis on sinu hobi? Ma arvan, et kindlasti jääb. Point on selles, et kuidas sa ise planeerid oma aega ja kui su prioriteedid on. Et kui sa tahad tegeleda rahvatantsuga või muude hobidega, siis kindlasti saab seda teha. Aga minul näiteks väga palju hobisid ei ole. Ma olen see aasta, ma võtsin teadlikult otsuse, et ma keskendun 100%-liselt koolile. Mul on nüüd mõned üksikud koolivälised tegevused, millega ma tegelen. Aga need on vähe ja noh, eriti selle eriolukorraga seoses on need vähemaks jäänud. Aga minu vastus oleks, et see on trade-offs, eks ole. Et kõik, noh, kui sa tahad tegeleda oma hobiga, siis mingil määral kannatab su sotsiaalelu ja sinu koolielu. Kui sa tahad täielikult pühendada koolile, siis sul hobideks ei jää aega, sest et kui sa tahad ikka sajaga õppida, siis sa ikka õpid sajaga. Muuks sul aega ei jää. Kui sa tahad väljast pidu panna, siis sul kannatab kool ja hobid. Noh, see on kõik trade-offs. Et põhimõtteliselt kõike saab ja saab läbi ka töö ja hobidega. Aga see on lihtsalt oma aja planeerimise küsimus ja kus su prioriteedid paiknevad. Ma natuke ei nõustu Ukuga selles mõttes, et näiteks sa saad väga lihtsalt hobid ühendada, kui sa lähed oma kursakatega koos siis rahvatantsu, mis näiteks meie oma kursakatega tegimegi ja see on väga vahva. Et, aga selles mõttes küll, et nagu aja planeerimine on väga tähtis, aga samas need hobid, eriti kui see ongi mingi trenn või nagu suuke asi, mille ajal sa saad veits nagu oma aju puhata, siis need tegelikult aitavad ka õppimisel, et sa ei ole nagu 24-7 nagu selles õppimises kinni ja tegelikult sa jaksad palju rohkem teha, et saadki nagu natuke vaimu välja puhata ja liigutada ja see aitab päris hästi. Ja muidugi nagu sotsiaalelu juba nagu FKM enda üritused natuke katavad seda ära ja lisaks ongi see, et lihtsalt kursakatega, ma ei tea, saate kokku, võib-olla teete isegi koos protokolle, mida iganes, et see nagu kõik annab teha. Korra kommenteeriks seda, et väljas käimine võib õppimist mõjutada. Meil oli üks kursavend, kes käis, oli iga kolmapäeviti, käis piirpongi mängimas. Ja neljapäeva hommikuti oli meil mehaanika ja soojusõpetuse tunnikontrollid. Kui ta oli käinud piirpongi mängimas, sai ta alati makspunktid. Kui ta ei olnud käinud mängimas, siis ta ei saanud makspunkte. Nii et selles osas jah, see võib täiesti mõjutada sinu õppimistulemusi. See mees, kelle sa jutustad, on muidugi legend. Aga ma arvan, et eelmised rääksid päris palju, et ikka jääb aega. Ja no veel parem on see, et kui sa kombineerid, noh, et näiteks noh, minu kursakaaslased mu sõbrad vaata, et nagu nendega ühes veedetud aeg on nagu sotsiaalelu ka, et selles mõttes, et mõnikord on see jah, et sul võib-olla viimane loeng on ju lõpeb neljaks ära ja siis sa istud foyees pooltest tundi ja rändid lihtsalt, et nagu rändid elu ja siis niimoodi. Ja nagu, et nüüd nagu tagasi mõeldes, no vahepeal on tihedam ja ongi võiteks teise aasta sügis on siuke hästi tihe periood, kus natukene nagu kannatab. Aga kui sa oled ennast näiteks mingite huviringidega või trennidega sidunud, siis noh, seal on kohusetunne nagu noh, et natuke püsid lainel. Ja kui sul on head sõbrad, siis võib-olla, et kui sa vahepeal nii tihti läbi ei käi, et või noh, väike, kuidas ma ütlen, noh, et see nagu kuue kuuga võib-olla kaugeks jää noh, heade sõbradega. Et ega mul siin, noh, jah, kui sa käid iga õhtu illukas, klubis illusioon pidutsemas, siis võib-olla seda päris ei jõua. Ja. Aga tegelikult saab ilusti. Ja ei tunne, et oled sellest väga puudust. Võib-olla tasub tuua praktilise näite, et noh, kui ma endast räägin, inimesel meeldib muidugi endast rääkida, aga
Ma ise jõudsin kooli kõrvalt tegeleda rahvatantsu kooriga tööga, siis käia nagu laboris piisavalt ja üliõpilas esinduses ka nagu veel väga tegus olla ja meie erialastes seltsides, füüsikaüliõpilas seltsis ja Tartu Ülikooli keemiaüliõpilas seltsis ka. Et see on kõik, see ajakasutus on sinu enda planeerida ja üldse see, millal sa keskendud. Meil oli kursakaaslane Mihkel, kes tegelikult tegeles üldsegi täiesti FKM välise teemaga. Kenneth, äkki laiendad? Mihkel oli, tegelikult me Mihkliga head sõbrad, tegime koos füüsikaüliõpilas seltsi mälumängu ja oleme siin mälumängurid oleme seda palju teinud. Teema oli rahvusvaheliste suhete ringis. Kolmandal aastal oli rahvusvaheliste suhete ringi president. Ta on füüsik muidu. Oli füüsik kõigimini, nüüd on bakakraadiga. Nüüd, kui ta kaitsevest sai reservi just, siis sügises teema on kas on rahvusvahelised suhted? Rahvusvahelised suhted ja regiooniõpingud. Ja kui ma ei eksi, siis see on õige. Ja, rahvusvahelised suhted. Ühesõnaga, ehk siis ta läheb hoopis teise suunda magistris ja tegelikult teda on alati huvitanud poliitika rahvusvahelised suhted lihtsalt füüsika ta leidis on väga hea aluspõhi nendeks asjadeks ja siis tema nagu võiks öelda kohalt, et tema tõeline kirg poliitika oli nagu olid on selles hobis ja nii-öelda selles nagu sotsiaalosas ja nüüd magistris, kus peakski olema suund spetsialiseerumisele või sa peaksid nagu rohkem fookust tooma, siis ta läheb oma kire juurde. Ja muidu on ka tore neid. See minu arust näitabki väga hästi seda ära, et FKM ei pea olema see nagu põhiline ala, millega sa tegeled, vaid sa võid FKM-i bakakraadiga, kas või minna edasi kuhugi suuri tegusid tegema, nagu Mihkel läheb siin meil diplomaatis või poliitikasse. On küsitud, kas kõrvaleriala tuleb valida kohe alguses või saab seda ka näiteks teisest aastast alustada? Ega teil ole kogemus sellega? Ma tean paari, kes on valinud kõrvaleriala ja see toimub teisest aastast minu arust. Et, mina valin oma kõrvaleriala nüüd selle semestri lõpus või enne see teist semestri algus. Ma täpselt ei tea, ehkades kahe aasta vahel teeme selle valiku. Aga esimest aastast küll minu arust ei saa isegi teha võtta kõrvaleriala endale. Et esimene aasta on täis peaeriala, kui ma õigesti tean nüüd. Sa saad neid, nagu kui sa juba tead alguses peale, et sa tahad mingit kindlat kõrval eriala võtta, siis sa saad näiteks endale mingeid aineid kõrvale võtta ja siis hiljem nagu nii-öelda ametlikult registreerida selle või midagi sellist. Ja just, et kuidas ongi see, et me enne rääkisime sellest kursusüsteemist ja selle versus siis ainetesüsteem, et põhimõtteliselt on need moodulid, mida peab täitma. Ja aga sa ise valid põhimõtteliselt, mis järjekorras sa teed neid ja ütleme nii, et kui sa tead juba, et sa tahad minna, nagu näiteks mina lähen arvutitehnikat suure tõenäosega õppima kõrval erialaks, siis ma võtsin juba paar ainet see semester selle jaoks ära, mis ei ole tegelikult füüsika õppekaas üldse. Et praegu on nagu lisa ainetena mul kirjas, aga järgmine aasta need siis kanduvad üle mulle sinna kõrval erialasse. Ja põhimõtteliselt saab esimene aasta juba teha mingid valikud. Ma võibolla laiendaksin enda kogemusega. Ma näen, et Kenneth ja Kertu hakkab kohe naerma selle jutu peale, aga mina olin siis materjaliteaduse ja pea erialaks valinud ja kõrvale erialaks mõtlesin IT-d teha. Ja juba esimesel aastal jätsin mõned FKM-ainid ära, tahtsin IT-d teha natuke rohkem. Aga siis kolmandal aastal avastasin, et kui IT kõrval eriala, see on nimala nagu kasutu või nagu, et ma pigem õpin seda juba nagu enda ajal, et ma ei tea, füüsik, kemik või materjali teadnud võib vabalt olla IT-mees, aga IT-mees nii kergelt nagu seda teispoolt ei tee. Et ma tegin siis täis eriala ikka materjali teadust ja siis lõpetasid niimoodi, et mul on hästi palju neid IT kõrval eriala nagu aineid niimoodi järel. Aga sa ei pea seda kõrval eriala kohe algus valima, võib ka teisest aastast alustada ja see on täitsa võimalik seda teha. Et sul on aega vaadata ja kompida maastiku, et mis sobib sinu peaerialga, mis mitte. Ma lisaks veel seda, et nii palju kui mina olen näinud, siis füüsikas on väga populaarne
inimesi ka nagu kogu aeg populaarsemaks muutumas see, et sa võtad kõrval eriala juurde. Arvutitehnika on kõige levinum. On ka see norra keel ja igasugu asja on võetud kõrval erialaks. Et füüsikas on see isegi nagu, noh, on ikka päris palju näha, keemias vist sutsu vähem, aga seal on ka. Meil näiteks laboris on üks noor, kes 3. aasta tudeng, kellel on kõrval eriala majandus. Aga võt just kui materjaliteadusest rääkida, siis materjaliteadusega on selline nüants. Et kuna materjaliteadus on hästi interdistsiplinaarne ala, tema on füüsika, keemia ja inseneriteaduse see kõike punktis, siis ta veidi on selline, et sa nagu õpidki kahte kõrval eriala korraga. Et nagu mitte, et ma õpin füüsikat või keemiat, vaid ma õpin nagu mõlemat. Ja on lihtsalt ka õppekava poolest on lihtsalt see oht, et kui sa võtad kõrval eriala täiesti ja jätad siis mingi materjaliteaduse mooduli välja, siis ongi see, et sa põhimõtteliselt võib-olla pead sattud olukorda, kus sa teed valiku, et kas sa jätad välja kõik teooriaained, mis on olulised asja mõistmiseks või kõik praktikaained, mis on olulised asja täielikuks mõistmiseks. Et sa pead nagu tegema teatud ohverdusi. Ma ütleks vist võib-olla materjaliteadus on märkimisväärsemad kui füüsikas või keemias. Ehk siis mina isiklikult ütlen, et materjaliteadus ei soovita materjaliteadlasena võtta kõrval eriala, sest et see ei ole nagu, ma ei tea, see ei ole nagu nii hea. No, aga samas ma olen see tuli hingeline materjaliteadlane, kes nagu tahtiski seda ainult teha. Nii et tegi muid asju, tegi oma vabaainete arvet. Kuigi kui päris aus olla, siis võib-olla sealt oleks kõrval eriala jagu aineid küll. Mõni teeb küll nii palju valike vaba aineid, et ta saab kõrval eriala kokku pressida sellest või nagu sõnaga. Ja seda on juhtunud, et inimene teeb nagu täis kohaga FKM ja siis ikka juba poole kohaga kuskil arvutitehnikat või liit. Et mina üritasin, ja. Aga ei tulnud. Fun fact, vastupidi on ka Hans Teras, magistri füüsika magistrant praegu. Ta muidu bakalaureuse kraad on ajaloos ja ta tegi füüsikat kõrval erialana. Tema leidis, et korra vestlesin temaga, ma nüüd ei pane sõnu talle suhu, ma parafraseerid nii nagu vestlas meelde ja ei võibolla ta tahaks mind parandada, aga ta leidis, et ajalugu andis talle inimesena väga hea tausta ja põhja ja siukse toe. Ja siis, noh, eks ta on loomult vast, peab olema andekas ka, et ta veel võttis füüsikat ja kõike muud, ta võttis kõrval erialane ja siis ta tuli magistris füüsikasse. Et noh, nii pidi asju on ka, et selles võtse, et ja minu arust teisel aastal on keegi võtnud materjaliteadust endale kõrval erialana, põhi erialand geenitehnoloogia, kui ma eksin. Ja näiteks minu kursaõde on samal ajal täiskoha, ei, nüüd ta võttis kõrval eriala IT ja lisaks veel sellega, et on täiskohaga Elleris. Õpib laulmist, nii et inimesed jõuavad kõike, kui nad tahavad. Okei, väga vägev. Üritame kõige küsimustega minna edasi niimoodi, et meil on juba läinud üle selle nagu üle planeeritud aja, aga noh, natuke vestleme siin sellepärast, et meil on huvitav ja publikut jagub. Me ei hoia kedagi otseselt kinni. Ja, kinni me ei hoia. FKM ei soovita mitte tulla, aga kinni me ei hoia. Nagu te võite alati kõne ära panna, guys, nagu ärge keegi kurjaks muutugi seal publikus. Ja kohe publiku arv lihtsalt langib kendest, aitab. Ja, ja. Aga lähme küsimustega edasi. Kas keegi teist on käinud ka välismaal vahetusaastal või vahetussemestral? Milline oli kogemus ja kas soovitate? Ma võib-olla vastan selle ühe inimesest, kes on käinud. Neid inimesi, kes on käinud vahetussemestral ja vahetusaastal FKM-is, need on nagu palju. Aga on üks konkreetne inimene, kes tegi seda sügisel, 3. aasta keemik Ebalea. Tema käis siis Saksamaal Konstantsis hästi tugeva keemiaharidusega linnas õppimas või vahetussemestril siis õppimas keemiat ja talle väga istus see kogemus. Tema jaoks ei olnud see kogemus nagu oleks võinud arvata, et mingi Erasmus, mingi hull pidusemine ja labradamine, vaid ta nagu reaalselt õppis seal hästi palju ja tuli nagu uue nagu kogemuste pagasiga tagasi Tartusse ja ta sai rakendada neid teadmiseid siis oma muudusõpingutes. Välisemester on soovitatud, kuid ta soovitas seda teha pigem teisel aastal, et siis on võimalus ka 3 aastaga niimoodi see füüsikakeemia materjaliteaduse bakkakraad ära lõpetada. Selles mõttes, et hetkel on tegelikult Merilil kursavend Jaapaniks ka. Mm. Et,
Ja selles mõttes, et välissemester vahetus aasta ei ole ainult bakalaureuse teema. See on magistris ja doktorantuuris saad, kes nii kaugele tahab minna. Et ja, mina isiklikult pidin minema sügisel Kanadasse, aga lõpastust ma ei oleks nagu selles mõttes, et kinnitatud see oleks pidanud saama nii kui nii siin mai lõpupoole või juuni alguses. Aga noh, nüüd on suur küsimärk, sest on koronapandeemia ja teate, saate aru küll. Ja ka minu õppekava raames muidugi on ikkagi, kui mul on kahe aastane magistri õppekava, et mul on ikkagi võimalik ka välissemestriga kahe aastaga teha, aga see jääb meie sellest fookusest välja praegu. Ma ütlen, et chatis on selline küsimus, miks ei ole näiteks TalTech, rakendusfüüsik või rakenduskeemia? Mul tuleb ette üks anekdoot, et, mis on käinud läbi meil TalTechiga. Nimelt on teise aasta füüsika materjaliteaduste laine nimega elektromagnetism. Ja selle õppejõud Kalev Tarkpea, kes õpetab ka muid aineid, on öelnud, et need füüsikud, kes tulevad Tallinnast, teevad oma pakka Tallinnas, TalTechis ja siis tulevad magistrisse, eks ju, Tartusse, siis nad peavad teatud Tartu pakka ained ka nagu läbi tegema. Nagu näiteks on see teise aasta elektromagnetism. Nii et Tallinnast tulevad inimesed, kellel on juba pakkakraad all ja hakkavad Tartus pakka aineid uuesti tegema, aga mitte ükski neist ei ole siiamaani hakkama saanud. Vähemalt siis, kui mina võtsin seda aine, et siis tolleks hetkeks ei olnud mitte keegi tallinlastest hakkama saanud Tartu Ülikooli teise aasta pakainega. Tegelikult siin on nagu taust ka natukene laiem, et näiteks kui võtta on olemas Eesti füüsika selts, näiteks ka aitab nagu füüsikaharidust koordineerida mingis ulatuses ja mingis ulatuses seda ikka on, aga üldiselt püütakse näiteks vältida seda, et Eesti ülikoolid õpetavad samu asju. Näiteks ongi, kui me räägime füüsikakeemia materjaliteadus, siis hetkel meil ei ole nii palju tudengeid, et see oleks majanduslikult tõhus jagada ülikoolide vahel. Teine asi on see, mis ma ütlen, et näiteks kui rääkida rakendusfüüsikast ja rakenduskeemiast, siis kohe näete muigeid nägudel, see on tegelikult materjaliteadus. Väga suures ulatuses on. Ja tegelikult füüsikakeemia materjaliteadus siin piirid on natukene hägused, kus mis jookseb. Aga et näiteks et materjaliteadus on just siuke eriala, mis on orienteeritud lahendustele ja rakendustele rohkem. Ja küsimus, miks nagu see viib, see võib-olla ei vasta ühelegi küsimusele, aga ma ei ole näinud veel küsimust, mis on materjaliteadus ja ma olen veendunud, et valdav enamus publikus tegelikult ei oska seda vastata. Ehk siis ma püüan seda olemust natuke lahata. On see, et materjaliteadus on tõesti nagu uus teadusvaldkond ja ta on seotud sellega, et mitte, et ma ei tea, ta on kõikidest teistest, ma ei tea, hea parem, vaid see, et tänapäeva füüsika ja keemia on, eriti rakendusfüüsika ja keemia, on muutumast interdisciplinaarsemaks. Sa ei saa teha rakendusfüüsikat ilma keemiata, sa ei saa teha rakenduskeemiat ilma füüsikat tundmata. Ja siis ongi uus suund materjaliteadus, mis püüab nagu kombineerida seda, aga samas me ei saa ilma füüsikutega keemikuteta. Kes tegelevad keemikutelt, sest et nemad tegelevad nagu tihti lugu puhtad füüsikud, keemikud tegelevad natukene fundamentaalsemate aspektidega, aga lõppkokkuvõttes teadus on meeskonna töö, kus me kõik koos peame, igal ühel on oma osa ja me kõik panustame mingi oma lõpp eesmärgi suunas, mis on, et maailma parandada kõike paremaks teha ja edukad olla. Aga TalTechil on omad tugevused ja erialad, millele nad on nagu suunatud. Meil on, jah, et ühesõnaga nad, et seal on leedselt erialas, mida meil ei ole ja siis kohati võib-olla Eesti kõrgharidus peakski panema rohkem rõhku sellele, et me ei tea dubleerima. Et seal ei leia rakendusfüüsika ja rakenduskeemia, et seda teed siin ka väga hästi. Ütleksin ma. Jah. Chatist on küsitud veel, kas esimesel semestril on ootus saada riigi eksamite tulemustega stipendiumit või stipendiumit kohad on pigem nende poolt võetud, kes said sisse olümpiaadiga. Sellele on chatis vastatud, et on küll ootus saada riigi eksamite tulemustega stipi, aga sisseastujaid on palju ja on võimalust igal juhul, aga see on keeruline. Varieerub aastast aastasse. Ja muidu, kellel on olümpiaad, vabariiklik voor,
loodus. Okei, kui sa oled on vabariiklikul auhinnalisel kohal, siis sa oled saanud kirja, et sa oled konkurentsiväliselt vastu võetud. Mm. Kasutage seda. Saate automaatselt 2 punktid. Mina, nagu mul oli mitu vabariikliku vooru kõrget kohta, see, millega ma olen TÜ saatis kirja, et sa oled konkurentsiväliselt kõikidele väljaardud arstiteadust vastu võetud, on iroonilisel kombel emakeele olümpiaad, vabariiklik teine koht. Aga kasutage seda. Ja siin tuleb selline väike kõrvaline anekdoot selles, et kursatõde keemik, tal oli ühtlasi see, et ta õppis ka, et ta tahtis õppida headele hinnetele, et stipendiumi saad saavastas sai cum laude. Siis tal oli see, et ta kandideeris keemiamagistrisse, ta on keemiamagistris. Ja siis, mis tal oli see, et ta ei teadnud või ma ei mäleta, kuidas see täpselt on. Ühesõnaga selleks, et cum laudega sul on võimalik ka saada ka konkurentsiväliselt, et sa saad automaatselt nii-öelda 100 konkurentspunkti. Vähemalt keemiamagistrisse. Ja seal oli ühes kohas pidi tegema linnukese, et sul on cum laude vaata, ma kandideerin selle alusel. Ja ta nagu ei teadnud seda, ühesõnaga ta ei teinud seda ja siis ta jäi nagu, siis tal võeti nagu keskmise ilde ja teistes nende järgis, ta ei saanud 100 punkti, ta ei saanud stippi. Et see on siuke natuke kurb lugu, aga selles võttes, et ühesõnaga, kui teil on mingit olümpiaade asju, et siis ärge unustage neid kasutada, on mu loo point tegelikult. Et sest sisseastumistega ongi see, et teil ongi ainult mingid need gümnaasiumi tulemused, mis nagu, et on võimalik ikka saada, aga ühesõnaga, et need nagu something, something, something asjad, igasugused asjad võivad juhtuda. Sama on akadeemilise testiga, et ma ei tea, kuidas praegu on, aga siis kui mina tulin, siis oli see, et kui sa ületasid selle lävendi, mis oli 65 punkti vist, ja kui sa kandideerisid akadeemilise testiga, siis sa said jällegi 100 punkti, nagu maksimaalselt sisseastumispunktid. Siis sellega sai, mina arvast, eelmine aasta enne mind sai stippi vist selle põhiselt. Jah, ma arvan, et me astusime samal aastal siis sisse. Ma kirjutasin ka sinna chati sellest, aga oli jah niimoodi, et akadeemilisega said 100 punkti ja siis paljud olid nördinud, kes olid nagu riigi eksamitel hästi teinud või midagi sellist, et nemad siis ei saanud stippi. Aga mul oli samamoodi, et mul oli akadeemiline, mul olid riigi eksami tulemused väga head ja vist oli samamoodi, et ma sain ka Tartu Ülikoolist kirja samamoodi eesti keele vabariikliku eest, aga ma siis tegin õnneks nagu hea valiku, et panin akadeemilise ja sain ka stippi. Super. Mul on veel mõningad küsimused, mis on tegelikult mulle tulnud registreerimisvormide kaudu. Ma arvan, et nendega me võiksimegi lõpetada tänas päeva, kui just chati ei ilmne järgmise 5 minuti jooksul mingid põhipanevaid küsimusi. Siit on küsitud näiteks, kui mulle programmeerimine ei meeldi, kas on mõtet seda eriala õppida? Ma ütlen, et vägagi. Punkt. Aga mis mõttes, et kui programmeerimine nagu ideena või õppekavana, et kas siis õppida, minna programmeerimist õppima või? Ma ei tea, mõni võibolla arvab, et FKM on nii seotud programmeerimisega, aga see on minu arust nagu iga inimese enda teha, kas tema spetsialiteetil on programmeerimist vaja. Minule näiteks väga meeldib programmeerida ja andmeteadust teha, aga ma tean, et näiteks Kenneth oma teadustöös väga palju, kui üldse ei programmeeri. Ei. Kohustuslik on 6 EAP-d Pythonit ja kõik muu on sinu enda teha. Ja isiklikult ütlen, et ma võiksin osata rohkem. On olemas asju, mida ma saaksin teha tõenäoliselt lihtsamaks mingi skriptiga, aga see on kõik nagu prioriteetide valimine nii. Selles on see, et programmeerimine ei ole eeldus. Et siin on ka, et siin on igasugu teisi tarkvarasid ja asju ja nagu kõike, sa ei pea ise kirjutama programmi, mis hakkab sul andma analüüsi tegema, kommertsiaalsed programmid, millega sa saad teha mingid andmeid analüüsid ja need on nagu olemas. Samas ma saan aru, et Kertu, kuidas sinu teadustöös on see programmeerimine? Ma saan aru, et suure kaaluga. Nagu nii väga programmeerimine, see suhtes ei ole, et mul on lihtsalt programmide jooksutamine, et ma ise ei ole pidanud ise mingid rasked koode välja mõtlema, et tead, kui kursavend Rauno, et tema ise tegi programme ja programmeeris ja häkkis, aga mina ise nagu ei pidanud seda tegema, mul olid kõik vajalikud koodid juba olemas, lihtsalt pidin neid õiges järjekorras jooksutama.
Ütleks, et pigem füüsikutele ja minu vaatepunktist tuleb programmeerimine kasuks, aga see ei ole kindlasti eeldus, sest et siin, kui sa ei oska programmeerimist, siis tuled FKM õppkavale, siis kooslik aine, see Pythoni 6AP-d, see annab hea aluse alla ja siin on ka tulevikus, praegu võtan ka ainet, mis on füüsikapraktikum 1, kus me teemegi kõiki aruandeid ühes keskkonnas, kus on nagu vaja Pythonit. Ma tahaks öelda, et füüsikas tuleb see väga kasuks, kui sa nagu tunned ja oskad nagu natukene keskmiselt rohkem nagu programmeerida või sa saad lähemalt aru sellest, et kuidas see käib või siis sa tead, kui sa otsida. Et see tuleb kasuks kindlasti, aga see ei ole eeldus kindlasti mitte. See on minu arust elementaalne googeldamisoskus lihtsalt. Programmeerimine, jah, programmeerimine väga õpitav. Ja programmeerimine tuleb sellest pidada, on töörist. See on nagu joonlaud või nihik. See, mida nagu, millel vähemalt sellel õppekaval rõhk on, on see, et sa saad aru sellest füüsikalisest sisust vaata. Et ma võin kasutada programmeerimist selleks, et mingid andmetest, noh, toorandmetest teha töödeldud andmed ja teha joonisid ja kõike muud. Aga see, mis on siin kõige olulisem, on see, et ma saan aru, mida see lõpp tulem mulle ütleb. Et ma ei tea, kas nii abstraktselt selle, kui näide publikule sentsi meil, aga nagu selles mõttes programmeerimine on tööriist, et seda tuleb meeles pidada. Ta on abistav tööriist, aga ta ei ole kohustuslik tööriist. Ja ma olen kerjetiga nõus siin kahal. Ma ütleks, et programmeerimine on tänapäeva matemaatika. Ja selles mõttes matemaatika on ka nagu tööriist tegelikult, sest et füüsikat põhimõtteliselt on võimalik teha ilma matemaatikat, aga see läheb väga-väga keeruliseks. Aga kui sa kasutame matemaatikat, siis see teeb nagu väga palju lihtsamaks füüsika tegemise ja sama on programmeerimisega, et lihtsalt andmetöötlused ja kõik need asjad. Et programmeerimine on tänapäeva matemaatika ja see on nagu tööriist nagu Kenneth ütles. Ja see on ka see, no matemaatika ja programmeerimine, kõik need on ka, kus ma ütlen, need on ka siin nagu inimesena ja oskuseid arendab tööriist selles osas, et vaata matemaatika teeb füüsika lihtsamaks, aga kui sa hakkad füüsikast aru saama, siis ma kunagi võin seletada, mida see tähendab, et siis sa hakkad matjast ka aru saama, sa saad aru, mis see füüsikaline sisu on, mida sa arvutab ja siis sa hakkad aru saama, mida need muutujad ja kordajad ja integraalid ja mis iganes, et mis need nagu päriselt tähendavad ja see teeb matja jällegi lihtsamaks. Aitäh. Ma käpelt vastan Stenni küsimusele. Kui soovid minna ajateenistus ja enne astun Tartu Ülikooli FKM-i, kas stipendiumile tuleks kandideerida juba ülikooli astudes või alles ajateenistus järgsel aastal? Sest et sul ei ole võimalik ajateenistuse ajal saada stipendiumit ning eriala stipendiumile saab tegelikult kandideerida alles oktoobrikuus. Mm-hmm. Ja sa lähed nii kui nii automaatselt? Või sa pead ikka avaldada sisse anna, aga sa lähed akadeemilisele ja ühesõnaga see sisust ei ole tudeng, et sa ei saagi kandideerida. Või kuidas sellega on tegelikult? Põhimõtteliselt on nii, et eks ole, sa kandideerid ülikooli sisse ja kuidas sa kõige soovituslikult teha kandideerid ülikooli sisse, siis võtad akadeemilise puhkuse, eraldi akadeemiline puhkus, mis on ajateenistuse jaoks ja sa oled selle aja jooksul tudeng, aga stipendiumit ei maksa selle aja jooksul. Ehk siis minu soovitud. Aga mis seal tuleb, on see, et sa saad oma isikkaardi teha, sest et sa oled ametlikult tudeng ja kui sa oled ta teenistus, nagu mina olin Tapal, siis sa oled väga palju soodustusi sellega. Et see on kindlasti meeles pidada, et kui sa kandideerid ülikooli sisse, saad sisse ära, et akadeemilis, siis sa oled tudeng juba ja saad endale kõik need tudengi soodustused ja muud taolised asjad saad endale juba külge hakkida. Tudengitele pakutakse tasuta Windowsit ja tasuta Microsofti tarkvara ka, nii et see on üks asja, mida tasub kaaluda juba varasemalt tudeng olla. Mälkead, jah. On küsitud, kui tugev füüsika põhi peab enne õpingute alustamist olema? Et kui kodukoolis pole füüsika keeriti sügavalt tuttav, kas siis saaks ikka hakkama? Ma võin öelda, et ma ei olnud väga tugev füüsikas enne. Ma ei käinud, olen füüsikanud peatüüdel, ma käisin ainult matar. Ja ma sain nagu füüsikaga lõppude lõpuks ikka hakkama. Isegi suurem osa aineid olid seal A poole, et... Noh, see natuke vaata füüsika nagu alustajad, mis tuleb kasuks, aga ülikool lõpetab nii hästi, ma ei tea, mingi gümnaasium füüsika ka selgeks, et ei ole vaja isegi nagu mingi süvitsi eelteadmisi, et see on sinu enda teha kõik, ei ole vaja sellist tausta vaja. Ja ma olen nõus, nagu mul oli see, et mul põhikoolis eriti füüsika oli nagu hästi nõrk ja gümnaasiumist tuli teine õpetaja ja siis kuna ma teadsin, et ma tahan sellist eriala õppida, kus läheb vaja pigem füüsikat, siis ma nagu ise hakkasin ka juba nagu gümnaasiumis veits rohkem
pingutama, et aru saada, aga see nagu ka ei ole absoluutselt vajalik, et, et minu kooliõde, kes nüüd õpib füüsikat samal erialal, ta saab väga hästi hakkama ja meil ei olnud väga tugev füüsikakoolis, et pole üldse probleemi sellest. Minul omal ajal ei olnud ka tegelikult üks põhjus, miks ma välismaal kandideerisin keemia erialadele, oli see, et mul oli väga tugev keemiaõpetaja, aga mul ei olnud väga tugev füüsikaõpetaja. Ma ütleks seda, et, et siin on kaks nüansse. Esiteks on see, et tegelikult need alusained, nad natukene võtavad hoo üles, näiteks kui katsun ja matemaatika, et natukene käiakse see keskkooli osa ka läbi ikka. Et see nagu vähemalt kokkuvõttev loeng on keskkooli osast ikkagi olemas. Et ei ole päris nii. Ja teine asja on see, et hästi oluline ants on sama hea koht, kus iga teine seda mainida, et kui veel keskkoolis sind õpetatakse, siis ülikool on koht, kus õpitakse. Ja eelkõige ongi see, et siin on no, väga oluline, kui te vaatate näiteks ainete mahtu ja vaatate mahu jaotus, see on märkimisväärne osa on iseseisev töö. Ja tõesti, nagu sõnud, kui põhi on nõrk, sa tunned, et ülikoolis maha, siis no, tulebki ise rohkem tööd teha, ja, aga kohutu hulgane inimesi, kes on nõus sind aitama. Ja on olemas võimalus, et kuidas nagu, sa pead lihtsalt nendest kinni haarama ja pead ise vaeva nägema. Ja ma võin öelda, et nagu, kui sa teed tööd, siis vähemalt mingil hetkel hakkab tulema. See töö hulk, mida erinevad inimesed peavad tegema sama asja jaoks, võib olla erinev, aga lõpuks sa jõuad sihile, kui sa piisavalt palju sisse paned. Ja harjutamine aitab. Panen selle tarkust ära ka siia, see on täiesti tasuta. Ja lisaks selle ka, et ei tasu lasta ennast ära hirmutada sellest, kui sul on kursusel inimesed, kes teavad nagu nii palju rohkem sinust. Et minu üks esimesi seminari oligi orgaanilise keemia seminar, kus nagu mõned reaalselt nagu sekundiga vastasid mingid asjad ära, millest ma ei olnud kuulnudki. Ja siis oli küll sõike, et võtta, mida ma teen siin. Aga me kõik oleme siin, et õppida ja kõik saavad hakkama. Ma korra kommenteeris ka seda küsimust, aga nüüd füüsikuna hoopis sellest vaatepunktist, et kui suur keemia alus peab olema, et siis sellele erialale tulla. Et siis kui mina sellele erialale kandideerisin, siis ma isegi tegelikult ei teadvustanud endale, et see on füüsika, keemia ja materjali teadus. Ma ütlesin, et ma olen füüsikat õppima, mind teised asjad ei huvita. Ja siis minul oli veits sõike šokk, et okei, ma pean keemia ka nüüd läbi tegema, aga mul oli keemia oli hästi nõrk oli. Minu keemia tunnid olid sellised, nagu Joana ütles, et need on sellised hästi paperipõhised, ainult paperi pealt valemit õppimine, nendega tegelemine üldse väga mingid katseid ei olnud. Ja sellepärast mul nagu väga sellist huvi ka selle vastu ei olnud ja väga nõrk oli. Aga kõikides nagu juba varemgi öeldud, et need alusained, need alust, kuna koolidel on nii erinev taust tegelikult, neil kõik see õppekava võib isegi koolides kõik suht erinev olla, et kes jõuab mida ära õpetada, milline taust õpilastel on. Siis tegelikult nendesse alusainetes ikkagi võetakse üldiselt kõik see gümnaasiumi osa ka üle ja et sa saad selle vähemalt, saad aru, et mis tasemel sa peaksid olema, et kui palju sa siis vajadusel peaksid ise juurde õppima, et kui sul ei ole see gümnaasiumi tase endal selge, et mis sa siis selle aine läbimiseks peaksid kas lisaks veel juurde tegema või siis kui sul on see gümnaasiumi aluse osa juba päris hästi selge, siis sa saad sealt kiiremini saad ka nende alusainetega edasi minna. Ise korra põikam vahele, et ma hetkeks käin ära, et ma tulen kohe tagasi jätkake. Me kohe varsti lõpetame, et meie käi ära, aga me varsti lõpetame. Aru saada, ma püüan enne lõppu tagasi jõuda, siis me saame lehvitada nagu ikka Zoomi lõpus kombeks. Jah, absoluutselt. On küsimus, kui ma valiksin keemia suuna, siis mis erialal ma magistrikraadi saaksin selle põhjal teha? Kas laiendame seda küsimust, et kui ma valiksin üldse füüsikakeemia või materjaliteaduse suuna, et mida saab selle magistrikraadiga teha? Kas teil on mingi... Ma alustan siis kohe keemiast, et nagu kui sa tahad minna otseselt keemiasse edasi magistrisse, siis ongi valik keemiamagister, mis on eestikeelne ja lisaks on siis ka analüütilise keemiamagister, mis on inglisekeelne. Ja see on selline, et sa ühe aasta oled siis Eestis ja teise aasta oled ühes sõprusülikoolis. Kui ma õigesti mäletan, siis üks neist oli Lyon, siis oli Soomes üks ülikool ja vist oli Rootsis ka. Ja saad siis nagu nii-öelda rohkem praktilist poolt. Aga
aga nagu me enne oleme rääkinud erinevatest näidetest, siis tegelikult saab igale poole magistrisse enam vähem minna. Et noh, ei saa nagu otse niimoodi minna, et vist peab mingeid rohkem nagu mingeid eksameid tegema või selliseid sisseastumisteste tegema, et minna teisele erialale, aga reaalselt kõik on võimalik. Ma nõustan Merili nagu vastusega, et kõik on võimalik, aga see sõltub lihtsalt sellest, et mida sa oled oma pakaaja jooksul teinud. Hästi paljudele looduse täppisteaduse magistri õppekavadele võetakse niimoodi, et okei, sa oled keemia, füüsika või materjaliteaduse lõpetanud, tavai, tule geoloogiasse, tule biotehnikasse, biomeditsiini, sa nii kuni oskad, sa tule geograafisse, lihtsalt nagu, kui sul on mingisugune taust all, siis sul on võimalik ümber spetsialiseerida juba magistris. Teatud aladele näiteks, kui sa tahad magistris õppida, ütleme, IT-d või tarkvara arendus, tarkvara tehnikat, siis sul peavad mingisugused alusained all olema, aga seda saab pakas ka teha. Minul näiteks on võimalik oma FKM-haridused põhjalt kandideerida nendele IT-erialadele. Ja näiteks andmeteadusesse on võimalik kandideerida lihtsalt FKM-põhjalt detailseriala keemias, füüsikas ja materjaliteaduses. Nii et võimalusi on hästi palju. Ja nagu me ütlesime, vana kursavend Mihkel läks üldse diplomaatiasse ja poliitikasse. Neid võimalusi on... Samal noodil läks edasi tegelikult. See ongi see, et sa ei pea minema just loodus- ja täppisteaduste valdkonna. Selle magistrikraadile, et mina tegelikult alguses mõtlesin, et ma ei lähe füüsikasse magistrisse edasi, et läheks prooviks midagi muud, mõtlesin minna filosoofiasse, aga kuna filosoofia oli ingliskeelne eriala, siis selle kandideerimise tähtaeg oli märtsi keskel vist, ehk siis ma magasin selle kandideerimise maha ja siis mõtlesin, okei, okay, mis seal ikka, ma lähen siis teen 2 aastat füüsikat edasi. Ma olen nii palju soovitusi kuulnud. Kui nüüd vanema kursused on mulle rääkinud füüsikud, et kui sa füüsik oled ja võtad kõrval eriala, nagu nii mina näiteks võtan arvutitehnika, siis sealt edasi minna füüsikamagistrisse on pigem nagu raskem. Ma ei tea, kas Kärtu nõustub sellega, aga point on selles, et kuna sul siis, kui sa võtad kõrval eriala, siis sul mingisugused füüsika suuna ja eriala moodulid kaovad ära, mida siis on nagu väga olulised füüsikamagistri juures. Ehk siis kui on kindel, plaan minna füüsikamagistris, siis on kindlasti väga soovituslik võtta täis eriala füüsikat. Ja sul on magistrikraadis, on sul hästi palju teooriaineid kohe. Sul ongi 24 EAP-d, on sul teooriainete blokk ja et neid aineid võtta, siis sul peab olema see alus olemas. Aga kui sa ei võta juba pakka ajal ja võta endale täis füüsikat, siis sa ei võta ka neid mõnda teoreetilisemat ainet, mida siis tegelikult magistri ajal oleks vaja nii-öelda aluspõhjana. Aga ma arvan, et see oligi meil üks viimastest küsimustest ja ma võibolla küsiksin kõige lõpetavamaks küsimuseks. Esiteks ma küsiksin publikult, et millise suuna nad valiksid, olgu see siis No, me teame juba registreerunud statistika põhjal, et kui paljud valiksid füüsika, keemia ja materjaliteaduse, aga kui palju said näiteks tänasest inspiratsiooni ja nüüd teavad täpselt, kuhu nad tahaksid minna. Vaatan, kas see tuleb ette. Nii, nüüd teil tuleb küsimus ette. Millise suuna sa valiksid? Kas füüsika, keemia ja materjaliteadus? Aga ma soovin... Tegelikult kõik tahavad nüüd hoopis arstiteadusesse minna. Jah, just. Kas me vastame ka või? Vastake ka. Aga panelistide poolt ma sooviksin lõpu märkuseks küsida, et Egerti küsimus. Võtke ühe sõna või lausega tabavalt kokku oma FKM kogemus. Ma võin eeskui näidata siis. FKM on vägev, raske, arendav, kuid see on kõik väärt seda. Ma ütleks siis, et tahes sõnaga, et väärt pingutus. Ma tsiteerik Sokratest, et ma tean, et ma veel midagi ei tea. Mõtleksin siukse sõna paari nagu silmi avav. Ja Kenneth, sinu kuldsed sõnad jäävad lõpetama.
pigem seal. Kenes seal mõtleb, mis eriala ta valib? Ah. See on küll parimad aastad minu elust. Punkt. Super. Nii, Paul läheb nüüd kinni. Loodetavasti te näete need tulemusi. Me oleme siin väga... Me oleme siin väga hästi reklaamideid materjaliteadusele, ma vaatan. Aga... see on see, kui kaks materjaliteadlast paneelis on. Meil olid rohkem esinejad ka materjaliteadlased. Noh, ups, juhtub niimoodi. No, aga... ei saa parata, lest materjaliteadus on nii äge. On nii äge. Aga mul on hea meel tõdeda, et meie promopäev on edukalt läbitud ja ma siin kohal tänan sind, publikut, sind vaatajad, et sa oled meiega püsinud ja meiega kannatanud ära need, mis need 4 tundi nüüd, põhimõtteliselt 4 tundi, et see on võimas päev meil olnud ja meil korraldusmeeskonnaga, esinejatega ja panelistidega on olnud väga hea meel teile jagada oma mulleid FKM-ist ja oma visiooni heast füüsikakeeme ja materjaliteaduse õppekavast. Aitäh, et tõite siia. Panelistid, on teil midagi veel öelda? Öelge tšau! Tšau! Kohtume sügisel! Kohtume sügisel! Ja kui teil on küsimusi, siis me saadame tagasi te vormi, kus te saate oma küsimusi veel kord esitada. Aga seniks näeme sügisel! Ma veel lase sul lõpetada. Tagasi no, kui on soov lähemalt rääkida mingitest teemadest pikemalt, ma ei tea, mis on materjali teadus on ju, siis annab korraldada, seda saab ka tagaside vormis märkida, ma arvan. Yeah. Et ühesõnaga, siin on küllagi inimesi, kes hea meelega räägiksid, mis nad teevad. Absoluutselt. Teeme Zoomi lepituse. Nii me võime lepitada. Aitäh, et te olete tulnud meiega nautima seda päeva ning ma soovin teile mõnusat kolmapäeva jätku ja head ilma, head eri olukorra lõppu. Aitäh!